श्री मायकल लोबो, कंटिन्यू करा. स्पीकर सर, आमी ट्युरिजम ह्या टॉपिकाचेर आयज चर्चा, भासाभास, डिमांड्स पास जातले. मंत्र्याचे नदरेक थोडे गजाली हाडपाक जाय म्हणून आमी ताका एक थोडे सजेशन्स दिता. ताका सांगता, हे हे वस्तू जाय, ते तेणें करच्यो, ही आमची मागणी. स्पीकर सर, हिंटरलँड ट्युरिजमाचेर आत्तां उलयलां हांव. हिंटरलँड ट्युरिजम जावन आमी एक आमचे बीच ट्युरिजमान उलयता आसतना मंत्र्याचे नदरेक हाडूंक सोदता की हे ट्युरिजम 1975 onward start जालें आनी हे चालू कोणें केलें बीच ट्युरिजम? आमचे लोकलांनी, speaker sir. Locals from the that beach belt. These are the traditional fishermen. आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी हे जे आमचे हिपी म्हणून गोंया येताले, आमचे जे फॉरेनर, इस्रायल आसून आनी दुसरे युरोपियन कंट्रीज आसूं, जे गोंया येताले, तांकां होम स्टे दिल्यो, होम स्टे. आनी हे होम स्टे तेंच्यांनी स्लोवली आपले गेस्ट हावस म्हणून कन्वर्ट केली. वॉट हे आख्खे सेक्टरान, रायट फ्रॉम तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, स्पीकर सर, काणकोण, म्हणजे पालोलें आसूं, आगोंडा आसूं, हे सगलो बीच बेल्ट आसूं, खोला आसूं, पाटली जो तुका पडटा आनी बाब एल्टनाकूय पडटा तो, म्हणजे हो बीच बेल्टा वयले त्या स्थानीक लोकांक तेचो फायदो जावचो म्हणून ट्युरिजमान काम करपाची गरज आसा. बीच शॅक पॉलिसी ट्युरिजम दिता, वॉटर स्पोर्ट्स आमकां दिता, guest house they are registering. आमी मंत्र्याचे नदरेक हाडला की गेस्ट हावस जे कोण बिल्डिंगांनी दिता ते बंद जावपाची गरज आहा ताबडतोब. म्हणजे नाजाल्यार जे गेस्ट हिंगा कोणाक दवरता ते बंद जावपाची गरज, नाजाल्यार आमचे गेस्ट हावजीस ताका एफेक्ट जातलो. जे कोण होम स्टे म्हणून रेजिस्टर केला तुजे कडेन आनी they are paying GST and they are paying all the taxes, fire आसूं, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसूं, हांकां सगळ्यांक एफेक्ट जातलो. कित्याक आयज जे इलिगल होम स्टे चलता, they are not paying tax to anybody. They are only on Airbnb or they are on some other portal and they are just bringing the guest and the tourists are coming, making problem for all the other people who are staying in the building. They are creating nuisance. They are playing loud music till morning 5 o'clock, disturbing the small kids who are studying at the side. They are not allowing them to sleep. हे सगळे प्रॉब्लेम हा, स्पीकर सर. स्पीकर सर, मंत्र्याच्या नदरेक हाडूंक सोदता की he has to understand, आमचे जे लोकल्स आहा, जे शॅक घालता, जे वॉटर स्पोर्ट्स बिझनस करता, हे आमचे लोकल, आमचे गोंयकार आनी हो धंदो तेंच्या हातीन आहा आनी सदांच तेंच्या हातीन उरचो. आमी लेटली पळयला, लास्ट टू सिजन्स पळयता हांव, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी मातशे चुकल्या की आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कांदोली विलेज आसूं, तितून एक थोडी शॅकां ही साबलेट जावपाक लागली बायलांक. शॅक म्हणजे कितें? शॅक पॉलिसी म्हणजे is only for Goan, only for our locals, locals who are born in Goa, brought up in Goa, who are in this tourism sector, who are in that beach belt. आणि तेणी एक काडून भाड्याक दिवप ना. स्पीकर सर, मंत्र्याक हांव सांगूंक सोदता, ह्या सिजनाक हांव खुद तेका एक धाडटलो, नोट धाडटलो, ही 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 शॅकां भाड्याक गेल्या, तुम्ही इमिडिएटली एक्शन घेवचे आणि कोण नंबर टू लॉटान आहा तेका दिवचे. म्हणजे हांव एक एक स्ट्रॉंग मेसेज धाडूंक सोदता आमच्या लोकलांक की जो धंदो आमकां तुम्ही स्टार्ट केल्लो, सरकारान ताका मान्यता दिली आणि आज बरो धंदो चलता, तो तुम्ही दुसऱ्याच्या हातीन दिवप ना. स्पेशली बीच. बीच हो आमच्या हातीन आहा. सरकार is the custodian, you are the main person. म्हणजे जे बिचार रावपी लोक, जे फिशरमॅन आसूं, शॅकवाले आसूं, वॉटर स्पोर्ट, तेणी हो बीच सांबाळपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एक मंत्र्याक हांव हे करूंक सोदता की तेणे जेन्ना आमी सांगले तेका की आदलो तुजो कॉन्ट्रॅक्टर बीच क्लिनींग सारकें करिनासलो, तेणे इमिडिएटली इन्व्हेस्टिगेट केलें आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराकूय काडलो. काडून नवो कॉन्ट्रॅक्टर हाडला आनी तो काम बरें करता, अजून पासून तरी बरें करता. It is just, I think, 3 months, 2.5 months old, but काम अजून पासून तेजें बरें आहा. मंत्र्याक हांव शाबासकी दिता की तेणे आमचे आयकले, तेणे सजेशन आयकले, इमिडिएटली तांकां काडले. स्पीकर सर, थोडे जे बिचार प्रॉब्लम आहा ते हांव एक्सप्लेन करूंक सोदता की हे टाउट्स जे भोंवता बिचार, इलिगल गायड्स जे भोंवता बिचार, हांकां काडपाची गरज आहा. आनी ते काडटलो जाल्यार compulsory you will have to tell the shack people and specially the people who are working over, तेणी कंपल्सरी ती कार्डां घालूंक जाय, ID cards, water sports operators ID cards. आनी हे बाकीचे जे सगळे भोंवता, जे इलिगल एक्टिविटी करपाक बिचार, हेंकां काडपाची गरज आहा. जो तर आमकां बरें ट्युरिजम जाय, बरे ट्युरिस्ट येवपाक जाय गोंयान, हाय स्पेंडींग ट्युरिस्ट येवपाक जाय गोंयान, फॉरेनर्स येवपाक जाय गोंयान आनी they have to do sun bathing. जाल्यार हे सगळे जे येवन जे डिस्टर्ब करता, सन बेदिंग करतना ट्युरिस्टाक डिस्टर्ब करता, हेंकां बॉन करपाची गरज आहा. आनी बॉन करतना तुमी फायन तेंची वाडोया. जी फायन जो तर आयज 5,000 रुपया आहा, तुम्ही 25,000 करा, इम्प्रिजनमेंट करा. We are there, the whole house is there to support you, because Goa is living on tourism funding which is coming. म्हणजे जे ट्युरिस्ट येतात तेजे खातीर आमी जगता. आमी हे सजमोंक जाय गोंयकारान की ट्युरिस्ट जेन्ना गोंया येतले तेन्ना आमी जगतले, नाजाल्यार आमचे कडेन आनी कांय ना. मायनींग ऑलमोस्ट डिक्लायन जावन म्हाका दिसता 30 पर्संटाचेर पावल्ले आहा आनी तितून आमच्या गोंयकाराक कांयच फायदो ना. हिंगासर कितलेच आमदार आदी जे फर्स्ट टायम जिखोन येयल्ले ते ते मायनींग बिझनसान आसले, आतां कोणूच ना. हांव कित्याक सांगूंक सोदता, हो एक धंदो आमच्या लोकलाच्या हातीन आहा. तितून एलायड एक्टिविटीज कितक्योच आहा. There is water sport, there is shack, there is restaurant, there is cafe, there is small guest house, there is resort. हे आमचे लोकलांचे आणि local should benefit out of this. आणि ते खातीर जे हिंगासर जे कितें रॉंग गजाली करता, म्हणजे इलिगल गायड्स, टाउट्स डिस्टर्ब करता, कस्टमराक चोरता, कस्टमराक फटयता, they are giving them some scheme आनी तेंचे कार्ड स्वायप करता इलिगली, हे सगळे बंद जावपाची गरज आहा. आनी हे बंद जायत जाल्यार रायट दिशा वयतली आनी रायट मेसेज वयतली, specially in the European market. European मार्केटाचे हांव उलयतना आमचे फॉरेनर डिक्लायन जाले म्हणून हांवें तितून सांगलां मिनिस्टराक. आनी तेंकां जो तो रिवायव करतलो जाल्यार ह्यो सगल्यो वस्तू आमकां घरच्यो गजाली आमकां जाग्यार घालच्यो पडटल्यो. म्हणजे घरच्यो म्हणजे गोंयान जितके रॉंग वस्तू जाता बीच बेल्टाक or even in other areas, हे जाग्यार घालचे पडटले. आनी हे जाग्यार घालतना आमचो फूल सपोर्ट ऑनरेबल मिनिस्टराक आहा की आमचो लोकल जे बिझनसान आहा तेणे आनीक बिझनस करचे, तेणे बरे बिझनस करचे, तेणे सिस्टमॅटीक बिझनस करचे आनी ताका त्रास जावचे न्हू. आनी त्या खातीर we are here to support you, Speaker sir. Speaker sir, हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता की गेल्या फावटी for I don't know what reasons जो व्हडलो फेस्टिवल जाता during Christmas, new year, Sunburn म्हणटा पळय तो, तेचो परमनंट वेन्यू तेणी डिक्लेअर केल्लो वागातोर. Because of some dispute of the land of Comunidade and this the Sunburn promoters, तो थिंगासून फुडें गेलो आनी खंय तरी दुसऱ्या सायडीन जालो. I am not against that. Pedne जालो म्हणून आमी not against, but it did not bring any spark to that event. म्हणजे कांय नासलें, अशेंच लोक येयले, कितें नाचलेशे आनी गेले. म्हणजे जो स्पिरीट आसता आमचे कोस्टल बेल्टाक, जी जो जोश आसता त्या त्या फेस्टिवलाक, हो फेस्टिवल, तसले फेस्टिवल थिंगा जावचे. फेस्टिवल ट्युरिझम प्रमोट करपाची गरज आहा. एक आमी आदी हिंगासर ह्या ऑगस्ट हावजान जेन्ना तूं आमदार आहलो, हांवूय आहलो, एक मास्टर प्लॅनाचेर आमी उलयताले, ट्युरिझम मास्टर प्लॅन म्हणून. 5 कोटी मोडले ते करपाक. स्पीकर सर, सरकाराचे आमचे tax payer money is given. ते मास्टर प्लॅन कोण फॉलो करता आयज ते आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगपाची गरज आहा, whether the master plan which was made in the started in the year 2013 and ended somewhere in 2016, 15, 16 end जालो तो. आनी मास्टर प्लॅन म्हणून व्हडलो फंक्शन केले, कितके आनीक एक 20-25 लाख मोडले आनी ते इनॉग्रेट केले. व्हडलो प्लॅन केलो, बूक येदो व्हडलो मोठो बूक, तो कोण वाचतलो आनी कोण कितें करतलो कांयच खबर ना. तो आयज पासून चालीक लागना. तो कसलो मास्टर प्लॅन तो म्हाका खबर ना. स्पीकर सर, हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की कॅलेंडर इव्हेंट्स जो मिनिस्टर सदांच आदी उलयतालो, कॅलेंडर इव्हेंट्स, आमचे कसली फंक्शनां, कसली फेस्तां, कितें जाता गोंयांत ते ट्युरिस्टांक कळपाची गरज आहा. आमचे फेस्त केन्ना आहा, बाजिलिका बॉम जिजस फेस्त केन्ना, आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियर आसूं ओ आमचे टेम्पलाचे बरे व्हडले फेस्टिवल आसूं, हे सगळे कॅलेंडर इव्हेंट करपाची गरज आहा. सांजाव आमी म्हणटा कॅलेंडर, आमचो शिगमो केन्ना, आमचो कार्निवाल केन्ना, हे सगळे कॅलेंडर इव्हेंट आसपाक जाय आनी तेंचे वेबसायटीचेर हे सगळे आसपाक जाय. आनी हे हिंगासरूच न्हू, every person who is promoting, every person म्हणजे कितें, every individual company आसूं, जे जे हे आसूं, आमचे ट्युरिजम प्रमोट करपी लोक आसूं, जे आमचे फॉरेन ट्युरिजम प्रमोट करपी लोक आसूं, हेंचे कडेन हे सगलो हे सगळे इव्हेंट्स, आमच्या गोंयान कितें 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 फंक्शन जाता, एवरी मंथान चार फंक्शनां जाता, केन्ना केन्ना आठ जाता. खंय कितें आहा, खंयची बरी रेस्टॉरंट आहा, खंय हे हे कितें आहा, खंयचे बीच आहा आनी कितें आहा, हे सगळे म्हाका दिसता हे दाखोवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आतां बीच क्लिनिंगाचेर दोनूच मिनटांनी सोंपयता हांव. हें बीच क्लिनींग, बीच क्लिनींग म्हाका दिसता पिरियडिकल सारकें जावपाची गरज आसा. त्या खातीर न्यू टेंडर कॉन्ट्रॅक्टर हाडला, तेणें बीच क्लिनींग सारकें करपाक जाय. वागातोर बिचाचेर, स्पीकर सर, हांव सांगूंक सोदता की टॉयलेट फेसिलिटी ना थिंगा. दोन बीच आहा थिंगा, एक वजरान आहा, एक हिंगा. टॉयलेट फेसिलिटी ना. तशेंच फुडें वयशी जाल्यार मोरजे, मांद्रे, आरांबोल केरी, म्हाका दिसता आमदारान सांगला, एकूच खंय तरी टॉयलेट आहा, बाकीचे सुवातेर कांयच ना. कलांगूट टॉयलेट जो आहा, बागान टॉयलेट जे आहा, ते 10 वर्सां पयलीं केल्ले आनी जे कोणाक ते दिल्ले त्या टायमार, ते contractor are not taking care of the toilet. The customers have to hold their nose and go inside. मिनिस्टरान येवन पळोवचें आपल्या दोळ्यांनी. तेज्या जे कोण हे आहा, जीटीडीसीचे एमडी आहा, जे कोण डायरेक्टर आहा, तेंचे ऑफिसर्स आहा, तेणी येवन पळोवचें. क्लेनलीनस ना. आमच्या गोंयान येतना लोकांनी एक एक्झाम्पल व्हरपाक जाय, स्वच्छता म्हणजे गोंयान आहा म्हणून. बीच जो तर क्लीन आहा जाल्यार टॉयलेट क्लीन मेवपाक जाय. Toilet is not clean, shower areas bad condition, tiles are falling down. 12 वर्सां जाली आनी हे म्हाका दिसता खंय तरी लिटिगेशनान घातलेले आहा. लिटिगेशनाची आयडिया तांकां कोण कोण दिता ती नको हांव, पूण मिनिस्टराक जेन्ना डिपार्टमेंट मेवलो तेन्ना सगळे लिटिगेशनान. पूण म्हाका दिसता हे अंडर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी अंडर हेल्थ जो तर ऑफिसर व्हरत थिंगा आनी तेणी पळयत जाल्यार these are bad, dilapidated condition, STP is not working, you can seal them, you rework on the toilets and hand it over to the village panchayat. Village panchayat कांदोलीमान बरो तुजो बीच प्रॉमिनाद मेंटेन केला, वचून पळया. थिंगा सेंट्रल मिनिस्टर येयल्लो ट्युरिजमाचो, he appreciated the promenade. आयज बरो आमचो जेल केल्लो आहा. जेलीन भितर जे फॅसिलिटी आतां केल्या, म्हणजे डिजिटली जे आमकां आख्खी हिस्ट्री गोंयची दाखयता, ते आमचे ऑनरेबल ट्युरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटेन केल्ले आहा. म्हणजे तेणे आयडिया दिल्या, तेज्या तेज्या टिमीन आयडिया दिली आनी तेणी इम्प्लिमेंट केली. हे सगळे वस्तू आमी दाखयतना म्हाका दिसता we are projecting Goa as a destination आनी हे डेस्टिनेशन सांबाळपाची गरज आहा. आनी हे जर तर आमी सांबाळना जाल्यार we are going in wrong direction. सांबाळना म्हणजे कितें, थोडे वस्तू जे रॉंग जाता ते सारके करपाची गरज आहा. आनी हे मिनिस्टर जाणा, हांवें ताका पर्सनली मेळोन सांगला, सीएमाकूय सांगला. दोन डिपार्टमेंट इनवॉल्व आहा हितून, एक आहा होम आनी एक आहा ट्युरिझम. हे दोनूय जर तर कॉर्डिनेट करून सारकें काम करीत जाल्यार, स्पीकर सर, हे खंय तरी हे जातले. विजा ऑन अरायवल, हांव रोखडेच 5 मिनटांनी सोंपयता स्पीकर सर, 13च मिनटां जाल्या. Speaker sir, visa on arrival facility दोनूय एअरपोर्टाचेर ना आमच्या. आमकां प्रॉमीस केल्ले नेवा एअरपोर्ट जाताना, तेन्ना प्रॉमीस केल्ले. आयचो मंत्री तेन्ना आमदार आहलो, आमी विचारलेलो क्वेश्चन हिंगा दोगांयनी की विजा ऑन अरायवल आमकां मेवतले वो ना? 100% मेवतले नेवा एअरपोर्ट जाले काय? आयज मेवंक ना, आयज पासून मेवंक ना. म्हाका दिसता डेलिगेशन हिंगासून वचपाची गरज आसा. We have to take this seriously. Tourist कितें म्हणटा, जर तर I want to go for a holiday, I should not be sending email, sending my photograph, sending this and sending that. काय ना, when I go to that country, I give my passport, I have to be stamped. European country should get visa on arrival. This is my sincere request to the minister. आम्ही डेलिगेशन घेऊन या. We will convince the central ministry of external affairs आसूं or आमचो होम आसूं, तांकां सांगया न्हू की Goa is a state which requires this all high spending foreign tourist to come. Visa on arrival is a game changer. Speaker sir, हे जर तर आमी करीत जाल्यार म्हाका दिसता we will be in a better position to bring the tourist in the state of Goa. Speaker sir, अनेक हांव सांगूंकशें दिसता म्हाका की मिनिस्टराचेर टिका केली की रोड शो करता म्हणून. रोड शो करपाची गरज आहा. If you don't do road shows in foreign countries, you will not get tourists in the near future. आधी आम्ही खूप उलयला रोड शोचे, जे नाका पळय ते कंट्रीन करप ना. अशें जाल्ले आदी की श्वेस रिपब्लिकाक बसून वचून रोड शो केल्लो. थिंगासरले लोक कोण येना हिंगा, पूण जे कंट्रीचे लोक गोंया येता थिंगासर आमी रोड शो करिना जाल्यार we are not promoting Goa. And when we are promoting Goa, we have to see that all these facilities what we are talking, we are talking as MLAs, as the coastal MLAs and other MLAs. Minister should see that all these things are in place. ऑक्टोबरान चार्टर स्टार्ट जातले, तेजे पयलीं हे सगल्यो वस्तू जाग्यार आसपाक जाय. आनी हे जर तर जाग्यार ना जाल्यार we are calling the tourist and we are not giving them. Ah, shack renewal दिलें, thank you. See, we are, all these things have to fall in place, but you have to see that these shack owners आमचे जे आहा, हेणी सारके ट्रेडिशनल गोवन फूड कंपल्सरी तूं ते घाल थिंगा, म्हणजे ते कंडिशन घाल तेंका, Goan food they should serve along with all the other food. आणि you have to give me, after talking to CM, you have to give me one assurance that we will go to the central government to impress upon them about the visa facility, म्हणजे visa on arrival for European tourist first, आणि मागीर दुसरे कंट्री तुम्ही ऍड करा, रशिया ऍड करा, युक्रेन ऍड करा, उझबेकिस्तान ऍड करा, all those other countries you can add, but visa on arrival is very very important. Promotion of tourism जाल्यार ते ते एक तूं जर तर करिना जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी we are going in wrong direction. Speaker sir, आमचो एक लायट हावस आहा. Light house is not under the minister, but all that area is under him. तेजे उपरांत सायडीक एक जागो आहा जो ट्युरिजमाचो जागो आहलो, तो कितली वर्सां पयलीं लिजार दिल्लो फॉर ताज हॉलिडे विलेज, आनी आतां परतून तो लीज रिन्यू जाला. Sentiments of the entire people of Calangute constituency, specially Candolim and Shikerkars, is that this place should remain as green zone. थिंगा आमी कांयच करूंक दिना. कोण तरी फाटल्या दिसांनी घर बांदूंक येयलो थिंगा वयर, कोण तरी भायले स्टेटींतलो, म्हणजे बेंगलोरसून येयलो, ग्रावंड प्लस टू घर बांदपाक त्या प्लॅटोचेर. त्या प्लॅटोचेर एकूच आहा, जिमी काजदाराचो हे घर, ते तेणे 1991चे पयलीं बांदलेलें, before CRZ came, and that entire plateau is virgin, सारकें ग्रीन. आनी थिंगा एवरी टायम म्हणटा पळय ते लोक वचोन थिंगा वाव म्हणटा, ocean view all over. No structure should come over there, no hotel should come, no guest house should come, not even a single resident should come. हो प्लॅटो प्रमोट करा, हो कॅलेंडर मॅपार घाला, हो दाखोवया की this is what Goa is all about, this is why the tourist are coming, why the tourists are going to Mauritius and Seychelles and all the other countries, because there is they are promoting beach tourism. We are promoting beach tourism. We have to promote hinterland tourism. We have to promote all the this आमचे जितके मोन्युमेंट्स आहा, आमचे जितके चर्चीज आहा, आमचे जितके टेम्पल्स आहा, बाकीचे सगळे वस्तू आहा, हे आमी प्रमोट करता म्हणून आमी दाखोवपाक जाय. आमचे कडेन सगळे आहा. Not only beach, we are having beyond that. We are having beautiful hills, we are having beautiful waterfalls, so many other things. Speaker sir, I request honorable minister, जे जे कितें वस्तू हे आमी आयज सांगल्या आनी तुका थोडे वस्तू आमी हे केल्या, म्हणजे hardships which we are facing, specially in the beach belt, हे तुमी क्लियर करचे आनी आमकां जे हेका हाड कोस्टल बेल्टार रावपी लोक आनी हिंटरलँडान रावपी लोक तांकां न्याय दिवचो. Thank you, Speaker sir. Divya Rane. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 78 on tourism. At the outset, I would like to congratulate and appreciate the efforts of the Honorable Tourism Minister for his dynamic and proactive approach to tourism in Goa and for the many national and international awards the department has been getting since Honorable Minister has taken over. I would like to acknowledge the efforts of the Honorable Minister for promoting Goa Beyond Beaches, which resonates with Goa's rich culture, heritage, ecology, and spirituality. I feel की there has to be a synergy when we are talking about Goa Beyond Beaches. Goa Beyond Beaches, म्हणजे we talk about hinterland tourism. We're talking about our forests, we're talking about our waterfalls, we're talking about our sanctuaries, we are talking about our treks and things connected to the forest and the rural area. I feel there has to be a synergy between the two departments, that is forest department and tourism department. आणि जेन्ना this can show how inter departmental collaboration can contribute towards building a truly sustainable and enriched experience for visitors while empowering the local communities. हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की आमच्या सत्तरी भागान if department could build a few home stays in Sattari, that will help the local community and it will really give the tourists a real village kind of experience. I'm thankful to Honorable Minister that near the Anjune Dam in Keri, they have sanctioned a wellness resort which will cater to some 30 cottages which came up, which we did the Bhumi Pujan last year, a year back. Work has not yet started, but Honorable Minister has said that he will look into it, why the contractor has not started the work. So that is really going to promote one part of hinterland tourism. But if such homestays from the department comes into actual rural areas, आमचे भितर तर ग्रामीण भागांत तर अश्यो होमस्टेज तर तांणी बांदून तर आमचे लोकल सेल्फ हेल्प ग्रुपाक तर एक संदी दिली जाल्यार they can manage this. And where sometimes people ask us, they want to go to the waterfalls. आमच्या ग्रामीण भागांत खुबशे सत्तरीन मोस्ट ब्युटिफूल वॉटरफॉल्स आसा, नेत्रावली वॉटरफॉल्स आसा. मागीर आमकां विचारता, थंय आमी तर गेले, थंय आमकां रावपाक जागो मेळटलो काय म्हणून. Unfortunately, there are no places, there are no hotels there close by to stay as yet. But तुमी तर होमस्टेज प्रमोट केले, these wellness resort and other activities come up, places to stay, मागीर it can there can be a circuit म्हणटा तशें. And I think tourism department along with forest department, I think this is very important to take hinterland tourism and Goa Beyond Beaches to the next level. And I'm really thankful to the minister and GTDC chairman that they have been supporting and promoting GFDC's ecotourism activities. I'm really grateful for that. आमच्या सत्तरी भागान ठाणे पंचायतीन आमची एक घोडेमोडणी म्हणून जाता, which is very very famous, आणि it is part of the Shigmo उत्सव तुमचो फेस्टिवल. आणि this is a centuries old festival. आणि तांची पळय जी समिती आसा, they organize it. एक 15 लाख खर्च करतात दर वर्सा and they organize this fest Ghodemodni festival every year. आणि दे सी that सगळे it happens in a very grand scale. Proper arrangement आसता, स्टेज आसता, लायट्स आसता, सगळे आसता, पुलीस हे ते. पण I would request honourable minister की तुमी तर if you recognize this Ghodemodni festival as a state level festival under cultural tourism calendar of Goa, and if you can provide financial assistance and logistical support to the organizing committee, so this will help promote our cultural tourism and hinterland tourism again in a different way. आणि तुमकां खबर आसतली, घोडेमोडणी जी सत्तरी ठाण्या जाता, that is एकच जागो हो आमच्या गोंय राज्यान आसा that has this in a very elaborate तांचे कॉस्ट्युम्स आनी ते the way they dress up as horses and all, as warriors. It's very very elaborate आनी खूब सुंदर जाता. परत एकदा जे आमचे कॅज्यू फेस्टिवल जाता, which has been declared as a state festival, I would request the minister to put it in the tourism calendar. It is still not reflecting in the tourism calendar. Thank you very much. आता आमी when we talk about स्वच्छ गोवा and we talk about Goa म्हणटकच people talk about Goa and associate Goa with sand, sea आणि beaches. And it is a, I think, pillar of the tourism industry, our beaches. But unfortunately आमी पळयता की they are not in the same state that they were once upon a time. And but if we have to get people, the people complain की quality tourism गोंया येना. That is, and one thing that the people complain is people are not coming here. One is because of the taxi issues, because we don't have a regularized taxi system, and second is because of waste management issues. आणि जे आमचे बीच आसा, एवरीबडी, हाय एंड टुरिस्ट जे येतात, they complain about the dirt in the beautiful beaches of Goa. So तुमचे ते इकोस्टॅन infra private limited, I think you all have engaged, but I would like to suggest की तुम्ही एक तर एक मॉनिटरिंग तर कमिटी तर तुम्ही घेतली to see that the beaches remain clean and attractive for tourist, so that there is effective implementation of the you know the contracts and the scope of works. Regular inspections to monitor the cleanliness of the beaches, ensure accountability, enforcement of penalties on non-compliance of contractual obligations, आणि introduce feedback mechanism for quick addressal of reported issues, आणि scrutinize the performance on the basis of frequency of waste collection, effective segregation, garbage disposal, a training program designed for beach cleaning employees on topics of waste management, safety, etiquette, tourist interaction. So along with beach tourism, आमी hinterland tourism promote करपाक सोदता, but Goa has a lot of scope for wellness आनी medical tourism, I think, which has not yet been tapped in a great way. आणि cultural tourism आणि spiritual tourism. Honorable Minister has already introduced lot of flights within India, direct flights which take us to different temples, take us and while promoting hinterland spiritual tourism. But I think we need direct international flights, like so many MLAs, coastal belt MLAs have said. But these direct international flights are going to take beach tourism, medical tourism, hinterland tourism to the next level. Because Emirates, if it can fly to Kerala, why not Goa? Singapore Airlines can fly to Kerala, so why not Goa? So these are main major airlines where which can be a direct stop to Goa, and rather than we flying to Bombay or some other states and then catching on the flight. I think this will get us the kind of tourism we need, like the heavy spenders and the good tourism. परत information technology, just 2 minutes. Information टेक्नॉलॉजीचेर उलयता आसतना I would like to thank the Minister की for setting up public Wi-Fi hotspots in Parya constituency. We have at Azoba, Keri Panchayat, Bhumika, Honda, but we need fiber optic cable in villages. आमचे खुबशे आमचे जे विलेजीस आसा, आमकां थंय हाय स्पीड इंटरनेट आनी fiber connectivity is a long pending demand. So and as presently no agency is providing these services in our villages. So to I request the Minister to please conduct a detailed survey and prepare a report identifying all areas in Sattari that are suffering from poor internet speed and lack of broadband access. Set up more public Wi-Fi hotspots in such underserved villages on a priority basis. Ensure that the provision of basic digital infrastructure, particularly fiber optic cable, in all rural areas of Sattari Taluka, especially those that currently lack such facilities, because आमी Digital India, we are talking about Digital India. So and Digital India, आमचे जे मान्य प्रधानमंत्रीचे जे संकल्पना आसा, it is to provide internet connectivity to the grassroots. I would request Minister to upgrade आमचे 4G Jio towers आसा to 5G in our rural areas, because most of the J towers आसा, एकच जो जिओ टावर आसा होंडा, only that tower has been upgraded to 5G, but the rest of the towers, we have seven towers and they are all getting only 4G, and it is because they have not been upgraded, so connectivity खूप issue जाता आणि the connectivity has drastically dropped because इतले increasing network congestion and खूप higher usage आसा, खूप लोक वापरतात. Under IT, if computer centers can be set up in our rural areas, which will help our students to prepare for competitive exams, आमचे JEE जावनी, NEET जावनी, we don't have centers in Sattari for this, but if such computer centers can be set up by your department, that will help our students, rural students, underprivileged students in a long way. Even computers for our schools and for classes. तर तुम्ही if you're with your department, if you can coordinate with education department, especially in आमच्या ग्रामीण भागात, under the National Education Policy, it will take our students and rural area in a long way. Thank you, Speaker, sir. Premendra Shet. Speaker sir, आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, आयज वेळ कमी दिल्ल्या बद्दल हांव फक्त डिमांड नंबर 78आचेर उलयतां. पयल्या पयलीं सर, हांव आमचे ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराचे आभार मानता, तशेंच ताचें अभिनंदन करता आनी सगळे जे टुरिजम डिपार्टमेंटाचे स्टाफ आहा तेंचेय बी अभिनंदन करता की आमकां we have been honored with the Destination of the Year India Goa at Patwa International Travel Award at ITB Berlin 2025. Speaker sir, हांव आमचे ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराचे परत एकदा आभार मानूंक सोदता की तेंच्यांनी जो विचार केल्लो आहा गोवा बियॉन्ड बिचीस आनी ह्या संदर्भात हिंटरलँड टुरिजमाक जे बूस्ट दिवपाचें काम घेतलेलें आसा त्या बद्दल हांव तेंचें अभिनंदन करता. स्पिकर सर, आज आमच्या गोंयांत हिंटरलँड टुरिजम डेव्हलप करपाक लागून मयें हें एक बेस्ट सुटेबल ऑप्शन आहा. स्पिकर सर, आज आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंटान जे प्रयत्न घेतले केल्ले आसा की आमचे आध्यात्मीक पर्यटन सुद्दां डेव्हलप जावपाक जाय, स्पिरिच्युअल टुरिजम डेव्हलप जावपाक जाय आनी ह्या दृश्टिकोनान मये मतदारसंघा हो एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्किमीच्या अंडर घेतला म्हणून हांव आमच्या सरकाराचे आभार मानूंक इच्छिता. स्पिकर सर, स्पिरिच्युअल टुरिजम जेन्ना आमी बूस्ट करपाक घेतला तेन्ना नार्वे गांवचो गंगा आरती स्पॉट म्हणजे आमी गोमंत सरिता दर्शन अशें ताका नांव दिल्लें आसा आनी ह्या रुरल एरियेन, आमच्या नार्वे गांवच्या ह्या रुरल एरियेन आमच्या सगळ्या नार्वेकार भावांक एक संद मेळटली आनी एक स्पिरिच्युअल टुरिजम बूस्ट जातलें अशें म्हणून जो एक मोठो जो उदरगतीचो पावल जें उचललेलें आहा टुरिजम डिपार्टमेंटान, तेजें सगळ्यांनी स्वागत केल्लें आसा. तर ह्या स्पॉटाचे जे डेव्हलपमेंट जावपाचें आहा तेजे कायदेशीर सोपस्कर सगळें पूर्ण जाल्लें आसा, आतां काम सुरू जावपाचें आहा. स्पिकर सर, अशाच पद्दतीन आध्यात्मीक टुरिजम डेव्हलप जावपाक जाय. पूण आमच्या विठ्ठल रखुमाई ह्या देवळा कडेन जें आसलेलें एकादशी तीर्थाचें स्थळ, ह्या जाग्याचेर आमी ताका प्रति पंढरपूर अशें मानता. ह्या जाग्याचेर, ज्या जाग्यार आमची नौका विहार स्पर्धा जाता every year, which is considered as the state festival, अशा ह्या ठिकाणाचे सुद्दां उदरगत करपाचें थारायल्लें आसा. त्या बद्दल हांव मान्य मंत्र्यांचे आभार मानूंक इच्छिता. स्पिकर सर, मये मतदारसंघात जे टुरिस्ट स्पॉट आहा, एका पेक्षा एक अशे टुरिस्ट स्पॉट आनी नॉर्थ गोवान हे अतिशय म्हत्वाचे अशे स्पॉट आसा. भितून मयेम लेक हो सगळ्यात म्हत्वाचो एक स्पॉट आहा. तेच्या नंतर सप्तकोटेश्वर देवूळ आसा, जे ऐतिहासीक देवूळ आसा आनी सलीम अली बर्ड सँच्युरी आसा. अशा वेगवेगळ्या ठिकाणांचो एक संग्रहीत असो रूट आमच्या गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान आमच्या प्रयत्नान चालू केल्लो. हांव आमचे गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष मान्य श्री गणेश गावकर सरांचे सुद्दां हांव आभार मानूंक इच्छिता की त्यांच्या प्रयत्नान हो टुरिजम स्पॉट जो परत चालू करपाचो गत वैभव ताका मेळपाक जाय आसलें, ते दिवपाक जाय आसलें, ते दिवपाचे तेंच्यांनी प्रयत्न केल्ले आहा. स्पिकर सर, मयेम लेक हो जो असो तळें आसा, हे सुंदर अशें नैसर्गीक सौंदर्य आसलेलें हें तळें. 1,60,000 स्क्वेअर मिटर हितून जमीन आसा, ज्या जमनीन आनिकूय आमकां स्कोप आहा डेव्हलप करपाक लागून. आतां जी सुविधा आसा, बंजी जंपिंगाची सुविधा आसा, बोटींग सुविधा आसा, आमच्या कॉटेजीस आहा थंयसर बऱ्या तरेन रावपाक लागून. हेच्या बरोबर आनीक जे थोडेशे डेव्हलप आमी करूंक शकता, हितून आमी सर्पोद्यान म्हणजेच स्नेक पार्क आमी करूंक शकता थंयसर. स्पिकर सर, आमी थंयसर म्युजिकल फाउंटन्स घालूंक शकता. अशा तरेचे नवीन नवीन ज्यो इनोवेटीव आयडियाज आसा ते आमचे जीटीडीसीन किंवा आमचे टुरिजम मिनिस्टरान हेजेर विचार करून हे घालचे अशी हांव विनंती करता. स्पिकर सर, आज सर जी सजेशनां मांडपाक जाय, हितून मयेम लेका संदर्भान जी सजेशनां केल्ली आसा ती स्पिकर सर मानून घेवची. तशेंच त्याच बरोबर ज्यो ताका जे सुविधा प्रोवायड केल्ली आसा, हितून हिंटरलँड टुरिजम जरी आमची पॉलिसी केल्ली आसा, पूण आयज एट्रेक्शन तितलें ना. जितले लोक त्या त्या जाग्यार वचपाक जाय तितले वचना. म्हणून थोडेशे जर सुदारणा अजून केले किंवा नवीन झळाळी ती ह्या स्पॉटाक जर दिवपाक लागून जर आनीक प्रमोट केलें, हें काम जीटीडीसी करूं शकता किंवा गोवा टुरिजमान थोडोसो भार घेवन ह्या स्पॉटांक विजीट दिवपाक लागून टुरिस्ट मूव करपाक जाय, हें जर काम केलें जाल्यार आनिकूय आमच्या लोकांक हेजो लाभ जातलो. स्पिकर सर, हें करचें अशें हांव विनंती करता. देव बरो करूं speaker sir. Shri Elton Costa. Speaker sir, I stand to support the cart motions moved by my name. Speaker sir, demand number 78, tourism. आनी जेन्ना ट्युरिजमाचेर उलयता आसतना, when honourable minister बाब रोहनान ट्युरिजमाक खातें घेतलें I have always said that in fact personally I was very much happy. He is well travelled आखो संवसार भोंवलो आहा आनी I have said this in the previous session also. But म्हाका दिसता खंय तरी आमी अजून हाट पळय, because I come from a background of tourism industry आनी running almost two three hotels आनी ट्युरिजम बद्दल कितें तरी खबर आसा. And always when I see foreigners coming, Indians म्हणटू येताय, I also feel बाबा गोंया कितें चोवपा येता काय म्हूण. Because why am saying this, because there is lot of garbage, road civic sense ना, पार्किंग हें वयता थिंगा manners. But then I realize that गोंयांत जे ट्युरिस्ट येताय ते चड करून भायले, they come to see the natural beauty. And why am saying this, we have to maintain this natural habitat. आमगेलें गोंयकारपण आनी गोंयची जी देवान आमकां ही नेचर दिलां हें सांबाळपाक गरज आहा. स्पिकर सर, सो जायते जाण म्हगे कलीग उलयले हिंटरलँड ट्युरिजमाचेर. हांव केपें मतदारसंघ आनी केपें मतदारसंघाचेर उलयता आसतना I am blessed with hinterland areas and well as well as beaches. I have nice beaches in Kanangini, Cabo de Cola. आमगेलो मायकल बाब म्हाका सदां दोन पाटेरी वर्सां येवन रावन वयता थिंगा दोन तीन पाट म्हूण चड आसतलो. सो he knows very जायत्यो जाणा खोलाच्यो. So I am blessed with both the things, beaches as well as hinterland tourist. I just want to make a special point. आमगेल्या मोरपिल्ला एक शिरामोडी म्हण एक पॉयंट आहा, and Shiramodi in Morpilla, just note it down, and it is at the peak, top area, and there is a Hanuman temple there, which in fact I also have helped them to build this temple. And that spot, आमगेलो honorable speaker बाब रेमेश जाणा तो जागो. From there you can get a 360 degree full view मेळटा. आणि if you promote this place, I think so Morpilla will be सारखे वर्ल्ड मॅपाचे आसतले. It's right on the peak top. थिंगसून तुका पर्वत दिसपा, चंद्रेश्वर भूतनाथ आमगेले टेम्पल दिसती पडटा, आख्खो जागो right up to you can see, say, the borders of Goa, Karwar side, down south. So if you promote this place, Shiramodi in Morpilla, म्हाका this place will be developed. हे लोकल युथाक कितें तरी मेळटलें, because it is all surrounded by ST population. म्हाका just keep it in mind. I am just giving you one point in Morpilla, we can really promote this hinterland tourism. So please make a point that you take efforts, put your place directors. आमगेले गांवकार बाबा गणेश गांवकार खबर आहा, he knows, he must be having some people there from his community there. So please see that this place is promoted. Speaker sir, जेन्ना tourism department promote करता or develop करता religious places, it is very good, like temple, churches, mosques, जायत कडेन काम केलां. I want to make a special thing, and I, when I spoke to you regarding this one project what you have taken in Shri Shantadurga Fatarpekarin, एक पांच कोट्यांचें काम आलें. No, I want to make a special point. I spoken to the engineer, we had a joint inspection. Almost पांच कोट्यांचें काम आनी फायव, हय, फायव क्रोजांचें Fatorpikarin, not Kunkulkarin, Sri Shantadurga Fatorpikarin. And when we did the inspection, I'll tell you, and I have to told the engineers also, एक रुपये त्या कॉन्ट्रॅक्टरा पयशे बिल पास जावपा जायना. ते बाकी कॉन्ट्रॅक्टर पयशे खाताय, कित कोताय तें बरें आहा. तुमी देवाकूय भिनाय जाल्यार म्हाका दिसता आनी आनी भिरांत म्हणून वचपा ना. आमदार म्हणून देवा भियनाय, बट हे कॉन्ट्रॅक्टरूय भिनाय, कॉन्ट्रॅक्टरूय देवा भिनाय. तुवें तरी तें काम चोयलें देवा बरें. म्हाका दिसता, I am into construction industry for last 25 years. You see the substandard work which is been done. देवा बरी तरी तरी समज, not even a single pie has to go to that contractor. I make an, if I come to know, I will say that even the minister, chairman सगळे तुमी बेदियाय म्हणे पयशे खावपाक. Don't, otherwise सगळे म्हूण 70 लाखान टॉयलेट बांदिला. बाबू आजगांवकर आसून एक कोट्यांक टॉयलेट बांदलो खंय, हिंगा 70 मातशे 30 लाख देंवले. So just see that the contractor is put in place. I don't know तेज नांवान दुसरो कोता वो कोण करतो, कित्याक देवेंद्र देसाई हो आमगे कमिटी प्रेसिडेंट आहा. When he took over, he had come to me, and then I called up a meeting. All the engineer consultant had come, and we have made a special request. Everything आमगे सादले म्हणटो बाब आमगेलो, he, in fact, he was the main person to do that work. देवाचें he was not taken to consideration. It's And when for that meeting, Sadle Baba allo, and then he said, "Baba, what project you have done, it is not going according to the temple thing. So please come, do visit, Honorable Chairman and see that this work has to be put in place." नाजाल्यार अशें जातलें, देवाकूय कॉन्ट्रॅक्टर भिवपा न्हय, आमदार ते भिनाय, देव कॉन्ट्रॅक्टर भिवपा न्हय. At least work places, religious places, see that thing is sanctity is maintain. कित्याक म्हाका दिसता भिरांत आहा ती ना. Speaker sir, when we talk about my beaches life गार्ड्सांचेर म्हाका दिसता there are almost 15-16 कितके आमगेले थिंगा लायफ गार्ड मुगेले हे हिंगा इन these areas Cola Kannangini Tirna Kannangini आनी बेतूल. म्हाका if you see the state, no, very pathetic state. They don't even have a shade there. पावस येयल्या बाद प्लास्टिकान रावताय, कोणागे घरान रावताय, झोपतिंगेस रावताय. सी प्रॉपर तांकां फेसिलिटीज दिवपाक. They are saving lives, so please see that you all just don't put them there. आनी ते भुरगीं कोण व्हड श्रीमंतांगे भुरगीं न्हय, बारीक समाजा लोक आहाय जे लायफ गार्ड आयसे. तांकां कोण पणा तांकां बाबड्या फेसिलिटीजो न्हय, तांकां रावपाक एक बरो जाग ना, बसपा ना, कांय ना. How they will work? See that these things are put in place. Speaker sir, जेन्ना आमी म्हणटाय भायले येता आनी धंदो कोताय म्हूण मुगल्या मतदारसंघ, I don't want to place the names, आमगे खोला एक बरी बीच आहा, फामाद beach. There are two three famous restaurants and places where people come, but there are few people are गोंयकार आमगे थिंगा धंदो कोताय, लायक टी स्टॉल्स, कोण आलसर विकताय आनी कितें कोताय. हे तुगे एफडीएचे बीन तांकां त्रास कोताय, बट बाकीचे व्हड व्हड जे इलिगल गाना आहाय तांकां कोण विचारना. And I have told you one or twice who are these players names. I don't want to take the names, but initially I have, in the assembly I have taken the names. See that these things don't happen with our locals. ते थिंग लाख जोडाय आनी हे समज 10 रुपये तरी जोडाय जाल्यार 10 रुपये जोडाय तांकां त्रास कोताय. So what is the point? गोंयकारपण हुंय गेलें? So please see that our locals are not harassed. Speaker sir, आमकां म्हाका दिसता I am very much serious about this. There is a friend of mine from Benaulim, since I have a hotel in Benaulim, Remy Modolo Fernandes. He stays in UK. आमगे गोंयकार तो, बट पोटा लागून तो आतां युके आहा. तेगे वर्स जालीं काजार जावपाची. Is almost, I think so, 35 years now. तेणें म्हाका कितें सांगलां, आमदार जासनू पयलीं सांगलां, तूं आमदार जाल्यार एक काम कर म्हूण, मातशें 10 वरांचे हो टायमींग जो काजरा आहा तो एटलिस्ट एक वर, एक वर मुखार वडय म्हूण. तूं हो टायम केलो बगर आपूण काजार जावपा ना म्हूण तो. Is in UK. नाल्यार आपूण युके काजार जावन गोंय येता बायलेगेर. Speaker sir, it is very serious. My cousin has तेगे डेस्टिनेशन वेडींग म्हूण गोंय फामाद, and my cousin has made a way, they are doing a their wedding in Mauritius and एकल्यान क्रॅबी आयलंड्स म्हूण थिंग थायलंड केला in November, because they want to enjoy. आणि मातसो we have to get a ordinance, something we have to do. Why people come to Goa? And if it is not happening, no one will run away. Going वयतले सगळे tourist. See this, I am not going against the court. I don't want to fall in that, but सायद कडेन ऑर्डिनन्स हाडा to save something, some structures. So I feel that Goa government has to bring something in ordinance to say at least the time 10 तो इकेर, 10 is not 17. लाखांनी पयशे घेताय. बँड वाल 2-3 लाख घेताय आनी कोण हॉलाचे 2-3 लाख जाताय. आज एक एक नांव काडा, एक बँड तुगे 4 लाख रुपये येता काजराक, हॉल घेता 2-3 लाख. So how, what is the point of spending so much when you don't get to enjoy? And म्हाका sir, it is not only people to come to Goa for beach destination weddings. Everyone is shifting now to other, even people are going to even Sri Lanka. So I know because I have lot of guests coming in my hotel. So please see that we come with some policy that sound pollution has to be little bit adjustment required. And this particular person तुका सांगता, he is after me now. Last 3 days his demands are there म्हणून सांगता काय tourism. I will speak that day regarding this timing. So please see that this timing wedding, something has to be done. Otherwise आमी काबार जातले. Speaker sir, जेन्ना जायत जाण उलयला आहे, thank you for giving the permission for shacks much earlier. But very big issue is that subletting, letting the shacks. I have a place in Benaulim, so I know what it is. Beach घेताय, नांवार घेताय, शॅक्सान कोण आसताय, युपी वाले, मिझोरम वाले, थिंगा बाकी नॉर्थ इस्टा थिंगा शॅक चलयताय. So see that you keep a proper check, proper tab on that. गोंयकारां पासून तें शॅक केलें गोंयकारान चलोवपा जाय, otherwise it will be a हाल. सगळे भायल्यान दोन कोत म्हणटाय आमी. आमगे थोडे जाण गोंयकारांचे फॉल्टां, आमी घेताय दोन दोन शॅकां, तीन तीन शॅकां आनी दुसऱ्यान तिसऱ्यान चलोवपा दिताय. First we have to be in place, so you have to take a correct decision, strict action, those people who are taking two, three shacks on their name and sub-letting it. So just stop this. Speaker sir, in Benaulim, हांव वेंजिगे मतदारसंघा मत पळोवंक ना, but I am making a special mention. Wadi beach आहा थिंगा where my hotel is, एक चेंजिंग रूम ना, एक टॉयलेट ना. हजरांनी थिंगा गेस्ट येताय. There is no facility. See that your every beach that we put some facility, changing room जावं, टॉयलेट जावं, this has to be put in place. Yesterday we spoke about in depth, in length on taxi issues. Taxis are the ambassadors of Goa, we say. But आज पासून तेंगे जायना. It brings a bad reputation. झगडीं जाताय, व्हायरल जाताय. कोण टॅक्सी एकलो कोणा देंवयता, दुसरो चोड म्हणटा आपणाय टॅक्सी. स्पीकर, तुवें खबरा काली तशें केलां. काल तूं आतां तुवें मायकला 25 मिनट उलोवपाक दिलें. No, no. minutes Joshua was there. No no, you let 5 10 minutes I speak, 5 minutes. So हय, तुम रुलिंगा 20 मिनट दिताय मरे, 25 मिनट. मायकलान 22 22 23 मिनट उलयला, तो एकलो एक्सेप्शनल कित्याक? Speaker sir, your taxi issues I think so you have to settle. Speaker sir, honourable minister have said, minister 2 मिनट्यो कित्याक you are well travelled regarding this charter companies, because I am very much connected to charter companies. You give them a good perks. तांकां चार्टर कंपनी मातशें कितें करून हेल्प कर. All these charters who come from Europe and Russia. आनी जेन्ना तुमी हे सगळे रोड शोज करताय, do it in Russia, because Russia is the main, I think so, आमकां गेस्ट हाडटा charter company from Russia. So give them good good perks so that they come. Speaker sir, visa on arrival, बाब मायकल हें उलयला आनी जायतीं गेस्टां Europeans and Russians, they want visa on arrival. म्हाका दिसना स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टर, तुगेलें दोनी इंजीन तुगे आहाय, उंचूय तुगे आहा, सकलूय तुगे आहा. Visa on arrival why you are not giving? See, you go to many places, it is not only थायलंडा. लोकांनी तरी नांव काडले, लोक म्हणटालो थायलंडा दुसरी एक फामाद आहा म्हूण. But you see places now we have got person who have got American visa. Suppose I have a visa, American visa, in Dubai it is on visa on arrival. And it is not America visa आले तो visa on arrival तुका UAE मेळटा. So why you cannot tell your उंचोयल engineer, central engineer to give visa on arrival? See, गोंया we need these facilities. If you want to promote tourism, give these facilities. Otherwise, I think so म्हाका दिसता आमी खंय तरी काबार जातले. Kerala is taking over, other places are taking over. Now you know Russians are going to Kerala, they are going to Thailand, they are going to Sri Lanka. We are take better of them. I have Russians coming almost 7-8 times in last 10 years. They want to come to Goa, but they don't get visa. So please say that you make this easier. आमी आनी कॉम्प्लिकेशन वाडयताय. You make it easier so people come. Mining is gone. आज कोता हलको तुम 12-13 वर्सां तुम कांय करिनाय, which I spoke in the morning. Today now if tourism also is gone, आमी हुंय वयतले? So please see that tourism आमकां वाडोवपाक. And since you are well travelled, सारको फिट मिनिस्टर आहा टुरिजमाक, you know everything. You know, you are into hotels, you are to all businesses. See that tourism is promoted. Because I am also coming background, नाल्यार आमकां परतून इलेक्शनाक बसोन आमकांय त्रास जातले. कळ्ळें तुका न्हू? आमकांय आमकांय मायनिंगा नाय, आमकां थिंग्स टेंगान घालपाचे. सो मातशें चोय कित्याक I I am being little bit selfish. कळ्ळें तुका न्हू? सो मुजे बरेपणा मागता. So see that you promote tourism. Speaker sir, when you I टीचेर जेन्ना उलयता आसतना म्हाका दिसता हें ब्रॉडबँड हें मेजर तुमगेले गव्हर्मेंट स्कुलांक तुमगेले पंचायती आहाय. But in Quepem taluka last 3-4 years I think so lot of areas आमगेले हें ब्रॉडबँड सारकें चलना. मग ते पयस हायत आहाय दिसता म्हाका. आं, सो टावर एकू टावर जाला. I am coming to that point now. One Morpilla tower you have installed, I thank you for that. देव बरो करूं म्हणटा, कितें वर्सांनी मोरपिला हिंगा हो टावर जालो बीएसएनएलचो. There are 2 places without our consultation तुमी हिंगा एक टावर कडेन 2 कडेन घाला in Barse. One is within the school premises, भुरग्यांक ल्हान भुरगीं आहाय where children get objected. आनी because of that objection I am spending my money to build a alternative school for almost 35 students, Kiscon या इन बारशे. स्कुला सायडीन ऑल टावर उब केला विदाउट एनी नॉलेज. आमकां सांगला काय ना. And there is one more tower which is been done, structure is ready, there is a litigation of property. So please take the local representative in consideration. आमकां उलय कित्याक we know the inner part what is there. So on the स्कुलाचे मातशें चोय, who had told them to what, who selected the place where there is a school, there is fear and anxiety in the minds of people. धाडणारले. So I have convinced them the tower आज सध्या बंद दवरला and I am spending lakhs of rupees to build 2 rooms, school rooms with the education department NOC again in a private place. I am building a school for them because we don't have more land. So this was a big blunder from your department, Speaker sir. Without taking us into confidence, you all are doing this. So 6 towers, now there is no connectivity in Kola. Bab Michael वयता, I don't, I think you also must be visiting in Kola, रावपा वयताय तुमी. तुम network mobile मेळटा? Must be you all don't want any disturbance, that's why. घालपाक हय कोला तो वयता, मायकल वयता, फिक्स सारकें. हय, सो सो मायट बी तुमगे आमगे पर्सनल बेनिफीट आलो तुमी कनेक्टिविटी दोनाय थिंगा. So there is no tower, you all are going there. Please put tower over there. थिंग कनेक्टिविटी मेळना. See that connectivity is there. तो आमगे एक प्रभुदेसाय म्हूण एक भुरगो आहा, ग्रुपाचे सदां फोटो म्हाका टावर केन्ना जातलो काय म्हूण Prabhudesai. So see, please see that you take this up because you also will be benefited in it. जप कोण परवरी गरज पडत तुका फोन येवपा जाय थिंगा तूं खोला आसतना. स्पीकर सर, ही कनेक्टिविटी म्हाका दिसता मेन आनीक with all these two demands, I feel that honorable minister, please see tourism. I have told you I am be little bit selfish because next election we have to come here again. Spend that money which we get from tourism and come here again. See that you promote tourism. Rajesh Rajesh Phaldesai. Speaker sir, हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 78 ट्युरिजमाचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव येता आमच्या ओल्ड गोवा, जी आमची सगळ्यांची व्हडली चर्च आहा पळय थंय येता. स्पीकर सर, आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टरान लास्ट टायम आमी मोदीजीच्या वर्च्युअलान आमी एक फावंडेशन घातलेलें जें ओल्ड गोवा ब्युटिफिकेशन करतले म्हणून. म्हाका दिसता आतां हे ब्युटी प्रसाद स्किमी वयल्यान हे आमी म्हाका दिसता 2 वर्सां जालीं आमी फावंडेशन घातलेलें. आयज पर्यंत त्या कामाचें कित्याक पत्तो ना, कित्याक उरला हें मातशें मंत्र्यान मातशें आन्सर करचें. हांव सगळ्याच्यान पयलीं मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण मिनिस्टर एक डॅशींग आहा आनी एक बरो मन मेळावो आहा, सगळ्यां बरोबर खांदार हात घालून भोंवता आनी बरें काम तेज्या हातीन घडटा. खंय जरी गेलो जाल्यार बरें काम करता. म्हाका तेजे कडेन मुद्दम म्हाका कित्याक लागून जबाब जाय, कारण आमी 2 वर्सां जालीं तें फावंडेशन घालून आयज पर्यंत तेजें कितेंच जालें ना. कितें डिफिकल्टी आहा, कित्याक लागून उरला हें मातशें सांगपाची. जवळ जवळ 18 करोड रुपयाचें फावंडेशन घातलें आनी मोदीजीन वर्च्युअल इनॉग्रेशन केल्लें जें फावंडेशनाचें, म्हणजे काम जावपाक जाय. कित्याक लागून उरला, कारण आयज तुमी पळयता सगळे बिचांचे उलयता आमी, सगळे उलयता, सगळे टेम्पलाचे उलयता, सगळे उलयता आमी, ऑफकोर्स वयतात, पूण सगळ्यांच्यानी चड ट्युरिस्ट जर येता जाल्यार ते ओल्ड गोवा आमच्या चर्चीन गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेवपाक. सो थंयसर सारकें बरे पद्दतीचें काम जावपाची खूब काळाची गरज आसा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या ट्युरिजमाचो एक जागो आसा, तो जर आमी हांव लास्ट 3 वर्सां क्रॉस जाली हांव उलयत आसा. ट्युरिजमाचो जो पळय जागो आमचो पंचायतीक जर आमी हँड ओवर जर केलो, जी पार्कींग घेता जाल्यार पंचायतीकय कितें रिवेन्यू येतलो आनी आमच्या ट्युरिजमाकय येतलो. सो हितून मातशें आमच्या मिनिस्टरान मातशी दखल घेवची, कारण ओल्ड गोवा जे चर्ची कडेन म्हाका दिसता I think more than 15 to 20,000 tourist every day येता. अशें खंयच्यात खंयच्या बिचारी इतले ट्युरिस्ट येना जावं आनी खंयच वचना, पण येता ते फक्त ओल्ड गोवा. म्हणून मातशें मंत्र्यान हें सारकें सिस्टमेटीक एक आन्सर मागीर करचें. ओल्ड गोवा चर्ची कडेन जे ब्युटिफिकेशन आहा 18 करोड रुपया आमी जे फावंडेशन घातलेलें, त्याच बरोबर आमचो जो एरिया आसा, जागो आसा जो ट्युरिजमाचो आसा. स्पीकर सर, आतां वयता आमच्या दिवार. दिवार आतां आमची जवळ जवळ आमची बोनेरां येवपाची आसा. पयलीं आमची धाकटी बोनेरां म्हणून आसा. स्पीकर सर, जी आमची बोनेरां धाकटी आहा ती 16 ऑगस्टाक आनी जी दुसरी आमची व्हडली बोनेरां म्हणून जाता ती 13 ऑगस्टाक आसा. स्पीकर सर, आमी व्हडले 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 फेस्टिवलां करता, व्हडले इव्हेंट करता आमी. आमचो चिकोलकालोय सारको बरो धमाकान आमी करता, खूब आनंद दिसता. स्पीकर सर, ही बोनेरां म्हणून आमची कितें कमी न्हू, आमचे जे गोंयचे दिवाडकार भावाचे जे ट्रेडिशनल आमी जे राखून दवरला इतली 50 60 70 100 वर्सां, ते आमकां जर राखतलो जाल्यार आमकां ट्युरिजमान खुबशी मदत करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, ते कितें करता, 1 लाख 2 लाख 4 लाख अशें दिता. स्पीकर सर, स्पीकर सर मातशें आयकोन घेवचें, मंत्र्यांनी आयकोन घेवचें. एका कमीत कमी धाकटे बोनेरांक एक बरो सायजेबल एमावंट तेंच्यांनी फिक्स करचो. त्याच बरोबर व्हडले बोनेरां जी आमकां कमीत कमी 50 to 80 lakhs सुमार खर्च येता. म्हाका दिसता मोर दॅन 25-30 thousand. Minister येवन गेला, आमचो मुख्यमंत्री येवन गेला, लास्ट टायम मुख्यमंत्री येयल्लो त्या बोनेरांक. इतलो आमकां खर्च येता, कारण तुमी जर जर पळयत जाल्यार जे आदले आमचे ट्रेडिशनल कितें आसा ते आमी राखून आमचे दिवाडकार भावान दवरले. स्पीकर सर, आतां तांकां तुमी अर्दे अर्दे वर उलोवंक दिता, म्हाका 5 मिनटां तरी दी स्पीकर सर. कितें स्पीकर, 3 मिनटां जाले स्पीकर आनी सर. 2 मिनटां. स्पीकर सर, 2 मिनटां हें कितें, तो आतां अर्दे वर उलयला एल्टन बाब. 2 मिनटां. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे कितें तांकां ते आमी उलोवप ना. स्पीकर सर, 2 मिनटां. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचे जे हांगासर आमचे दिवाडेन जी बोनेरां हांव म्हणटा तेजेर आमच्या मंत्र्यान प्लीज, हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता, मुख्यमंत्र्याकूय करता, कारण तेंच्यांनी आमकां सायजेबल एमावंट दिवचो. आमी लास्ट आमी चिखलकाल्याक जवळ जवळ आमी 1.5 कोटी रुपया मोडटा. बोनेरांक जर एक 50 लाख जरी दिले जाल्यार कितें जावपा? सेम आमचे आमचेच ते ट्रेडिशनल आमचे जे गोंयचे जे दायज आमी ते राखून दवरले. स्पीकर सर, स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्याक सांगता हांव, सांगता, पूण तुमी लक्ष घाला. मंत्री तूं आहा आनी तूं डॅशिंग आनी तूं ना म्हणना, तुवें येयला लास्ट टायम. स्पीकर सर, त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमचे दिवाडेन एक सारकें ट्युरिस्टीक प्लेस आहा, सामको बेस्ट प्लेस दिवाडे. आमची फिशींग आनी लोक फार्मींग पळोवपाक येता. एक आयलंडान आसलेल्या कारणान आमकां भरपूर एक बरी एडवांटेज आहा. स्पीकर सर, तेका लागून लास्ट टायम मिनिस्टराक हांवें रिक्वेस्ट केल्लें, थंय तुमी एक एटलिस्ट बोटी तरी घाला, ल्हान ल्हान बोटी तरी घाला, एक कितें तरी आमकां थंय दिवाडकार भावांक लागून खंय तरी तांकां पोट भरपाक जॉब, एक ल्हान ल्हान कितें तरी जरी बोटी घातल्यो जाल्यार तेंचे थंयसर भरपूर काम जाता. स्पीकर सर, आनी एक लास्ट म्हजो आख्खो एवरी एसेंब्लीक हांव उलयतां. स्पीकर सर, दिवाडे आमची चर्च आहा. आमचो मनोहर भाई पर्रीकरान थंय एकदां आयडेंटिफाय केल्लो जेन्ना मुख्यमंत्री आसलेले तेन्ना. थंय रावलो जाल्यार आमचो अटल सेतू हे सगळो ब्युटिफूल व्यू दिसता. ब्युटिफिकेशन लास्ट 3 वर्सां जाली, मिनिस्टर आयज करता, फाल्यां करता, परवां करता. दिवाडी आमची चर्ची कडेन स्पीकर सर सगळें खबर आहा, तरी म्हाका विचारता कितें काय म्हणून. स्पीकर आतां स्वताक सांगतलो आपल्या तोंडान मागीर आन्सरान. स्पीकर सर, थंय एक ब्युटिफिकेशन करचें, कारण बेस्ट प्लेस आहा, भरपूर ट्युरिस्ट येता आनी आयज ते पळोवपा सारकें ना. लास्ट टायम आमी एक वॉटर टँक बांदलेलो आसा PWDच्या मार्फत, थंय तेका लागून थोडे बेंचीस बी आमी घातल्या, फक्त बेंचीसच दिता आनी कांयच दिना. सो स्पीकर सर, मंत्र्यान मातशें थंय एक लक्ष घालपाची सारकी गरज आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, कितें 2 मिनटां आमचो मेन उरला. स्पीकर सर, रा रा 1 मिनट सर. स्पीकर सर, आमचे मेन आनी एक मेन मुद्दो म्हणजे आमचो सांगोड जो ह्या फावटी आमचे तिसल म्हण येता गोळीवाड्यार आनी रामभवन वाड्यार. गोळीवाडो म्हणटा ते आमचे मांडवीक लागता रिवर, थंय सांगोड येता 5वो दिसाचो, आनी जो सांगोड आमचो 7वे दिसाचो येता तो रामभवन वाड्यार. स्पीकर सर, त्या सांगड्याक कमीत कमी 25-30 हजार लोक थंय येता. मंत्री येवन गेला आमचो गोविंद सर, तेन्ना आर्ट एंड कल्चर मंत्री आसलो, तोय येवन गेला, बाकीचे खुबशे मंत्री आमदार येवन गेला. स्पीकर सर, हे खरोखरच ही गरज आहा. हे आतां 2 लाख दिता, कोण 1.5 लाख दिता, हितून कांय जाणा आमी मदत करता आमदार म्हणून, पूण हेंच्यांनी खरोखर तितून लक्ष घालपाची गरज आनी तेंकां एक व्हडलो सायजेबल एमावंट एक 20 लाख 25 लाख थारोवंक जाय. स्पीकर सर, कांयच जायना तितून. आनी स्पीकर सर, कारण तुमी पळया मुद्दम येवन, कारण आमचो इतलो ब्युटिफूल तो सांगोड जाता, म्हाका दिसता तुमी अक्षरशः आमी दामबाबाक जात्रा जाता पळय तशी थंय जात्रा जाता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमकां मंत्र्यान सांगोड आमचो देवीचो कुमारजो आमकां ती 50 लाख रुपया. स्पीकर सर, हे कितें आमकां ते 2-2 लाख रुपया दिता आनी म्हाका डिस्टर्ब करतात. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आनी एक रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर, हांव चड वत घेना, 1 मिनटान काबर करता. आमकां ह्या फावटी फायबराची 2 होडी दिवची. स्पीकर सर, लास्ट टायम आमचें कितें जालें, लास्ट टायम आमचो देवीचो सांगोड घेवन वयताले व्हडले व्हडें, तेन्ना ते अचानक देवीचो आमी जेन्ना पळय गणपती पायलो सांगोड, आनी अचानक ते व्हडें परतले, म्हणजे उलटे जाले आनी मोठो एक इशू जालो. पण तरी बरें आमचे देवीन सगळ्यांक राखले गणपती बाप्पान की कोणाकूच कसलोच कसलो त्रास जालो ना, फक्त व्हडें पलटे जाले. म्हणून आमकां ह्या फावटी हांव रिक्वेस्ट करता, इवन आमच्या देवस्थानाच्या कमिटी कडेन हांव उलयल्लो आसा, आमकां 2 फायबराची व्हडी तुमी आमकां थंय त्या दिसाक दिवची, कारण हो सारको म्हजो हंबल रिस्पेक्ट, हंबल रिक्वेस्ट. आनी त्याच बरोबर जी जी आमकां पळय कितें सेक्युरिटी जाय कोस्टल गार्डाची, ती तुमी ह्या फावटी आमकां करचे, जेणे करून थंय कसलोच थंय अन्याय जावपाक जायना किंवा कसलोच इन्सिडंट घडपाक जायना. स्पीकर सर, म्हाका उलोवंक खूब जालें स्पीकर सर, पूण thank you, देव बरें करूं. मिनिस्टरान मातशें, मिनिस्टर सर मातशें तकले हालय नाका. Thank you, thank you. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed in today's order. Speaker sir, demand number 78, tourism. Speaker sir, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक व्हडलो प्रोजेक्ट जेचे इनॉग्रेशनूय जाल्लें, ropeway. Ropeway project, speaker sir, this was coming from Mahavir garden Panaji आनी across Mandovi river to the Reis Magos ते हिल फोर्ट आसा पळय थंय. स्पीकर सर, ऑलरेडी इनॉग्रेशन जाल्लें, पूण तरी पूण काम सुरवात जावंक ना. म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरा कडल्यान जाणा जावंक जाय आशिल्लें, कित्याक एवरी टायम ग्रामसभेक येता, पंचायतीक लोक विचारता, म्हाकाय लोक विचारतात की म्हणजे हो प्रोजेक्ट खंय पावला, हेजो टेंडर जाला काय, काय हो प्रोजेक्ट जातलो काय हो प्रोजेक्ट म्हणजे कॅन्सल जाला, एक्झिक्यूट जातलो काय जावचो ना. सो हेजेर थोडी क्लॅरिटी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका दिवची. Speaker sir, Saligao is a gateway to all the beautiful beaches. Calangute, Candolim, खंयच्या ते सायडीन बागान गेलो जाल्यार सगळे चडशे म्हापशाच्यान जावं पणजेच्यान खंयचे ट्युरिस्ट येता ते सालिगांवच्यान वता. स्पीकर सर, हांगा ब्युटिफिकेशन जावपाची गरज आसा. म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टराचें कॉपरेशन, ऑनरेबल मिनिस्टराचें कॉपरेशन सदां मेळटाच, पूण speaker sir, Saligao circle main junction आसा ते ब्युटिफाय केल्लें ना. थंय तेंच्यांनी फावंटन बांदलेलें. हे फावंटन, स्पीकर सर, म्हयन्यांतल्यान फक्त 5 दीस ऑपरेट जाता, उरलेले सदांच ते बंद पडलेले आसता. आनी एका टॅक्निकल इश्यूज आसा, ते उदक भरलेलें आसता, ते लिकेज जाता. समर सिजन आसता तेन्ना उदक इवॉपरेट जावन तो पंप जो आसता हेजो हो ऑटोमॅटीक इवनींग तो म्हणजे स्ट्रीट लायट पेट्टा तेन्ना तो एक्टिवेट जाता आनी तो हुलपोन वता. सो तेका लागून स्पीकर सर, हांगा कितें तरी चेंजीस जावपाची गरज आसा. हांगा ते फावंटन जो आसा हो काडून दुसरें कितें तरी घालपाचें, कितें तरी symbolic, something related to Saligao village, आमची हेरिटेज सालिगांवचें कितें कितें आसा तें सिम्बॉलीक कितें तरी थंय घालचें. आनी स्पीकर सर, हें करता आसतना मातशें सुशेगाद करचें, कित्याक लास्ट टायम जेन्ना रेनोवेशन केल्लें, ब्युटिफिकेशन केल्लें, तेन्ना मातशें चड घाईन केल्लेलें आनी थंयचे जर शेतकार बीन आसा तेंचे जागे बिगे सगळे म्हणजे विदावट एनओसी ते भरून काडलेले. ते शेतकार बाबडे आजून आयच्या दीस पर्यंत कंपेन्सेशनाक रडत आसता. सो हितून थोडो टायम घेतले जाता, पूण हें मातशें ब्युटिफिकेशन जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, केकदोळी बीच, आमचो केकदोळी बीच असो सुंदर बीच आसा, पूण स्पीकर सर, ह्या बिचाचेर ट्युरिस्ट कमी आसता पूण लोकल्स सगळे चड आसता. लोकल्स म्हणजे ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टर आहा तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले. आमी ते जेन्ना समर सिजन येता, आमी गिमाचे दीस म्हणटा, खारें उदक बीन न्हाता आमचे जाणटे, तेन्ना ह्या बिचार अशी गर्दी आसता. सो स्पीकर सर, हांगा मातशे थोडे फेसिलिटी आसपाची गरज आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाचो गरज आसा. स्पीकर सर, थोडे चेंजींग रुम्स, टॉयलेट्स हांगा आसपाची गरज आसा. आनी स्पीकर सर, तेज्या बरोबरूच लायफ गार्ड्स, कित्याक खुबश्यो हांगा कितल्यो कोण कोण बुडोवन मेलेले हेज्या पयलीं, सो तेका लागून हांगा लायफ गार्ड्सूय आसपाची गरज आसा only during that time, summer season. आनी आमी सांगतकूच आमकां मेळटा, पूण ते ट्युरिजम डिपार्टमेंटान नोट करचें की in the May, in the month of April, May ह्या टायमार थंय रेगुलरली लायफ गार्ड घालचे. स्पीकर सर, बीच क्लिनींग ह्या जाग्यार जावपाची गरज आसा. Not regular but at least twice in a week, दोनदा सुद्दां जर आमकां हांगा बीच क्लिनींग जाली जाल्यार हो बीच जो आसा केकदोली हो बरो उरतलो. स्पीकर सर, सालिगांव पर्रा स्ट्रेच आसा थंय दोनूय सायडीन फुटपाथ बांदलेल्यो. आनी स्पीकर सर, आयज जर पळोवंक गेले एका मेंटेनन्स ना आसल्या कारणान हे टायल्स सगळे फुटल्या, थंयचे टायल्स भायर आयल्या. थंय सायडीन बेंचीस आशिल्ल्यो, ते बेंचीस सगळ्यो मोडल्या. ज्यो लायटी थंय घातलेल्यो, फेन्सी लायटी, त्यो लायटी आयज पेटना. So speaker sir, Saligao Parra road. So speaker sir, हांगा ह्या स्ट्रेचाक मेंटेनन्स जावपाची गरज आसा. म्हणजे इवनींग थंय इवनींग वॉक्साक, मॉर्निंग वॉक्साक लोक येता, खंयच्यान कारण भायरच्यान येवन थंय लोक बसता. It's nice stretch, greenery, दोनूय सायडीन शेतां आसा. सो मातशें स्पीकर सर, रिक्वेस्ट सगळ्यांची आशिल्ली की हांगचे बेंचीस आनी टायल्स जे आसा हे बेगींतल्या बेगीन मेंटेन करचे म्हणून. स्पीकर सर, आनी एक हितून हांव एड करता. एवरी टायम कितें जाता, जेन्ना ब्युटिफिकेशन घेता तेन्ना ट्युरिजम डिपार्टमेंट सदांच फेन्सी लायट्स, हांव आतांच म्हणना स्पीकर सर, हेच्या पयलीं सुद्दां ज्यो घातल्या in past, I'm talking about what is happen they during म्हणजे पयलींचें ब्युटिफिकेशन जाल्लें तेन्ना फेन्सी लायट्स घालता. आनी फेन्सी लायट्स घातल्यो काय मेंटेन जायना आनी आतां मागीर त्यो थोड्या वर्सांनी त्यो काडून हँड ओवर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक दिता. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक असल्यो फेन्सी लायट तेंचे कडेन कांय आसना, त्यो हे तेंचे कडेन सारक्यो सिंपल स्ट्रीट लायट आसता. सो जितल्या पर्यंत तेका म्हणजे वायर बियर कितें तुटले जाल्यार सारकें करता ते, पूण लायट जर गेली जाल्यार लायट रिप्लेस करपाक हांगा कांयच आसना. सो हांव जाणा जावंक सोदता की म्हणजे ट्युरिजम डिपार्टमेंट जेन्ना ब्युटिफिकेशन करता तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन एनओसी घेता, सो तांकां कळयता काय की तुमी कित्याक जेन्ना हँड ओवर करतले, will you be in a position to maintain those lights? So हेजेरूय मातशें म्हाका हें जाय. नाजाल्यार कितें जालां, आतां गिरी स्ट्रेच आमचो सगळो थंय लायटी आसा ते आतां कावळे बगळे कशे अशे आडवे उबे आसा, ते लायटी पेटना. सायडीन खांबे मारून ते हेजेर मागीर म्हणजे नॉर्मल स्ट्रीट लायट आसता त्यो घालून थंय तो स्ट्रेच आमकां इलुमिनेट करचो पडटा. Speaker sir, cocoa beach, आमच्या हितून एक कोको बीच, एक ब्युटिफूल बीच आसा आनी थंय मेजर वॉटर स्पोर्ट्स, थंयच्यान होडयो खूब सुट्टा. हजरांनी ट्युरिस्ट ह्या स्ट्रेचान म्हणजे ह्या बिचाचेर येता, पूण स्पीकर सर, थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे चेंजींग रुम्स ना, टॉयलेट्स ना, हाय मास्ट ना. आनी सांगलां तशें मेजर स्पोर्ट्स एक्टिविटी आमच्या ह्या भागान बार्देजान आसा, थंय हांगा जाता आमच्या कोको बिचार. स्पिकर सर, थंय टॅक्निकल एक इशू आसा. ऑनरेबल मिनिस्टरूय आमच्या वांगडा कॉन्स्टंटली टचान आसा. फक्त थंय आमकां कोमुनिदादीची एनओसी मेळत जाल्यार हितून बरो सुटावो जातलो. असोसिएशनूय आसा, ते इन टच ऑफ कोमुनिदाद आसा, आमी कोमुनिदादी इन टच आसा. पूण जर एनओसी आमकां मेळ्ळी जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर जो जाय हो मातसो आमकां घालून दिवचो. स्पिकर सर, आनी एक रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आसा कोको बिचाचेरूच की वॉटर स्पोर्ट्साच्यो थोड्यो बोटींच्यो एनओसी. हांव देव बरें करूय म्हणटा, तुमी भरपूरश्यो एनओसी दिल्या आमकां, पूण थोड्यो पेंडींग उरल्यात. त्यो हांव रिक्वेस्ट करता की त्यो बेगींतल्या बेगीन दिवच्यो, कित्याक स्पिकर सर, थोडे लोन बीन काडून बोटी बांदलेल्यो आसा. सो तेका लागून जर दिलो जाल्यार ते आपले पोट कोण भरतात ते आमचे स्थायीक लोक थंयचे, तांकां फायदो जातलो आनी ते तेंच्यो बोटी तांकां चालू करपाक मेळटल्यो. Speaker sir, last one minute. आमच्या हितून हेरिटेज फेस्टिवल जाता आनी हांव खरेंच म्हज्या सगळ्या साळगांव लोकांच्या वतीन हांव ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टराक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हेरिटेज फेस्टिवल एक सुंदर फेस्टिवल कंटिन्युअसली 3 इयर्स कन्सिक्युटीव आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन जालें. स्पिकर सर, हांगा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसता, जे लोकल बायलां आसता सेल्फ हेल्प ग्रुप, ती थंय स्टॉल घालून आपल्या म्हणजे एक 2-3 म्हयन्याची इन्कम त्या टायमार ह्या 3 दिसान थंय काडटात. स्पिकर सर, लोकल सगळे ह्या वाठारांतले सगळे लोकल जे आसा सरावंडींग कन्स्टिट्युएन्सी ते येता आनी स्पेशली ते मे म्हयन्यान जाल्ल्या कारणान तांकां स्कूल वेकेशनूय आसा, त्या टायमार सगळे थंय लोक पावता. स्पिकर सर, हांवें सांगलां तशें गेटवे ऑफ ऑल the म्हणजे बिचीस सगळे आसा, थंयच्यान आमच्या सालिगांवच्यान वता. सो मॅक्सिमम ट्युरिस्ट ह्या हेरिटेज फेस्टिवलाक ह्या हेका तेंचे फुटफॉल जाता. सो तेका लागून हो हेरिटेज फेस्टिवल जो आसा हो आमकां परमनंटली सालिगांव हो वेन्यू करचो, इतलें हांव आमच्या ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन मागता आनी तुमच्या सपोर्टाक लागून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. Thank you very much. Shri Venzy Viegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motions. Speaker sir, हांव टुरिझम मिनिस्टरा एप्रिशिएट करता आसतनाच हे पाटी हांव सगळे जे गोंयभर आमकां जी वस्त जाय आसलो लास्ट 3 वर्सां जे आमी उलयत आसले त्यो हांव परत एक रिवायज करतलो आनी म्हाका एक एश्योरन्स जाय. Firstly, first one thing what I appreciate the tourism minister is तेका करपा एक उमेद आहा. कितें हावस जायना त्यो हांव नको, पूण करपा उमेद आहा. स्पिरीट ऑफ गोवा तेणें आमकां कन्सिक्युटिवली 3 वर्स दिली. I really thank you. We have done a good show. Lot of people were there, well organized. We request you to continue it also for the next year. Now, when it comes to basic things, Speaker sir, demand number 78 टुरिझमाचे. Speaker sir, speaker sir, हांव आनी व्हडली डिमांड कांयच काय ना, but I am requesting you, कित्याक गेल तो बीच क्लिनींग कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना आमी उलयताले, बीच डेड एंड्स घालतलो म्हूण 2 वरोस सांगली तुवें, न्यू कॉन्ट्रॅक्टर बीच डेड एंड्स घालतो म्हूण, आनी ते बीच डेड एंड्स आतां न्यू कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्ट्रॅक्टरा येयल ना. आनी आयल जाल्यार तेका तुवें क्लियरली मार्किंग एश्योरन्स दिवन सांगपाची आयल म्हूण, कित्याक तो कोना कोलवा बिचाचेर वॉज the main issue. Colva आनी बेनावलीम बीच डेड एंड्स जी आहाय, आख्खी माती, आख्खी कचरो आसता आनी तेका लागून बीच डेड एंड्स हे हे बिचीक लागून हांवें उलयल्लो. आनी तो जरी तरी आहा तितून जाल्यार तेणें तें झाड मारपाचें काम करपा जाय. Sweeping has to be done, entire cleaning has to be done on this beach end. Speaker sir, speaker sir, जेन्ना आमी गोंय टुरिझम promote करूंक सोदताय, I feel when we say "come to Goa", we should have a hashtag, visit Benaulim constituency, visit Porvorim, visit here, visit there. आनी तेज तितून ते पॅरेग्राफा भितर एक टूर मारलो, बाणाल्या येयलो, बाणाल्या कितें केलें, बाणाल ब्रेकफास्ट खंय गेलो, बाणाल पदराबर खंय गेलो, बाणाल गादयेचेर खंय गेलो, बाणाल मार्या लोकां नुस्त्याक गेले, बाणाल कोलवा बिचेर गेलो, बाणाल अविनाश भाटीन जागे थिंगा वचोन तूं जेयलो, मागीर मोबरार तूं रिवर साल आनी एरेबियन सी मेळावो जाता तो दाखयलो आनी मागीर डिनर हुंय जाल्यार बाणाले एक एक्सपिरियन्स केलें बिचाचेर आनी बाणाले आसून तूं भायर सरलो. कॉन्स्टिट्युएन्सी उलयता तुका. Speaker sir, this can give a वेगळो एक्सपिरियन्स. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हें कन्सिडर करपा जाय. Beside Spirit of Goa investment every year, I request, Speaker sir, की म्हाका पांच कोस्टल विलेजीस जाय. 24% of the coast of Goa belongs to the Benaulim constituency, Speaker sir. I want small budgets for this. Assurance जाय म्हाका, स्मॉल बजेट्स, पांच विलेजी म्हाका 2-2 लाख रुपयाचो बजेट तूं म्हाका अलॉट कर, 10 लाख रुपये अलॉट कर. I will give you the activity that is to be done. कावेलोसीम आमकां एक एक्टिविटी करपा दी 2 लाखांची, तुगे वार्का दी. कार्मोना दी, बेनावलीम दी आनी कोलवा दी. हे पांच जाग्यांनी small activities to promote local tourism, local activities, local जे आहाय तांकां ते हॉटेलांतू लोकां येवपाक. हे म्हाका एक तूं एश्युरन्स दी speaker. Speaker sir, road map जाय स्पीकर सर. तुका जाता, तुका तें करूं जाता, तुका ह्यो मॅजीक करपा जाता. रोड मॅप तयार कर. बिझनस कितकोन वाडयतलो, पयशे कितकोन आमगे गोंयकार पयशे कितको कोतलो, आमगे हॉटेलकार, आमगे धंदेकार, आमगे शॅक ओनर कितकोन पयशे कोतलो, हे मातशें एक रोड मॅप करपा जाय. आपूण मनसुनाक आतां गुजराता म्हाका दिसता बेल 20 मिनटां आहाय, म्हाका बेल मारनाका. गुजराता आतां रोड शो आहा, which is very good. I think we are participating in that road show. मागीर दिल्ली मीट आहा, you are participating. एश कोन पार्टिसिपेट कोन थिंगा लोकां आतां मनसुना हाडपाक गरज आहा. मागीर मनसून जाल म्हणटी गोंडसा, गोंडसा प्रमोट करपा जाय. गणेश फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक गोंय येय, आमगे देवूळ चोयाय, आमगे तें चोयाय, तें प्रमोट करपाक. मागीर दिवाळी आहा, दिवाळी भितर कितको हाडटलो. मागीर क्रिसमस आनी न्यू इयर आहा. प्रत्येक I think टायमाक तो तो रोड शो तुवें हुंय हुंय करपा जाय, ताकी लोकां तुवें भितर हाडपाक. आनी हे मागीर आम येत वर्सा बजेटा सांगो जाय, आपूण गोंडसा पयलीं हें केलोलें आनी इतले लोक थिंगसोन आपूण हाडलो. दिवाळे पयलीं आपूण हें केलोलें, क्रिसमसा न्यू इयरा पयलीं आपूण उमकी जाग्यार गेलोलो, उमकी जाग्यार डिपार्टमेंटा धाडले आनी थिंगसोन आम उमक लोकां ओडून हाडले. I think specifically if we are trying to do this, then we will have this road map. I request you to focus on this. Beach safety very paramount, Speaker sir. Speaker, होरें सांगल्यार म्हळ्यार एक वीट येता. कोस्टल आमदार जावन आमकडे आमगेल्यो बीच सांबाळ करपाक न्हय, but is it MLA's duty to raise funds to keep the beach safe? It is government's duty. It is your duty to get the fund, Speaker sir. Touting चलता स्पीकर सर. हॉकर्स आहाय स्पीकर सर, आहाय थिंगचो हॉकर्स. टुरिस्ट पुलीस टागे तुगे आयकनाय स्पीकर सर. विचार ते कडेन, they are not listening to them. Why they are not listening? That means something is been compromise between the tourist police and the hawkers. Illegal selling चलता स्पीकर सर. हे रेग्युलेट करपाक गरज आसा. हे रेग्युलेट जरी तर कोना जाल्यार आमगे हें सारकें केन्ना जावपा ना, speaker sir. Speaker sir, CCTV cameras, 25 camera जाय म्हाका. हांव सगळे तुगे डिपार्टमेंटाक कसो मागना, 20 कॅमरा पूण दी म्हाका. हांव दुसरे सीएसआरांतल्यान सगळें करतलो. म्हाका सुमार 150 कॅमराज जाय आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, पूण 25 कॅमरा आख्खी कोस्ट मोबरा पोंतासून कोलवा बॉर्डरीचेर थिंगसून तुका 25 कॅमरा लागताय. ही कवर करपाक 25 न्हू जाल्यार 20 कॅमरा तूं म्हाका एलॉट कर. दोन वस्तू स्पेसिफीक सांगले ह्या टर्माक, beside Spirit of Goa to be continued, Speaker sir. दुसरें, Speaker sir, we need clarity on the beautification. Swadesh Darshan 2.0चेर कोलवा ब्युटिफिकेशना प्रोजेक्ट आहा स्पीकर सर. हेजी आमकां क्लॅरिटी जाय. प्लॅन कित तो कितकोन कोता तो हो प्लॅन आमकां ऑफिशियली बाय ईमेल मागत तुका हांव. बाय ऑफिशियली बाय ईमेल म्हाका धाड, पंचायती धाड. आमकां हुस्का आहा स्पीकर सर. हे सद्या पयशे जे येयलो आहाय ते फर्स्ट फेजीक, तो फर्स्ट फेजी पयशे आम उजा करूंक जायो, मागीर सेकंड फेजी पयशे येतले. सो फर्स्ट फेजी my request to you is, let us not demolish any of those shops over there. कांय डिमॉलिश करचें न्हू. एरकीत करूं जाता, सर्कल डेव्हलप करपा जाय, फुटपाथ करपा जाय, पार्किंग करपा जाय, ते सगळे कितें आहा एडिशनल करपाचें जे धंदो कोताय तांकां हात लायनासतना फर्स्ट फेजी पयसो एरकोडें घालया, तो फर्स्ट फेजी पयसो काबार करया. The whole idea is, let the second phase money come and in the second phase let us touch all those shops जे केंटकी आहा, आमगे मिनीन आहा, आमगे अतुल आहा, हे सगल्यांगे जे जे गाडी आहाय आनी शॉप्स आहाय तांकां सेकंड फेज व्हरया. फर्स्ट फेज हेजेरय प्लॅनिंग करया. हो पयसो तो दुसरे कडेन युटिलायज करया, हे आम उलोवया, speaker sir. Speaker sir, as a local MLA, Speaker sir, I expect when I am so positive, working hand in hand with the tourism minister, जेन्ना कितें कोताय जाल्यार आमकां मत सांगपा जाय. कन्सल्ट कर, सांग आपूण हें कोता, तूं टेंडर घाता, कितें कोता. कोलवा रेजिडेन्सी टेंडर जावन गेलो, बाणाले पार्किंग स्लॉटा टेंडर जावन गेलो, तुम तें केलें. आतां कोलवा रेजिडेन्सी रिडेव्हलपमेंट करपाक ऑलरेडी फायल मूव जाताय. Because sir, why are we not been told? Why this is happening like this? Because sir, I think we should be taken into consideration. If you are bringing somebody to do development of the Colva Residency, if you are bringing somebody to do the development in these areas, I think we should be taken into consideration. कित्याक फायल्या जेन्ना ऑब्जेक्शन येता, then we have to face all this trashing which is happening. Because sir, I think this has to be brought on the table to tell us, to make us participate in what is happening, so we know what can be allowed, what cannot be allowed. Benaulim parking, speaker sir, हांव ऑलरेडी उलयल्लो. बाणाले पार्किंगाचो हुस्का आसा स्पीकर सर, कित्याक ती जमीन लोकांगे जमीन, ती लोकांगे जमीन पार्किंगा म्हूण दिल्ली आनी ती पार्किंगा ट्युरिजमान ती एक्वायर केली पार्किंग म्हूण. आनी ट्युरिजमान पार्किंग म्हूण एक्वायर केली, आनी ती तुमी लिजा दिली टेंडर घालून. हें जावपा जायना स्पीकर सर. हेजी ऑब्जेक्शन आहा लोकांले. तूं टेंडरा दिल्ली जाल्यार ते लिजा दिवपा जायना आहले. तो लुगार तुमी एक्वायर केल्लो पार्किंगाक, ट्युरिस्टांक, लोकलांक, सगल्यांक. सो तुमी लिजा दिल्या ती कितकोन दिल्या हेजी क्लॅरिटी जाय स्पीकर सर. हेजी एक मिटींग माग, म्हाका बसय, लोकलां बसय, पंचायती बसय बाणावलीच्या आनी let us discuss and finalize, Speaker sir, what has to be going ahead, Speaker sir. Speaker sir, toilets clean जाय स्पीकर सर. बेजीक वस्तू, all toilets have to be clean. Toilets are not being maintained well. There are no toilets functioning at every beach. मुकडे 14 access आहे, 14 accesses in 5 villages. I got 14 beach accesses where people go to the beach, tourists go to the beach. So that means I should have 14 toilets made available, 14 sewerage systems made available for collection of those toilets. So ह्यो ह्यो जाग्यार घालपा जाय स्पीकर सर. ह्यो 14 जागे, 14 वाट्यो हांवें केले नाय, त्यो पयल्योच हांवें, पूण थिंग 14 टॉयलेट नाय 14 जाग्यांनी. सो I think हेजेर टायम टू टायम आमी लक्ष मारपा जायो. जे पेंडींग टॉयलेट्स नाय तो करपा जायो, Speaker sir. Speaker sir, home stay, bed and breakfast, Speaker sir, हेजे ऑलरेडी उलयलो आहे हांव. आतां चोयत म्हणल्यार तेंगे ग्रूप आहा आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो. जे कोण होम स्टे कोताय तेंगे ग्रूप आहा, जे कोण बेड अँड ब्रेकफास्ट कोताय तेंगे ग्रूप आहा. आनी ते ग्रुपार मुगे एकल्या फ्रेंडान म्हाका नदर मारपा दिली आनी नदर मारपा दिली जाल्यार तेजे गोंयकार कोण ना स्पीकर सर. जे होम स्टेया दिताय, जे जे बी एन बी दिताय, गोंयकार कोण ना त्या ग्रुपार. सो that means हेजे कोडोन येता, Speaker sir, some third party is taking over these rooms, these apartments and trying to get the licenses done and operating, Speaker sir. हेजे तुवें लक्ष मारपा जाय. हेजे तुका लोकल कनेक्ट आसपा जाय. लोकल कनेक्ट आहल्यार म्हाका कितकोन दाखयलो ग्रुप, ते भाशेन तुकाय कोणें दाखोवपा जाय, बाबा चोय हेजे आहा, and then you will able to actually streamline the whole thing, how it is possible, Speaker sir. Speaker sir, sound relaxation, Speaker sir. आमचो तर म्हणटा एक टुरिस्ट जाय. टुरिस्ट रातीको 10क भायर सरताय मातशें एन्जॉय जावपाक. हिंगा आम कितें 10 म्हळ्यार घार वयच पडटा स्पीकर सर. 7 वरांचेर वयच पडटा. एक दोन पॅक मारता जाल्यार 7 पावच पडटा, 7:30 कोमेस करचें पडटा, 9:30 दोनी पॅक काबा करून 10 घार पड पडो, कित्याक 10 म्युजीक बंद स्पीकर सर. आनी मिनिस्टर आमकां देखून खंय आपयता, 10क आपयता, पूण आख्खे गोंयभर म्युजीक आमकां 10 बंद स्पीकर सर. हेजें रिलॅक्सेशन दी स्पीकर सर. एक एक फ्रेमवर्क करया. केन्ना सोन रिलॅक्सेशन दिया, गोणसा रिलॅक्सेशन दिया, एक म्हयना दिवाळे दिया, क्रिसमस न्यू इयरा दिया. हें हें करपाक गरजेचें, Speaker sir. Speaker sir, sewage मुगे मेन सगळ्यान मेळ बीच आहा ती सद्या कोलवा is not being maintain well by the tourism department. हे सगल्यो बीच एक्सेसीज are good, Colva जी आहा ती म्हाका सद्या साफ करपाक गरज आहा. We need to clean आनी म्हाका हें जाय, before Christmas I want this place to be clean because I will personally coordinate. तूं हें कर, पूण म्हाका करून घे, बराबर मिटींग करया. Let us make Colva nice and clean before Christmas. We should have it spick and span. Daily daily झाड मारपा जाय, Speaker sir. Common man should have a good feeling. झाड घेवन तुवें सापमान करून घेवपा जाय. आनी जरी तर आम कोलवा साफ करून मेळना स्पीकर सर, मागीर परिस्थिती, common man will take the broom आनी मागीर तुमगे कमळ आहा तें वयता स्पीकर सर. ते पाटी हें जरी तर जायना जाल्यार, Speaker sir. So Speaker sir, आतां स्ट्रे डॉग्स, स्ट्रे डॉग्साचेर हांव नको, एनिमल हजबंड्री तुमगे मिनिस्टर आनी तुमगेले, तूं म्हणटाय सगलो सरकार एक आहा स्पीकर सर, जाल्यार तुमगे इंटरनल कॉर्डिनेशन कित्याक जायना, Speaker sir? Why we have to keep telling? Why is that internal coordination not functioning? Why is this internal ministry to ministry discussions not happening and putting in place before this budget, Speaker sir? आतां हें बजेट येयलें, आम बजेटा आम पास करता, हे असेंब्ली सेशन जाता. We are going from here on the 8th of August, पूण सुण्या लागून कित करपा जाय तें ना स्पीकर सर. हिंगा what is going to happen from this budget till the next budget? How we are going to avoid this dog bites, stray dogs, vaccination procedure? हो सगलो पयसो जो तांकां दिवपा, डब्ल्यू व्ही एस आर दिवपा, तो हिंगा कांय सेटल जायना, Speaker sir. There is problems after problems in the same problems, Speaker sir. I think we need to sort this out in this particular august house, Speaker sir. Speaker sir, when it comes to shacks, Speaker sir, Colva जी शॅकां आहाय तांकां बेनिफीट आहा सिवरेज लायन कनेक्ट करपाक. हांव पीडब्ल्यूडी सिवरेजाक उलयलां. Internal department to department तुमी एक ऑर्डर काडले न्हू की मॅन्डेटरी ऑल कोलवा शॅक्स जे आहाय, जे कोण धंदो कोताय बिचार, तांकां एक पायपलायन ओडपाक, one pipeline to be kept fix and it goes and gets connected to the STP plant. So हें केलें जाल्यार इजी जालें. I will follow up, I will follow up. हांवें तुकडे फॉलो अप करून, तूं जेन्ना कोलवा आयिल्लो, we both followed up and I got the toilet of Colva. जो टॉयलेट आहा तो आमी कनेक्ट केलो. So that problem is solved now. Now if this shacks are given a connection, if you send a note, I think before this, yes, we can do that. Only the sewerage connection from the this, so that can be done, Speaker sir. Speaker sir, next one is beach wedding. Speaker sir, मुगेले constituency 10, we got 10 good, strong premium hotels, and these premium hotels जोरी तोरी 100% ऑक्युपन्सी फ्री जाल जाल्यार, 100% ऑक्युपन्सी जाल्यार सगल्यांकू कित्याक मेळ स्पीकर सर? सगल्यांक दोन जाल स्पीकर सर. सो तांकां 100% ऑक्युपन्सी जर तर आम हाडले, बीच वेडिंग्स आम प्रमोट करपाची. बीच वेडिंग्स प्रमोट करता जाल्यार टुक्कन बटन मारलो, 3 दिसां भितर लायसन्स येवपा जाय. त्या बटनाचेर तुवें सगळें अपलोड करपाक स्पीकर सर. हें तो जाणा, ताका उलयलाय. अक्षता हिंग टीटीएची प्रेसिडेंट आसतलो खंयच्यान पूण ना. आं, क्रूज ते आहे. पूण हे बटन मारले जाल्यार हे सगळे फ्रेंड्स स्पीकर सर तेगेले. मुज बरोबर कोय ना, डायरेक्ट तेच बरोबर. पूण तेंक कोण दी स्पीकर सर? शेकां देखून आतां गणेश जाच पयलो तेंगेले सगल्यांक क्लियरन्स क्लियर कर, so they should be free to set up their shacks, Speaker sir. हें करून दी. फ्रेंडशीप बरी आहा, फ्रेंडशिपीचे आनी उमेद येतो तेंक स्पीकर सर. स्पीकर सर, बीच वेडिंग्सा सिंगल विंडो करपा जाय स्पीकर सर. नेक्स्ट, ऑलरेडी तुमगे टेंडर पास जालो आहा. तुवें म्हाका सदां डिपार्टमेंटा सांगपा जाय, तीन हाय मास्ट 20 मिटर्साचे म्हाका लागून हांवें एलोकेट केल्ले देड वर्स पयलें बजेट पास जाला. तांकां मातशें प्लीज सांग, हे वेंजिगे हाय मास्ट बिफोर क्रिसमस जावचे पयलें कोलवा येन ते इन्स्टॉल जावपा जाय. टू एक्झिस्टींग मास्ट आहाय आनी थर्ड एक एक्स्ट्रा मास्ट आहा. These are three mast are for us. So three mast, high mast of 20 meter, ते कोण ना म्हणटा भितर सावन. सो थ्री हाय मास्ट हे म्हाका दी स्पीकर सर त्या बजेटांतल्यान. आनी at minimum 10 forearms. म्हाका 150 फोर आर्म्स जाय, हांव तुका 10 घेता. हेर हेर म्हाका ऑलरेडी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मिनिस्टर आसता, ते खबर आहा. तो सगळे कोण घेता आमकां आनी मागीर सांगता 80 crores, 800 crores, इतली पयशे दिले मुट्टा आमकां बाणावली कॉन्स्टिट्युन्सी. हांव तुका मागता स्पीकर सर, 2 लाख पर विलेज, पांच विलेज्यो, तीन हायमास्ट, 10 फोर आर्म्स, एक स्पिरिट ऑफ गोवा आनी उरते सीसीटीव्ही कॅमराज हे कर. टॉयलेट साफ कर. हे बजेटा म्हाका इतलें कर, बेजीक वस्तू. आनी आनी कांय ना स्पीकर सर हेजेर. I think overall Goa needs to have a presentation that people should come, get the experience. आम जरी तरी आहा तेंच गार्बेज फ्री आनी आम जर तर beach access for PWDs, person with disabilities, तांकां जरी तरी आमी ह्यो एक्सेसीस सारक्यो करूं नाय. आम जर तर आमगे बिच्यो जरी तरी ह्यो आहाय त्योच हे एसेट जे आहा आमकडे तेंच साल्वाकू नाय. आम हिंटरलँड वचपा सोदताय स्पीकर सर. आमकां ही गार्बेज आहा ती बिचाचे आमकां क्लियर ऑर्गनायज करूंक जायना जाल्यार हिंटरलँड जे सद्या साफ आहा, देवा वस्त आसताय हिंटरलँड स्पीकर सर, थिंग आतां ट्युरिस्टां हाडले आनी थिंग सगळे मेस करतले speaker sir. Kesarval is an example of deteriorating, Speaker sir. Kesarval spring, it is a project which has to be taken up. लाखांनी ट्युरिस्ट येताले स्पीकर सर, लाखांनी ट्युरिस्ट येताले. थिंग लाखांनी ट्युरिस्ट परतून हाडपा जाय speaker sir. It is a revenue generation model, Speaker sir. So केसरवालाक परत रिवायव करपा जाय. मुको एक जोरीवाड मुळोलो भाणाल्यांत एक जोऱ्या स्पीकर सर, जोऱ्या ते जोरीक हांवें ऑलरेडी अप्रुवल गेलो डब्ल्यू I D सोन, ते काम जातले. तो जोरीवाट जाल मुटरी तुवें थिंग येवन एक दीस लक्ष मारचें, थिंग कितकोन जोरी उदो येता. It could be a place where we could think of doing something to attract tourism. लोकां येवपा, भुरग्यां जरी खंय न्हांवपा भोंवपा कितें जाल्यार आमच्यान करपा स्पीकर सर. हें सांगून speaker sir, I would like to quickly, in 2 minutes, demand number 82, infra information and technology. Speaker sir, hotspots घायले speaker sir. I was the first MLA who had asked for hotspots in 2022. म्हाका तीन दिले स्पीकर सर. दिता असो सांगलोले 150 मिटर रेंज आसतो म्हणून. स्पीकर सर, हांव नको आमदार जाण जाल्यार, मिनिस्टर जाण जाल्यार कितू मिटर रेंज आहा ती. 18 मिटर रेंज आहा, 18 मिटर्स हॉटस्पॉट. म्हणजे हांव हिंगसोन हॉटस्पॉट घायले जाल्यार म्हाका दिसता हाटल्या मायकला देखून सिग्नल मेळपा ना. इतली 18 मिटर म्हणजे काबार सिग्नल. सो 18 मिटर हॉटस्पॉट चलना speaker sir. It has to be minimum 100, 150, 200 meter, Speaker sir. एक हे लोजियनू स्पीकर सर, हांवें दोन हॉटस्पॉट इनॉग्रेट केले नाय. कोलवा इगोजिको इनॉग्रेट केलो, मारिया हॉलाको इनॉग्रेट केलो ना आनी वार्क इगोजिको इनॉग्रेट केलो ना. कित्याक लोजियन 18 मिटर हिंगसो मायकला तो हॉटस्पॉट मेळना जाल्यार थिंगांनी वार्क इगोजिको आनी इनॉग्रेट करून आनी मारिया हॉलाको इनॉग्रेट करून कितें मेळटा speaker? That range has to be increase, Speaker sir. Speaker sir, second thing is IT jobs. हांव तुका हें कोना, बट हांवें ओवरऑल सरकारा सांगलो, प्रत्येक मिनिस्टरान जॉब्स दिवपाक कितें म्हूण सांगपा जाय. What jobs you have given? What jobs you have given? I think jobs has to be given, Speaker sir. All beaches, you have to promote Wi-Fi, not 18 meters Wi-Fi. All beaches should have Wi-Fi. You are also traveling abroad, you know, you like to hook up to a free Wi-Fi. So if you can introduce five hotspots with a good range for all my five beaches which are there, 14 access points आहे, 14 accesses आहे. कावेलोसी तूं म्हाका दिसता चार या पांच एक्सेस आहे. सो तेश करून सगळे बिचींचेर एक्सेस पॉयंट्स आहे. 14 एक्सेस पॉयंट्साचे 14 जरी तरी हॉटस्पॉट्स म्हाका दिले जाल्यार हे प्रॉब्लम सॉल्व जाता स्पीकर सर. IT robotics, 2 वर्स पयलीं तुवें तुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक व्हेरी नायस IT रोबोटिक्साक तुवें बरें कॅम्प एश केल्लें. हांव तुका 2 वर्स पयलीं सांगतालो म्हाका एक कर रे म्हूण, अजून केलो ना स्पीकर सर. तें एपार्ट पूण कर एक robotics camp, same how you are doing in your constituency. It is a lovely project what you have done over there. I would request you for this budget from the IT side if you can have a camp for me in my constituency. Demand number 20, printing and stationery, speaker sir. हेजे स्पीकर सर वेबसायट्स ज्यो आहाय टायम टू टायम फंक्शनींग आसपा जाय, स्पेशली जेन्ना आतां एसेंब्ली चलता तेन्ना तुमकां खबर आहा काल वेबसायट डावन आहली स्पीकर सर. आमगे जे कट मोशन्स अपलोड करपा आहले ते कट मोशन आमी इमेलाचेर धाडले. Why am putting this here? तुमकां खबर आहा न्हू ही वेबसायट चलपा जाय. So it was not been taken care of correctly, because I think the IT department and these departments has to make sure that these things work on time. Last thing is gazette and other government documents कोंकणीन print जावपा जाय स्पीकर सर, आनी कोंकणीन सगळे प्रिंट जावन टायम टू टायम पब्लिश जावपा जाय. All time to time publication should come out on time. तुमी कॅलेंडर काटाय, येत्या वर्सा कॅलेंडर केन्ना येवपा जाय स्पीकर सर? कॅलेंडर येताय माया म्हयना, जुना म्हयन्या. गव्हर्मेंटा डायऱ्यो विथ नंबर्स येताय एप्रिला म्हयन्या, माया म्हयन्या. कॅलेंडर प्रिंट करपा नोव्हेंबरा म्हयन्या दियाय, डिसेंबर क्रिसमस जात पयलो येत्या वर्सा कॅलेंडर आनी डायऱ्यो येवपा जाय स्पीकर सर. हे नोट डावन कर speaker sir. Thank you for giving me the time. Speaker sir, I rise to support my cut motions and oppose the demands. Speaker sir, पयलो आमी घेवया तो म्हणजे IT department. आतां स्पीकर सर, गेले ते फावट हांवें एक डिमांड्सानूच कट मोशनानूच घातलेलें आनी सांगलेलें की जो कंप्लायन्स जो IT डिपार्टमेंटाचें जे कॉर्पोरेशन आसा, Infotech corporation of Goa limited, हेजे जे फायलींग आसा तें करपाक जाय म्हणून. आनी तेन्ना म्हाका उत्तर जे मिनिस्टरान दिल्लें, रिप्लाय दिल्लो की ते आमी करिना, ते MCA करता. हांव तांकां सांगपाक सोदता, म्हाजे कडेन हें आसा, हांव टेबल करतलो, तितून क्लियर कट आसा की हें जें फायलींग आसा तें फायलींग कंपनीन करचें पडटा. आतां स्पीकर सर, कितें जाल्लें आसा, आमी पयलू पळोवया जो ईमेल आयडी आसा हो कोणाचो पर्सनल ईमेल आयडी आसा, vishwesh11@rediffmail.com. आतां हें रेक्टिफिकेशन डिपार्टमेंटान करपाची गरज आसा. तशेंच जो कंप्लायन्स, एक्टीव कंप्लायन्स म्हणटा तो कितें आसा, एक्टीव नॉन कंप्लायंट म्हटल्यार एक्टीव ना. फुडें पळोवया date of balance sheet 31 March 2011, ह्या तारखेक लास्ट जी आसा ती बॅलन्स फायलींग केल्ली, अकाउंट जे आसा ते फायल केल्ले आनी तेजे नंतर कांयच जावंक ना. स्पीकर सर, हेकाच लागून हांव तुमकां सांगपाक सोदता, जो जो कंपनी आसा तांकां फायन पेनाल्टीज ज्यो आसा from 2012 till date 2024, he fine जी आसा ती 50,87,800 जाल्ली आसा. म्हटल्यार ज्यो पेनाल्टी आसा ROC फायलिंगाक करूंक ना म्हणून पेनाल्टी इतली जाल्ली आसा. सो हे कोण फारीक करतलो? कित्याक हो जो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा, हेका लागून डिपार्टमेंटान प्रोविजन दवरिल्लें आसा. हेजी म्हाका दिसता रिप्लाय मिनिस्टरान करपाक जाय. हांव हें टेबल करता मुद्दम, कित्याक हे हो जो आसा इतली वर्सां गेले ते फावटी सांगलेलें आनी आतां पासून ते कंप्लायन्स जे आसा ते जावना. आनी हो आयचे डेटीचो हें आसा आनी टायम पासून आतांचो आसा, 4 सुमारान काडला. टेबल करता तुमकां, मिनिस्टरान मातशें पळोवचें. स्पीकर सर, आतां आमी खुबसो खूब इम्पॉर्टंट जो डिपार्टमेंट आसा तो म्हणजे टुरिजम. टुरिजम आमी म्हणटा आमचो बॅकबोन आसा आनी हेकाच लागून आयज गोंयची जी उदरगत जावपाक जाय, जावं इकॉनॉमी बुस्ट जावपाक जाय, हेचेर हातभार लावपाची गरज आसा. पण आमकां आयज आमी पळयता खूब जाण म्हणटा आनी टुरिजमाचे स्टेक होल्डर जावं तेंचे आमदार, टुरिजम एरियेंतले खुबशे आमदारांनी आयज उलोवन दाखयल्लें आसा की टुरिजम डिक्लायन जाता, टुरिजम सकयल पडला आनी कितलेशे रिव्यूज आनी डेटा येयल्लो आसा. पूण पयलो हांव उलयता आसतना आमच्या मतदारसंघाचें उलोवन सांगपाक सोदता की आमच्या मतदारसंघान हेज्या पयलू जो इश्यू जातले ते आमी काडलेले आनी बेजीक नेसेसिटी जे टुरिजम सेक्टरान जाय, जावं आमचे बीच आसा, शिरगांव बीच आसा, आगासायम बीच आसा, जावं बांबोलीम बीच आसा, हेंकां बेजीक जो निड्स आसा तेच निड्स पुराय जाल्ले ना. फॉर एग्जाम्पल टॉयलेट ब्लॉक आसा, चेंजींग रूम आसा, शावर रूम आसा, पार्किंग फेसिलिटी आसा, अशे कितलेशे हें आसा. प्लस आमी आमचो प्रोपोजल्स घातलेलो, तितून आमी मागलेले की जो बुश कटींग जावपाक जाल्ली, बेजीक जो आसा बुश खंय खंय बुशीस जाल्ल्यो आसा त्यो कट जावपाक जाय, सारकी प्रॉपर वे वचपाक जाय. सो अशे बेजीक नेसेसिटी आसा ह्या आमच्या बिचांचेर जाल्लें ना. तशेंच थोडे वेळ पयलू जाल्टन बाबानूय सांगलें की जे हे सेफगार्ड करपाक लागून आमचे सेफगार्ड आसा तांकां लायफ गार्ड आसा, लायफ गार्डांक थंय रावपाक लागता. फॉर एग्जाम्पल आमचो आगासायम बीच आसा, आगासायम बिचार लायफ गार्ड आसा, ते बाबडे झोपडी कशी घातल्या तेंच्यान बेश्टे हें घातल्या आनी पावसान ते उडोन वयता, ते मागीर थंय रावना, ते फाटीं वयता. सो थंय तो लायफ गार्डांक तेंचो जो कंटेनर आसा तो कंटेनर घालपाक जाय आनी बाकीच्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्योय थंय प्रोवायड करपाक जाय. स्पीकर सर, आतां इतले क्लिननेसाचे आमी उलयता, आमी पळयलें की आगासायम बिचार आमी रिसंटली एक क्लिननेस ड्रायव्ह कंडक्ट केल्ली आनी थंय पासून अशेंच जालां की क्लिननेस त्या पद्दतीन जायना. आनी हे जे बीच आसा हे नियर बाय टू पेंजीम आसा, जावं तो शिरगांव, जावं तो बांबोलीम, जावं तो आगासायम, हे सगळे बीच पुराय पद्दतीन क्लीन आनी टायमली क्लीन जावपाक जाय. Clause 1, I move a motion to extend a duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Ayes. Those against may say noes. The ayes have it, ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, आमी एक प्रपोजल घातलेलो तो म्हणजे जो टुरिजम आमचो टुरिजम बीच आसा, जो शिरगांव बीच, शिरगांव बिचार एक टॉयलेट कावंटर्स जावं आमचो पुलीस कावंटर, पुलीस रावपाक, टुरिस्ट पुलीस रावपाक कावंटर घालपाक, मात आजून पर्यंत पुराय जाल्लो ना. आनी स्पीकर सर, तसोच एक प्रपोजल जो हांगा टुरिजम शिरगांव बिचार जो पास जालो ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट, तो प्रपोजल जो आसा स्पीकर सर अजून पेंडींग आसा. तेका ऑलरेडी जे काम सुरवात जाल्ली, मात कांय कारणाक लागून थोडे मिनिस्टराक खबर आसा की retaining wall, compound wall बांदताली आनी ती लोकांचो ओपोज आनी गांव विलेज पंचायतीचो ओपोज जालो, कित्याक तो प्लॅन हांव मुद्दम हो प्लॅन घेवन येयल्लो आसा. ह्या प्लॅनार ते जो कंपावंड वॉल आसा तो कंपावंड वॉल नासलो, सो तो ओपोज जाला आनी तांकां सांगलेलें की बाकीचें जें काम आसा तें केल्यार आमकां कांय प्रॉब्लम ना, पण ते अजून पर्यंत काम होल्डर आसा. आनी हांगा अशें आसा, डेट ऑफ कंप्लिशन जी आसा 17/12/2024, ते अजून पर्यंत केल्लें ना. ऑलमोस्ट 2.22 crores 26 लॅक्साचो हो प्रोजेक्ट आसा, पूण तो पेंडींग उरला. तेजो कितें हें आसा कित्याक आमकां रिप्लाय, लेटस्ट रिप्लाय येयल्या तितून आमी action, necessary action and rectification was done म्हूण सांगला, पूण फुडें कितें जातलें हेजो अजून पर्यंत तरी कांयच रिप्लाय दिल्लो ना. स्पीकर सर, फुडें आमी पळयता की आमचो टुरिजम आतां खूब फावटी मिनिस्टर म्हणटा की इंटरलँड टुरिजम, इंटरलँड टुरिजम, मात हांव एक सांगपाक सोदता, गेली ती 10 वर्सां जाली हो डिपार्टमेंट एक प्रोजेक्ट म्हणल्यार प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट कन्सल्टंट अपॉयंट करपाचो आसलो म्हणटा, पूण गेले ती 10 वर्सांनी आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. कारण कित्याक सांगता की आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघ आमी एलक्यू घातलेली की कितें जालां, आमचे तुमी टुरिजम हॉटस्पॉट नोटिफाय केल्ले आसा, टुरिजम हॉटस्पॉट जावं टुरिजम सर्कीट जी आसा ती दाखयल्ली आसा, आमचे टुरिजम डेस्टिनेशन चर्चीज आसा, टेम्पल्स आसा, जावं खाजन लँड आसा, जावं आमचे लेक्स आसा, आमचो सुर्लाभाट आनी आमचो भाटीम लेक आसा, हे डेस्टिनेशन आसा. तशेंच स्प्रिंग्स आसा, आमचो गोपाळपट्टणम पोर्ट म्हणून आसा, आमचे कितलेशे हेरिटेज स्पॉट्स आसा, ते अजून पर्यंत स्पीकर सर ह्या टुरिजम जो प्लॅन करपाचो आसा तो अजून पेंडींग आसा. पेंडींग सिन्स 2014, म्हणल्यार 2014च्यान हें पेंडींग आसा. सो मिनिस्टर जेन्ना म्हणटा की आमी इंटरलँड डेव्हलप करतले आनी इंटरलँड डेव्हलप करतले तितून म्हणटा तितून आमचे लोकल आमचो तिसवाडी तालुका तो इन्क्लूडूच करूंक ना, बाकीचे सगळे आउटस्कर्ट जे आसा ते इन्क्लूड केल्ले आसा, पण हो जो मॅपिंग करपाचें आसलें तें अजून पर्यंत जावना. कित्याक जावना म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजें उत्तर दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी थोडे सांत आंद्रे मतदारसंघान थोडे प्रपोजल घातलेले. फॉर एग्जाम्पल एक आमी प्रपोजल घातलो तो म्हणजे आमचो इत्रूज उत्सव जो आसा तो एक हेरिटेज आमचो आनी पुराय म्हणल्यार दोनूय समाजाचे, हिंदू समाज आनी कॅथलीक समाज, ह्या दोनूय समाजाचे लोक एकटे जावन हो इत्रूज उत्सव हो मनयता. आनी हो फेस्टिवल सगल्यांक खबर आसतलें की जो शिगमो सुरवात जाता तेन्ना पयलो जो आसा तो आमचो जाता, दोंगरेर जाता. सो हेका लागून आमी एक प्रपोजल घातलेलें 1/2/2024, बट अजून पर्यंत हे जो टुरिजम फेस्टिवल म्हणून आसा तें अजून पर्यंत कांयच नोटिफाय केल्लें ना, जावं तेजो आमकां फिडबॅक पासून कांयच येयल्लो ना. सो हेजोय उत्तर म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमी आतां वेन्जी बाबानूय सांगलें की हायमास जो फोराम हे आमी प्रपोजल घातलेलें की आमकां खंयचे खंयचे टुरिजम स्पॉट्स आसा थंय हायमास जो फोराम जाय म्हणून, मात ते अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. आनी एक स्पीकर सर, आतां आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघान एक ग्रँड हायत हॉटेलाच्या फाटल्यान एक रिटर्निंग वॉल बांदताली. हो विशय कित्याक सांगता, कित्याक टुरिजमाचो जो बीच आसा, आतां म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान कळपाक जाय की बांबोलीम बीच तुमी कावंट करता टुरिजम हितून काय कावंट करिना. कारण अशें आसा की टोटल दुर्लक्ष जाल्लें आसा ह्या बांबोलीम बिचाचो, कित्याक आख्खो जो बीच आसा तो काबार गेला. हांव तुमकां दाखयता की हे जे हे जो टुरिजम जो एज पर हो तुमी पळया मुद्दम आख्खो बीच जो आसा हो बीच ते रिटर्निंग वॉल बांदता आसतना आख्खो टोटल ब्रीज काबार केलो. आतां हितून कितें जाला speaker sir, the Goa tourist place protection and maintenance act जो आसा 2001 हेतून क्लियर कट सांगला की टुरिझम डिपार्टमेंटान हें जेन्ना अशें कितें घडटा जाल्यार तेंच्यांनी येवन थंय क्लिनींग क्लियर करपाक जाय, कोण कोणान केल्लें आसा तेंकां सांगपाक जाय हें क्लियर करा म्हणून. मात अशें जालें की आमकां थंय वयचें पडलें. हांगा तुमी पळयता की ट्रक येयले बिचाचेर, हे पळय हे ट्रक आसा, हे ट्रक येयले बिचाचेर, हांव फोटो दाखयता मुद्दम. हे ट्रक बिचाचेर येयले आनी हे ट्रक बिचाचेर आसून बसून हे कंटिन्युअस एक्टिविटी चालू आसली. मागीर जेन्ना आमी गेले आनी आमकां थंय वचोन स्टॉप करचें पडलें, टुरिजमाचो एकटोय ऑफिसर थंय पावना. मात जेन्ना आमी कंप्लेन घातली, रिटर्न कंप्लेन दिली, तेज्या नंतर टुरिजमाचो ऑफिसर येयलो. हांव मुद्दम विचारपाक सोदता मिनिस्टरा कडेन की बाबा आयज सद्याक चल्लां कितें, ही टुरिजम एक्टिविटी जाता. आतां पुलीस घेतल्या, टुरिस्ट पुलीस म्हणून घेतल्या. पुलीस येवन आमकां सांगूंक लागले की बाबा थंय आमी एक्शन घेवपाक शकना, डायरेक्ट आमी एक्शन घेवपाक शकना, कित्याक आमकां टुरिजम पुलीस हें ना म्हणून. आतां अशें समज जालें नाल्यार प्रत्येक कडेन टुरिजम पुलीस तुमी घालपाचो तुमकां अधिकार आसा, तो कित्याक घालूंक ना? आजून पर्यंत आमच्या मतदारसंघात आमचे तिनूय बीच आसा, एकूय टुरिजम पुलीस ना, डिप्लॉय केल्लो ना एज पर तुमचे एलक्यू रिप्लाय. हे जे 200 कितें पुलीस घेतलेले आसा, टुरिस्ट पुलीस घेतलेले आसा, हे खंय आसा आनी कितें करता? ते एक्शन घेता जावं तुमी समज पणजे दवरयला तेंकां, आतां पणजेच्यान ते हांगा बांबोळे पावपाक तेंकां कितलो टायम लागतलो? सो हेजें एक्शन कित्याक जावना? मागीर तेंच्यांनी नोटिफिकेशन काडली, तेंकां सांगलें की बाबा हो क्लीन करपाचो. आजून पर्यंत तो क्लीन जाल्लो ना, तसोच आसा. आनी हांव मागता की हँड म्हटल्यार हातीन जावं मॅन पावर घालून क्लीन करपाचें करतना, नाजाल्यार कितें जाता, ते हाडटान जेसीबी घालता आनी जेसीबी घातली म्हणटकूच, जेसीबी जावं मशिनरी घातली म्हणटकूच तो बीच जो आसा तो टोटल काबार जाता, कित्याक थंय इको सेन्सिटीव एरिया आसा. सो हें मिनिस्टरा कडेन हांव डिमांड करता की तेंच्यांनी हेजेर लक्ष दिवचें म्हणून. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया की जो आगवाद झेल, आतां आगवाद झेलीचो हो मुद्दो आसा तो आमी हेज्या पयलूय काडलेलो. मात आतां थंय कितें जाला, बार एंड रेस्टॉरंट जाला. हांगा आमी म्हणटा की आमची हेरिटेज जी आसा ती प्रिजर्व करपाक जाय. आतां पयलू जेन्ना आगवाद झेलचो इश्यू येयलो तेन्ना सांगपाक लागले की आमी थंय म्युझियम करतले आनी आमचे जे स्वतंत्र सैनिकाचे स्मारक आसा, जावं आमचे ते स्वतंत्र सैनिक आयडल आसा, ते स्टॅच्यूज आसा ते घालतले म्हणून थंय. पण आतां कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर, थंय दोनूच स्टॅच्यूज आसा आनी बाकीचो जो कमर्शियल एक्टिविटीज म्हटल्यार कितें आसा, ट्युरिस्ट हाडपाक लागून भायले एक एजन्सीक दिल्ली आसा, Water Front Experience Private Limited. हे एजन्सीक हे हे जो आमचो हो आसा, जेल आसा, जी आगवाद जेल आसा, ही टोटली तांकां सरेंडर केल्या सरकारान. आतां हे कित्याक लागून सरेंडर केल्या स्पीकर सर? आयज थंय कितें जाता, हो डेस्टिनेशन जो आसा हो हेरिटेज डेस्टिनेशन आसा. मात थंय आयज कितें चल्लां, आयज थंय पार्टीज चल्ल्या, थंय वेडिंग्स चल्ल्या आनी जे जे आमच्या लोकांक पळोवपाक जाय की हेरिटेज हो जो झोन आसा हो सेफगार्ड करपाक जाल्लो, तो आयज हेरिटेज प्लॅनान हे मातशें सुभाष बाबान आयकुपाचें की हेरिटेज प्लॅनान तुमी जेल पासून घालूंक ना. येदी इतली ओल्ड जेल आनी इतले तेका हिस्टॉरीक हें आसा, तो जेल तुमी हेरिटेज पॉलिसीन घातलेली ना. स्पीकर सर, आतां तेका रिसंट हितून तेंकां परमिशन दिल्लें आसा की ते रिडेवलप करपाक. आतां हें रिडेवलप करपाक तेका एफआयआर पासून वाडोवन दिल्लें आसा. आनी अशें सांगता, जेन्ना जो लोकल जेन्ना रिपेर करपाचें, कित्याक तेजी स्टेबिलिटी रिपोर्ट जी आसा ती स्टेबिलिटी रिपोर्ट डेमोलिश करपाची म्हूण आसली, पूण जो जो डॅमोलिश पासून करतले जाल्यार ताका रिपेर करपाक जाय. रिपेराचे वयर तुमकां मेळना एज पर the rule. पण हांव नकळो तेंच्यांनी टीसीपी डिपार्टमेंटान तांकां कशें परमिशन दिल्लें आसा आनी तांकां एफआयआर वाडोवन दिल्लें आसा, तांकां एरिया जी आसा तीय वाडोवन दिल्ली आसा. सो हे हेजेर म्हाका दिसता जो मिनिस्टर आसा, मिनिस्टरान आपणाचो क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा, कित्याक हो जो हेरिटेज सायट आसा, हे हेरिटेज सायट गोंयकारांक लागून आसा काय हे भायले जे इव्हेंट करतले, हे व्हडले लक्झरी सुट्स घालतले? हे आतां सद्याक तो हितून हांवें पळयलां की लक्झरी सुट्स येता थंय, हे हेंकां लागून आसा काय आमच्या लोकलांक ते एंट्री पासून दितले 50 रुपया दिवचे पडटा? सो हे हो जो हे आसा तो क्लियर करपाचो प्रश्न आसा स्पीकर सर. तशेंच आमी पळयता की गोंयभरान आमच्या वेबसायटीज जो आसा, त्यो एस्कॉर्ट वेबसायट्स म्हणटा. हेज्या पयलू आमी हेज्या बद्दल उलयल्ले आनी मिनिस्टरान आमकां सांगलेलें की आमी हेजेर एक्शन घेतले. आतां तो मिनिस्टरूच IT मिनिस्टरूय आसा, तसोच टुरिजम मिनिस्टर आसा. ह्यो ज्यो वेबसायट्स आसा ह्यो क्लियर कट दाखयता आनी आमचो गोंयचो म्हटल्यार आमी सांस्कृतीक मळाचेर प्रमोट करूंक सोदता, आमी इंटरलँड प्रमोट करपाक सोदता. मात अशें समज जालें, हें आजून पर्यंत बंद जाल्लें ना. हेजेर नियंत्रण सरकारान मात्तूय हाडलेलें ना. सो हेज्या बाबतींत म्हाका मिनिस्टरान क्लियरिफिकेशन दिवंक जाय. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया की गोंयान सद्याक कितें चल्लां तें. जेन्ना सरकार म्हणटा, सरकारा कडेन पावर आसा, सरकारा कडेन सगळी डिपार्टमेंट आसा, होम डिपार्टमेंट आसा, मात सद्याक गोंयान कितें चल्लां? हांगा दिल्लीकार येयल्ले आसा. दिल्लीकार आपणाचे व्हडली व्हडली क्लब्स घालता, नायट क्लब्स घालता. हांगा पार्टीज चालू आसा आनी ह्या पार्टीच्या हितून नायट क्लब म्हटल्यार कशें की नायट क्लब म्हटल्यार तांकां पर्टिक्युलर टायमा भितर काबार करपाक जाय. बाकीच्यांक तुमी आयज आतां कोणें सांगलें आमकां, काजरां जीं आसा ती वाडोवन दिवपाक जाय, बाकीची जी वाडोवन दिवपाक जाय. 10क बंद करता. आमच्या हांगाय काजरां जाता, ती 10क बंद करता. मात ह्यो ज्यो आसा ही दिल्लीकारांची, हें हांव मुद्दम नांव घेवन सांगता, एक डायज म्हणून, डायज म्हणून दिल्ली ओनर, दिल्लीचो ओनर तो तो त्या क्लबाक डेमोलिशन तेका हें आसा, हायकोर्टाची ऑर्डर आसा की तो कांयच हें करपाक शकना. हें हांव मुद्दम हें दाखयता पळय, हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, कांय पार्टी जावं कितेंच करपाक शकना. आनी हे मुद्दम वाचून दाखयता की "High Court cautions use of CCTV in the noise monitoring, Dize night club orders shut." आतां हे हायकोर्टान सांगलां की सद्याक बंद दवरपाक जाय म्हणून. बट स्पीकर सर, हांव तुमकां हें दाखयता. हा ना, हांव तुका कितें सांगता की हे हें नांव घाण करता, हें आमचें नांव घाण करता सद्या. हें तुमकां हे पळय, इंडिपेंडन्स डे पार्टी. आतां सरकार करता कितें? इंडिपेंडन्स डे 14, 15, 16, 17 तारखेक हो तेंचे ऑफिशियल जे हें आसा, फेसबूक हँडल आसा, तेजेर घातलेले आसा आनी सगळ्यांक आवट केल्ले आसा. सो हे डायस क्लब जो भायलो येवन हांगा हें करता, तेका हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, तेका तेजेर मात्तूय एक्शन जायना. सो हें कित्याक, कितें चल्लां? पावर सद्याक सरकारा कडेन सगलो पावर आसा, डिपार्टमेंट आसा, पण ते डिपार्टमेंट कांयच घेयना. आतां हे वागोतर जे एरिया आसा, हांगा कितल्याशे फावटी हो इशू चालूच आसा. कितल्याशे फावटी लोकांनी कंप्लेनी केल्यो, पुलिसांक सांगलें, तरी पूण हेजेर एक्शन जायना. आनी हे रातभर म्हटल्यार ड्रग पार्टी ह्यो रातभर चालू आसा, हेजेर डिपार्टमेंटाचें कांयच लक्षूच ना स्पीकर सर. तशेंच आनी एक जो क्लब आसा तो म्हणजे तलासा. आतां हो तलासा क्लब कोणाचो? कोणाचो तलासा? तलासा गोंयकाराचोय न्हू, एक ग्रीक नॅशनल कोण आसा आनी ती ग्रीक नॅशनल ते शिवोले गांवांत कंटिन्युअसली डे नायट पार्टी. रातची 3, 4, 5 पासून पार्टी चालू आसता दीस रात. हांव सांगता स्पीकर सर, हे दीस रात पार्टी आनी हायकोर्टान ऑर्डर आसून पासून ते चालू उरला. कोणाक लागून? आयज लोकल तेंची त्रास करता आमकां. आमचे आमचे पार्टीचे कितलेशे जाण आसा, ते फोन मारता, कंप्लेनी घालता, पुलीस कांय एक्शन घेयना. आयज आमचो न्हीद उडयल्ली आसा गोंयकारांची, हेंच्यान न्हीद उडयल्ली आसा. आतां हो तलासा, ती ग्रीक ओनर जी आसा, ती कोणाक कोणाक कितें करता? हांगा अशें दिसून येता की एक्शन कांयच जावची ना. पुलीस कितें करता? थंयचो पीआय कितें करता? थंयची लोकल पंचायत कितें करता? पंच मेंबर कितें करता? हे रात दीस चालू आसा स्पीकर सर. आनी ह्या भायले येवन हांगा आमचेर रूल करता आनी सरकारान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक हे हो जो हे आसा, कॉन्सेप्ट आसा की लोकल जे आसा, लोकलांचो बिझनस काबार, पण हेंचो बिझनस रात दीस चालू. सो हितून कोण इनवॉल्व आसा हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा स्पीकर सर. तसोच एक रोमियो लेन म्हूण आसा. आतां रोमियो लेनान मल्टिपल तांकां डेमोलिशन कंप्लेन हें येयल्ली आसा, ऑर्डर येयल्ली आसा, बट तो आजून पर्यंत चालू आसा. आतां हांगा पासून सेम सावंड रात दीस चालू. हेका जो डिपार्टमेंट आसा, जो टुरिझम डिपार्टमेंट जावं जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा, हेंच्यांनी हेजेर इन्स्पेक्शन करूंक जाय आसलें, बॉन्ड उडोवपाक जाय आसलें. हें कांयच ना. मग तांकां बिंदास चालू आनी आमचे गोंयकारांचे आहले जाल्यार ते येन्ना म्हटल्यार सगळें बंद बंद केल्लें आसा. गोंयकारांक कांय करूंक दिना, बट भायल्यांक हांगा सामकी भायल्यांची दादागिरी चल्ल्या आनी ते आपणाक जाय तशी हांगा दादागिरी करता. हांव मुद्दम सांगता, ह्या सभागृहात हांव मुद्दम वयतलो थंय, स्टिंग ऑपरेशन करतलो आनी जो सरकार आसा ताका एक्सपोज करतलो, कित्याक सरकाराचे डिपार्टमेंट आसा हे ऑफिस ठरल्या. आयज आमी लेजिस्लेटर हांगा येयल्ले आसा कायदे करपाक आनी जे कायद्यान आमकां अनुसार आमकां रायट दिल्लो आसा, तो रायट आमकां समज मेळना आनी ह्या लोकांक मेळना, गोंयकारांक मेळना. गोंयकार रात दीस थंय फोन मारीत आसता पुलिसांक. परत चालू, 2 दीस बंद, परत चालू. हें चल्लां कितें स्पीकर सर? जो जो जबाबदारी कोण पीआय आसा, जो कोण डिपार्टमेंट आसा, टुरिझम डिपार्टमेंटांनी जबाबदारी घेवपाक जाय. कित्याक हांगा लोक आमचो पीस म्हणटा, पीस लवींग गोवा म्हणटा. सो पीस लवींग आमचो पीस काबार केला, डिस्ट्रॉय केला. सो हेजेर एक्शन घेतले काय ना हे मिनिस्टरान सांगपाक जाय. आनी तुमचो टुरिझम प्लॅनान हे इन्क्लूड केला काय ना, मिनिस्टरान तुमी डायरेक्ट करपाक जाय. सीएमाक, होम मिनिस्टर सीएम आसा, सो सीएमाक डायरेक्ट करपाची गरज आसा. हे तुमकां मुद्दम दिता. ही पार्टी पार्टी चलता, रेवा पार्टी हांगा, ड्रग्स आनी हेच पार्टी आनी कांय ना, रात दीस चलता. स्पीकर सर, आमी म्हणटा की गोंयभरान असलो समज बिहेवियर जालो जाल्यार टुरिझम उरतलें काय ना हो प्रश्न आसा. आतां कितें जाला, आयज बीजेपी सरकार सांगता की आमी आमची संस्कृती राखपाक जाय, आमची संस्कृती फुडें व्हरपाक जाय. आनी बीजेपीचो मेन घटक कोण? आरएसएस. आतां आरएसएसाक ही आयडियोलॉजी मानता? हो ड्रग्स जो आसा, हें प्रोस्टिट्युशन जें चल्लां गोंयांत, हें मानता? कित्याक आयज कितलेशे व्हिडियोज आवट जाता, ते व्हिडियोच्यान सांगता की आमकां व्हरता प्रोस्टिट्युशन आनी हें करता आनी थंय भितर व्हरोन परत धाडटा. सो अशें समज जालें, अशें समज जालें नाजाल्यार स्पीकर सर, कितें उरतलें? सो हे जी आयडियोलॉजी आसा ही मानता काय ना? Speaker sir, point of order. Bharatiya Janata party, RSS हे हांगा काडपाची गरज ना. ताका बाकीचे कितें उलोवंक जाय ते उलोवनी. नाका थंय ताणें बोट घालचें न्हय. ना, ना, ना. May be expunged. हे बोट घालचें न्ही म्हणटा पळय, हें लागलें म्हणून उठलो तो. लागले म्हणून न्ही ना जाल्यार बंद करा मरे. मुद्द्यार ना जाल्यार मिनिस्टरान सांगचें की आमी हेजेर एक्शन घेता. I have not interrupted No, no, म्हाका एक clarification of today do not come under म्हाका purview. Let him, he has to talk. It is no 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 मिनिस्टरान मिनिस्टरान संस्कृती राखतले न्हू भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय म्हाका इतलेंच जाय, संस्कृती संघाचे राखतले उलयले न्हू. जाल्यार आमी मानून घेवचे ना. ना ना मिनिस्टरान सांगचें की आमी हेंचेर एक्शन घेतले. आतां उठलो ताणें उठोन तितलेंच सांगपाचें आसलें की आमी हेजेर एक्शन घेतले, तुमी आतां Honorable काय उलोवपाची गरज ना. member, you take that up. Assurance दिवपाक लाय. You take that up during home demands. करपाक लाय speaker sir. Speaker sir, Item may speaker be sir, expunged. अशेंच स्पीकर सर अशेंच कितलेशे मसाज पार्लर जे हांगा चल्लेले आसा आनी बिचार हे आमी दाखयला, आमी व्हिडिओ काडून दाखयल्ले आसा. बिचार massage parlour massage massage करता. पार्लर, नायट रेस्टॉरंट म्हज्या परव्यूवाच्या अंडर येना. It is a part of tourism, but it is not indicated in the list of tourism activities that we list out for registration purpose also as of today. Speaker sir, आता पळय, पार्ट ऑफ टुरिझम म्हटलो म्हटल्यार आयज डिपार्टमेंट करता कितें? Honorable member, प्रश्न honorable speaker sir member. Simple आसा. आयक. सर, टुरिझम डिपार्टमेंटाचें आसा, टुरिझम इंडस्ट्रीचो आज डिमांड ना. टुरिझम इंडस्ट्रीक होम लागता, एनिमल हजबंडरी लागता, पंचायत लागता, मुन्सिपालिटी लागता, एफडीए लागता, हेल्थ लागता, पूण सगळ्यांची जबाबदारी collectively it is tourism industry. आज डिमांड आसा तो tourism department. He may talk anything and whatever he wants related to our departments. That is my request, humble Speaker, request. तूं जे विशय उलयता ना ना स्पीकर सर, हांवें कित्याक आयक म्हटलां, आयक मेंबर. जो बिचार हांव हांव सांगता, बिचार जे मसाज करता, आता कोण येयल्या थंय बिचार येता मसाज करता, आमी व्हिडिओ एविडन्स दिल्ले आसा, जाय जाल्यार परत दिता मिनिस्टराक हेज्या पयलू. आनी जे थोडे जाण ट्युरिस्ट पुलीस आसा पळय ते वयर बसता वयर, हे हे प्रोविजन कोणाचें येता? टुरिजमाचेर येना? बिचार कोणाचें येता? आनी मागीर तुमी व्हिडिओ लायव्ह पळयतकूच तुमी मागीर धाडटा पुलिसांक. ते म्हाका सांग तूं. सारकें. सो अशें समज जाता जो हकच आसा हे स्पीकर सर, हे बीच आमचे काबार केल्ले आसा आनी हेकाच लागून त्रास जाल्ले आसा. आनी व्हिडियोज जे आवट जाता आतां कितलेशे जाण तूं म्हणटा व्हिडिओ आवट केल्या, नाकाल्ले व्हिडिओ, हे आमकां दिसता आमी लायव्ह व्हिडियोज आवट करून दाखयल्ले आसा. हेजेर एक्शन जातली काय ना हें म्हाका मिनिस्टर सांगपाक जाय. स्पीकर सर, जालें, एकूच मिनट दी. स्पीकर सर, आतां इतलें आमी उलयले हें कित्याक लागून एवरी टायम आमी हेंच उलयता, हेंच आमी सांगता की बाबा हें एक्शन जावपाक जाय. कित्याक लागून? कित्याक गोंयांत जेन्ना लोक येता, गोंयांत भायरसून कितलेशे लोक येता, ट्युरिस्ट येता, इंटरनॅशनल जावं डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट येता, ते गोंयची जी परंपरा आसा, संस्कृती आसा ती पळोवपाक येता आनी ही प्रोमोट करपाक येता. हें मिनिस्टरूय सांगता की आमकां हें प्रोमोट करूंक जाय म्हणून. जेन्ना आमी हें प्रोमोट करपाक म्हणटा तेन्ना असले समज चल्ले ह्या बिचांचेर चल्ले कोण येतले? हांगा असले रिपोर्ट येता की आयज गोंयांत एनवायरमेंटल डॅमेज जाता आनी त्या कारणाक लागून खुबशे जे ट्युरिस्ट आसा ते येवपाक फाटीं फुडें जाता. कारण कितें आसा, तांकां पीस जाय. आयज फॉरेन ट्युरिस्ट कितलेशे तो डिक्लायन जालो, 3% दाखयता सद्या. सो इतलो डिक्लायन कसो जालो, कित्याक लागून जालो, हेजो हो एक कारण आसा की थंय वयता तेन्ना तूं हे चाहिए का वो चाहिए का अशें म्हणून तूं सांगता आनी मसाज करेंगा अशें सांगता तेन्ना हेंच जातलें स्पीकर सर, हें आनी कांयच जावपाचें ना. सो स्पीकर सर, आमची सिंपल मागणी आसा, जेन्ना आमी ही ट्युरिजमाची स्टोरी जी म्हणटा, जी स्टोरी बरी करून दाखयता, ही स्टोरी बेश्टी बरी करून दाखोवची न्हू, ती ग्रावंडारूय कशी आसा तीय पळोवची आनी एक्सेप्ट करचें की बाबा ट्युरिजम सॅक्टर जो आसा तो सकयल देंवता, आमचे ट्युरिस्ट आयज कमी जाल्ले आसा आनी कितें आसा फॅक्ट कितें आसा थंय कितें चल्लां तुमकां जाय जाल्यार आमी जॉयंटली या, हांव येता तुज्या वांगडा, तुका दाखयता आमी रेस्टॉरंटान. स्पीकर एक मिनीट टायम जालेलो आसा. स्पीकर सर, तुमी बाकीच्या मायकल कोणाक दिवंक ना, हांवें कोणाक दिवंक ना. बाकीच्या आमकां 21 मिनटां. स्पीकर सर, टायम लिमीट हांव मागता एकूच एक मिनट, कितें जाता हांव तुका दाखयता, लोकेशन दाखयता, ना जाल्यार हांव वचोन दाखयता. तुमी समज येवपाक सोदना जाल्यार हांव वयता आनी हांव दाखयता कितें चल्लां तें. Thank you speaker sir. Speaker sir, I rise to oppose the demand and support cut motion for demand number 78. Oppose cut motion? I oppose the demand. Cut motion support I oppose म्हणला. Oppose cut motion support demand म्हणला तुया? हा. सारखं म्हणला. Demand number 78 tourism हेजेर उलयता कित्याक चड कांय उलोवपा दिना. चार 2 मिनटां ना, पयलींच्या डिमांड मातशें 2 मिनट बस. स्पीकर, हांवें डिमांड पयलीं घायल्ले, अजून पासून म्हजो 21 जालो ना काम. प्रोपोजल तुजी ऑफिसां आहाय, फकत तुका हांव रिमायंडर दिता. हे 4-3 प्रोपोजलांचे, एक प्रोपोजल आहा तो beautification of Christ the King आसलो ना, ती ऑलमोस्ट तुगे ऑफिसां पावलो आहा. म्हाका दिसता हे विका म्हाका दिसता ते टेंडर जावपा जाय, तर ताका ऑलमोस्ट 2-2.5 वर्सां जालीं. ती केली मरे ते टेंडर आतां जावपा जाय, टेंडर आहा ती. ही मातशें कित्याक ही जी हिस्ट्री जायत व्हडली आहा, 1937 सन आहा तेजी. सो म्हाका दिसता ह्या विका मातशें टेंडर घालचो आनी बाय ऑगस्ट पासून तेजें काम स्टार्ट जावचें म्हणून. स्पिकर सर, दुसरी वस्तू ती म्हगेली beautification of Holy Cross of Baradi. ही एक फायल ती चोयला आसा, ती प्लेस ती ब्युटिफूल प्लेस आहा, एक Holy police Cross आहा थिंगा, एकाय ओल्ड हिस्ट्री आहा. Holy Cross of? Holy Cross of Baradi. ना, ना. वेल्ली वयर. सो ती फायल तुज्या ऑफिसा आहा, मातशें ते दायज ते इतली थिंगासून तुका वास्को पासून दिसती एक पयलीं पडटा, आखो काडया. आखो दोयर दिसती पडटा, आख्खे बेनावली तुका दिसती पडटा. ही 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 एक फायल मातशी आमची बेगिनी करची, दोनी टेंडर घालचे आनी दोनी बराबर हेजें काम स्टार्ट जावची. सो स्पिकर सर, तिसरें म्हणल्यार तुवें डिस्कस केल्लें एक आमचो सामको फामाद एक 150 वर्सां तेजे चड म्हाका तेजे वर्सांक लोकांक खबर केन्ना स्टार्ट जालो तो सांकोड, तें आमी डिस्कस केल्लें आनी तुवें म्हाका प्रोमिसूय केल्लें आहा. आनी ह्या वर्सा आमी सांकोड केलो तेन्ना तुजी ह्या वर्सा. आख्खी टीम येयल्ली, ती कितलो लोक येता, कितलो प्रोग्राम जाता, कितली आख्खी विलेज. हांवें टीम धाडिल्ली ह्या वर्सा, टीम धाडिल्ली, नेक्स्ट इयर करूया. हे पास टीम नाली कित्याक आमी हे पावटी ते फायव बोट्सय वाडयलो. त्या वर्सा मातशें तुजो तो बस इव्हेंट करचो म्हणून अंडर ट्युरिजमाचेर. स्पिकर सर, थोड्यो आमचे धाकट्यो जेटी आहाय फिशरमॅनाच्यो, ह्यो सगळे लोक येता थिंगा, चडसो बसता थिंगा आख्खे रिवर साला हाटीन. एक चार, एक कोल्या वाडो आहा, एक आंबेली, एक मुशेर वेली आनी तारी वाडो. सो ह्यो मातशें इम्प्रुवमेंट जावपा जाय विथ सिटींग, तांकां सीट बेंचीस घालपा जाय आनी हाय मास्क घालपा जाय आनी कितें सॅनिटेशन, टॉयलेट्स थिंगा मातशें प्रोवायड करपा जाय. सो इतले म्हजे डिमांड आहाय. हे तिनूय म्हजे मातशे बेगीन करचे आनी हे हे वर्साक आतां दो एक म्हयन्या भितर हे ब्युटिफिकेशन आहाय ती दोनी जावचें आनी त्या वर्सा आमचो सांकवाड जावचो. आनी एक फकत एक कन्सर्न आहा, जे ट्युरिजम प्रोजेक्ट्स येताय ते स्पेशली ओल्ड गोवा, त्या ओल्ड गोवा कितें प्रोजेक्ट्स येता ते should be handle seriously and no construction should be allowed in archaeological area. Thank you sir. Shri Vijay Sardesai. Vijay. Speaker sir, I rise to support the cut motions that I moved and oppose the demands. Speaker sir, हो जो डिमांड आज टुरिजमाचो आमी उलयतात, हो टुरिजम म्हणटा तो department decides the economy of Goa. It is the backbone of our economy, Speaker sir. आनी खूपदां आमी म्हणटाले की टुरिजमाचो मंत्री, अशे बरे बरे मुखेलमंत्री जाले, पूण टुरिजमाचो मंत्री सदां पोचेक करताले. म्हळ्यार जो कोण भोंवूंक ना, जाणें कोणें जग पळोवंक ना. आनी म्हळ्यार हांव दोतोर विलीच्या टायमांतल्यान पळयता की टुरिजम मंत्री म्हण तो सदां फ्लॉप आसतालो. आनी सदां आमकां दिसप की कितें काय म्हणून हें अशें, मनोहर पर्रीकार इतलो शिकिल्लो हें तें, पूण मंत्री पोचेक सदांच जावप अशें. आमचे बरोबर तुका आसतना असल्यो खबऱ्यो की मंत्री कसलो विदवाटो घेतात काय म्हणून. स्पिकर सर, हे ह्या मंत्र्याचेर आमच्यान म्हणूंक जायना. एक, I know him before he became an MLA, so आमची वळख ही ह्या सभाघरांतली वळख न्ही. आमी स्पिकर सर मागतात की टुरिझम मंत्र्याक एक वर्ल्ड व्यू आसपाक जाय, so he has to be well travelled, which he is. Speaker sir, he also knows what is needed to be done. कितें करपाक जाय, खंय चुकता सरकार, कोण सांगूंक शकता खंय चुकता तो? ओपोजिशनान आहा तोच सांगूंक शकता. म्हजे बरोबर तो ओपोजिशनानूय आशिल्लो, म्हजे इतलोच आवाज मोठो करून उलयतालो आनी हांवें सारकें म्हजे कडेन डॉक्युमेंटेड आहा कितें कितें उलयलां तें. सो तो he should be very well knowing what needs to be done and what is going wrong with the system. Speaker sir, at the same time, since I have moved the cut motions and I am going to be critical of the government, I have to first also say what he has tried to do. एक परसेप्शन चेंज म्हणटा तें जें हांव खूब आयकतां तें, he is working on changing the perception of Goa, Goa beyond beaches. Speaker sir, पयर एग्रीकल्चर डिमांडाक हांवें म्हणलें की शॅक म्हणटा ते फक्त दर्याचेरूच कित्याक आसचे आनी बिचाचेरूच कित्याक आसचे? Why not in the middle of a paddy field, by which the paddy field remains green, Goa remains green, and you have the same experience, farm to table experience perhaps? So these things work. आतां तें एग्रीकल्चरान सांगून तें व्हडलें कांय जावपाचें नाशिल्लें, तें तुका सांगता हांव आतां. So Goa beyond beaches is a good idea. You are trying to work on the perception change, very good, because I am myself for eco tourism. Speaker sir, local festivals, चिखल कालो, सांजाव, सांजाव तो शिवोलेच वचूंक जाय म्हणून हांवें गेल्या वर्सा डिमांड केल्ले. एक खेपे तो गेल्लो आहा. So I congratulate you on that. It is correct की थंयच वचूंक जाय. तशें हेरिटेज फेस्टिवल हांवें सुरवात केल्लें आनी हांव तेन्ना पावरफूल मंत्री आसलो. सो तेन्नाची टुरिजमान मिनिस्टरान कितें सांगलें की परमनंट स्पॉट फातोर्डा जातलो. And I had actually said to him की परमनंट जावंक जायना म्हणून. We have only copied the Fontainhas festival. पूण फोंतायनस ते म्हणटात तुमी आनी येवं नाका, ताका टुरिस्ट येता तेच नाका जाल्या. सो आमी ते स्टार्ट केलें, आमचे भशेन नवें कितें केलें. We also have an heritage area which is a Latin quarter next to Holy Spirit Church, all that. So it was done. But the moment we were out of the power, we became outcast. तूं आतां कसो तरी घुसपून पावला पडतो. बट फेस्टिवल हेरिटेज गेलें तें गेलें, फातोर्डेच्यान सारकें गेलें. तें कितें जातलें तें मातशें चीत स्पीकर सर, कित्याक उतरां चेंज जाल्या आतां. Infrastructure through central schemes very important, Speaker sir. ह्या मोदी सरकारान दिसाक एक स्कीम जाता. What is required is very good connection between center and state. तुजो resident commissioner, I think, is your secretary also, so has to be good. And if is aware of what schemes are coming, I am sure that they fit Goa in for everything what you want to do. So जे टुरिजमान तुका करूंक जाय, infrastructure through central scheme has to be completely focused upon, and which I think you are trying to do and which is very good. Speaker sir, आतां जाता ease of doing business. Doing business is difficult in Goa. Ease of doing business म्हणून सगळे सांगतात. काल इंडस्ट्री मिनिस्टरान व्हडली व्हडली शापातां सांगली. कांयच ना, सगळे फ्लॉप शो. काय ease of doing business? Business कोण करीत ना, इंडस्ट्री कोण येत ना. पूण टुरिझम न्ही, brand Goa sells, and because brand Goa sells, people will invest in the tourism industry, the whole industry what you was talking about. So Speaker sir, थंय ease of doing business, hotel, shacks हांकां इजी परमिशन मेळपाक जाय, हें गरजेचें आनी तें करपाक सरकार स्टेप्स घेता, हेंय बरें. स्पीकर सर, आतां 5 मिनटां हांवें बरें कशें तें सांगपाक स्टार्ट हें वापरली. So this is not part of my cut motion. Now my cut motion begin. Speaker sir, I rise with a humble and slightly sarcastic request to the Honorable Chief Minister. गेले खेपे हांवें कितें म्हणिल्लें? चीफ मिनिस्टर ऑफ टुरिझम म्हणून. आतां हांव तशें म्हणना, तें ओल्ड जालें, तें गेल्या वर्साचें शेळेलें. स्पीकर सर, हांव आतां मागता मुखेलमंत्र्या कडेन, टुरिझम पोर्टफोलियो दोन डिफरंट डिपार्टमेंटान डिवायड करचो. तो तसो डिवायड करपाक बरो आहा. ताणें एक तें वॉटर म्हणून सेपरेट डिपार्टमेंट केला, तसो दोन डिपार्टमेंट करचो, गोवा टुरिझम म्हणून एक आनी पोरवरी टुरिझम म्हणून दुसरें. स्पीकर सर, कित्याक बजेट एलोकेशन जर पळयलें and the way the funds are being spent, it is obvious the current minister is running two portfolios, one for the entire state, other for Porvorim. Nothing wrong. He has to first strengthen his base. आनी हे बीजेपीची गॅरंटी ना. आपली बेज आपल्यान घट दवरूंक जाय. ताणें सारकें केलां. ताणें हात हँडशेक पसून एक असो दिल्लो तुमचे कोण एक लिडराक की ती केस जाल्ली. म्हळ्यार हँडशेक पसून फर्म दिल्लो. So to his credit, is taking care of his constituency, but he is running a separate portfolio. Speaker sir, over the last 4 years, 75% of the tourism budget has been utilized. Very good. You have to utilize it. In 23-24, 314.8 crores was allocated. 70 म्हणलें बरें अशें न्ही, पूण मोडटा ते सारकें म्हणूंक जाय. So are we making a tourism policy, or the question is, are we filling a packet of chips? Speaker sir, I started my budget saying it is a packet of chips. Big on air, short on content. So हो प्रश्न स्टार्ट करून हांव सुरवात करता. स्पीकर सर, तुम्ही 25 कोटी म्हणले डोमेस्टीक टुरिस्टांक हाडपाक. खंयच्यान? जे फ्लायटी त्यो भरून येतात पळय, काजिनोवाले म्हणटा आपल्या आमचे खातीर येतात म्हणून. तुम्ही म्हणटा तुमचे खातीर. कित्याक तुमी 25 कोटी रुपया म्हणले? स्पीकर सर, 25 कोटी ऑफ पब्लीक मनी. आनी ते येवन कितें करतात? तांणी विला घाल्या, अनरेग्युलेटेड प्रायव्हेट एकोमोडेशन वाडलां, चड करून ते भायले. They are just cashing in on our name and our land, Speaker sir. आनी common Goenkar does not see any benefit. So this is not tourism, Speaker sir, this is exploitation of Goa. Speaker sir, tourist आमचो बाब रोहन खंवटो म्हणटा की मिड इयर रिव्यू म्हणून केलो आनी तो म्हणटा टुरिस्ट वाडल्या, but are they contributing to higher income of our people? Brand गोवाचें कितें आसता? ब्रँड गोवा वापरून आमचे स्थानीक लोकांक जोडप हें आसूंक जाय आशिल्लें. हें जाता? हेराल्ड दाखयता, the Goan everyday दाखयता, domestic low spending tourist are flooding our beaches. They are bringing their own alcohol and food. They are leaving behind their trash and they give nothing to our economy. Speaker sir, newspaper जे हांवें कोट केल्या म्हणटात की शॅक ओनर आनी लोकल टॅक्सी ऑपरेटर्स पसून आपलो इन्कम देंवला म्हूण सांगतात. गोंयकार म्हणटा तो स्पेक्टेटर जाला in his own tourism industry, while outsiders are setting up businesses tailor made for cheap tourist. Speaker sir, कसले टुरिझम आमी प्रमोट करतात? टुरिस्ट जातात बेबदे, न्यूसन्स करतात, ब्रॉलिंग, झगडटात, फेटल एक्सिडंट्स करतात. हें world class tourism? Speaker sir, we are paying crores of rupees to import chaos, disrespect and death in our villages. Speaker sir, public funds are being spent on lavish road shows. हे आमी करतातूच, पूण थायलंड आनी श्रीलंका खंय पावल्या ते पळया, बरे फुडें पावल्या. Thailand, speaker sir, 40 million tourist a year they are welcoming. Why? Because of cleanliness, safety and real value. Basically, cleanliness, safety and real value. Sri Lanka म्हणटा ती is being ruled by a communist, just come out of a crisis, but they have built a strong, sustainable model that benefits its citizens. गोंयांत आज कितें जाता? I am not the वो कोण तो influencer who is using something. Some people try to do it to stab you in the back within your party. I am not that influencer, but fact is, which is reported, that there is garbage on our beaches. There is plastic which is choking our rivers. There are crumbling heritage sites and a tourism policy which people feel is rewarding outsiders while leaving Goans behind. Speaker sir, आता हांव एक तुका थोड्यो एग्जाम्पल दिता, some tasty samples of the potato chips budget. आता कशें, tourism information centre Madgaon, last year allocated ₹21 lakh, spend 12.85. This year ₹21 lakh again. कितें जाता थंय? कितें जाता actually? Are we serving champagne with brochures? What, I don't know. Tourism board, last year estimated 3.16 crores, मोडले 46.19 lakhs, which is just 14%. This year that figure has come down to 1.47 crores. Golden Jubilee package for green belt. Speaker sir, 10 कोटी रुपया allocate केले गेले खेपे, फक्त 20 लाख, 20.19 lakh spent on open spaces between Panaji and Porvorim, Karanzalem Garden and Freedom Fountain Show in Porvorim. This year reduce to 2 crores. 10 कोटीच्यान 2 कोटी हाडले ग्रीन बेल्टाक. It seems green belt only grows in Porvorim. Speaker sir, आमकांय ग्रीन जाय आनी तुवें दिला आमकां एक entry. I thank you for that, but we want to go into the phase two of that. We also green म्हणटा ते जावंक जाय, गोंय ग्रीन जावपाकूच जाय. Speaker sir, ST development plan, 10 lakh allocate केले, पयशे कितले म्हणले? Zero. Perfect budget, no action required. Village development scheme, 50 lakh allocate केले, मोडले कितले? Zero. Speaker sir, tourist guide certification scheme, कितले एलोकेट केले? 50 लाख गेले वर्सा, reappropriated to 4,10,000. ह्या वर्सा परते 50 लाख हाडला. Are we training guides or are we playing a game of Candy Crush? ती आतां बंद केल्या काय नकळो हांव. तूं ते पयलीं खेळटालो, तो मातसो घुसपलो, राग बी आयलो, कॅन्डी क्रश खेळटालो. My wife also used to play it, so that's why I remember that Candy Crush. But what are we training? Are we training guides or playing that game? Speaker sir, beach safety, दृष्टीचो tender 50 कोटी allocate जाल्या, मोडल्या 57 crores. So you are spending on beach cleaning, beach safety. Good, but it is a tender. Speaker sir, now we are coming to wayside amenities. हांवें खूबदां, speaker sir, clean washrooms, cafes and co working spaces जावचे, फक्त ट्युरिस्टांक न्ही, but as livelihood opportunities for गोंयकार अशें म्हणून हांवें सदां म्हणलां. स्पीकर सर, अनाउन्समेंट बरो दिसता. अनाउन्समेंट कितें म्हणटा? Modern facilities, co working hubs, premium restrooms. Ground reality कितें आहा? कोलवाचे वॉशरूम्स इतले वायट जाल्या की they have got a show cause for sewerage discharge. ही परिस्थिती, स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक बरी policy offers basic free facilities and premium three star options, gives contracts to local self-help groups, allows private entrepreneurs to set up cafes and co-working hubs with fast track permissions. Speaker sir, फक्त टेंडर फ्लोट करून जायना. भायल्या लोकांक हाडून स्थानीक मनशाक वयर काडपाक जाय. ऑनलायन टॅक्सी, स्पीकर सर, पयलें म्हणटा ते गोवा मायल्स फेल जाले म्हणटात, गोवा टॅक्सी फेल जाली म्हणटात, मदींच ते उबर ओला येता म्हणून म्हणलें, काल तो म्हणटा येत ना म्हणून. स्पीकर सर, ही आतां टुरिझम पॉलिसी काय This is a game of taxi roulette? I don't know, Speaker sir. Basically आतां थर्ड ह्या plug and play model. A state of the art concert venue was announced. हांवें स्पीकर सर एलएक्यू घालो आनी तो एलएक्यू रिप्लाय अशें म्हणटा की that the policy is under consideration. Budget allocation कितें? झिरो. स्पीकर सर, हातून एकूच कळटा तें Porvorim town square, but that is coming under the Porvorim tourism department. So that was where the things are wrong. So basically announcing policies without funds is air that fills the packet of chips. आमचो बाब भट आहा, ताका कळटलें हांव कितें म्हणटा तें. पॉलिसी अनावन्स केल्यो आनी कांय ना, फुडलें कांय ना, म्हणल्यार कितें जालें? It is the air that fills the packet of chips. Speaker sir, आतां sky diving, drones, aero sports, very good words, no budget. आनी कितें करतात आमी? We are diverting land meant for industry. पेडण्या केरी म्हणटा थंय एक इलिगल पॅराग्लायडींग ऑपरेटर काम करतालो, ताजे खातीर दोग जाण मेले. स्पीकर सर, पेनाल्टी पडली 10 लाख रुपया. हांवें कोणाक तरी फोन मारपाक लायलो ताका, केन्ना बुकींग घेता काय म्हणून. तो म्हणटा सप्टेंबरान घेता म्हणून आपूण. म्हणल्यार कितें स्पीकर सर, इलिगल टुरिजमाक पसून व्हीआयपी पास अवेलेबल आहा गोंयांत. स्पीकर सर, एक आयकॉनीक 800 कोटीचो ओशनेरियम किटॉल जो आशिल्लो तो आतां शिफ्ट केला मिरामार by using 500 crores from the Finance Commission funds. Speaker sir, मिरामाराचेर तीन फायव स्टार हॉटेलां येतात. म्हाका दिसता फक्त इमर्सीव एक्सपिरियन्स म्हणटा कितें जातलें जाणा तूं? ती ट्रॅफीक जॅम. सो आमचे ते मिरा मार म्हणटा पळय, थंय फक्त ट्रॅफीक जॅम आसतली, कित्याक आनी कांय ना. तीन फायव स्टार येतात, तातूंत तूं ओशनेरियम घालता म्हणून तुमी सांगिल्लें, आन्सर दिला म्हाका. Caravan parks, Speaker sir, policy notify केली नोव्हेंबर 2023. 3 वर्सां जाली, अर्द टायम गेलो. आतां तुमचो इलेक्शन येवपाक रेजिस्ट्रेशन कितें जालें? Zero. Basically, Speaker sir, these are not caravan parks, these are ghost parking slots. Porvorim town square, Speaker sir, एक म्हाका पोरवरीम टावन स्क्वेअराचेर इशू आहा. पोरवरीन तो स्क्वेअर जाता म्हणून म्हाका प्रॉब्लेम ना, पूण तो टावन स्क्वेअर विलेजीन कसो जाता तो म्हाका प्रश्न पडटा. So Porvorim is no longer a village. It cannot be govern by village panchayat. And he is done very good service to the government, is actually opening the eyes of this government, saying that new cities need to be created, that Porvorim cannot be a village panchayat, Calangute, Candolim cannot be village panchayats. If Fatorda is a municipality, they cannot be village panchayats. And he's done correct. He's called it the Porvorim town square. Unfortunately, it is in a village panchayat area. Speaker sir, आता प्रश्न कसो पडटा, गांव टावनान गेला काय टावन गांवान काय म्हणून हें घुसपालां, हें रिडल. ताचें म्हाका दिसता उत्तर मेळटलें. म्हणून Porvorim tourism department is thriving. Chhatrapati Shivaji Maharaj digital museum, Speaker sir, 80 कोटी allocate जाल्ले गेल्या वर्सा, मोडले कितले? 83 लॅक्स. ह्या वर्सा कितले allocate जाल्या? 88 क्रोर्स. स्पीकर सर, हो म्युझियम म्हाका दिसता डिजिटलूच उरतलो, because outside the computer nothing is going to exist. तो कितें जातलो तो म्हाका अजून कळना. At the moment it is existing only digitally. So I am becoming a little, I am trying to be sarcastic. Digital nomads, Speaker sir, Goa has to be a workation hub. Fantastic. You are trying to attract foreign talent. Which visa will they work for with? Speaker sir, what are the incentive offered to Indians? Infrastructure, subsidies? आता मेरेन तो पॉवर पॉइंट स्लाइड ती फकत. Speaker sir, home stay scheme. It was announced with great fanfare to incentivize tourism in the hinterlands and to encourage Goan women and youth to engage in tourism business. 2.5 crores allocated last year, spent 1 lakh 20,000. This year 1.2 allocated. हे कित्याक अशें, इतलें सकयल कशें? I have heard that, I have also known that you all are taking efforts to, you all have tied up with that Airbnb, but it has to be, Speaker sir, ना जाल्यार कितें जातलें? Home stays will be only dust on the files. Garbage free beaches. Speaker sir, 12 crores allocated last year, only 55% spent. Colva Beach is making headlines as a wasteland. 7th July, Times of India पळय. Negligence in garbage collection by non-coastal village panchayats is the main reason for decline of tourism in Goa. कोण म्हणटा? leader of opposition in the BJP, Michael Lobo. हांवें म्हणिल्लें कॉन्ट्रॅक्ट दिया गोंयचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक म्हणून, पूण तुमी कितें म्हणटात ना, तुमी भायल्यांकूच ते कॉन्ट्रॅक्ट दिवंक सोदता. स्पिकर सर, रोहन खंवट्यान ओपोजिशन लिडर म्हणून आसता, ओपोजिशनान आसतना म्हजे बरोबर हे गोंयचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक कॉन्ट्रॅक्ट दिवचे बीच क्लिनिंगाचे म्हणून हे सपोर्ट केला. म्हजे कडेन प्रूफ आहा. ह्या वर्सा बजेट एस्टिमेट आहा 12 कोटी रुपया. Expenditure incurred is 6 crore 98 lakhs, which is 55%. Speaker sir, पयशे कित्याक म्हणनात आनी ते कित्याक ते सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दिनात? You cannot sell paradise when the sand smells like a dump. Speaker sir, आनी एक रिवर प्रिन्सेसाचें हें आहा की 38.93 crores allocated. कित्याक रे तें 20 वर्सां जावन हा आर्बिट्रेशन पाड पडून ते कित्याक पयशे दवरतात ते? तांकां कित्याक दिवपाचे? हा. तांकां कित्याक दिवपाचे? तुमी दिवूच नाका रे ते. अलोकेट केला तांणी, 20 वर्सां जालीं मरे ताका. Speaker sir, events and festivals, 42.5 crores allocated last year, revised to 82.5 crores, 57.33 crores spent. This year, 59.93 crores. Speaker sir, केन्ना केन्ना एक जाता की ही आमचे शिगमो, कार्निवाल, सांजाव, बनेरा ही सगळीं जी आसात ती फक्त टुरिझम स्टेज शो जावन आनी इंस्टाग्राम रिला खातीर जावंक जायना आनी तशें जावंकूय फायदो ना, and I hope it doesn't go to that. Because I am not going much into that. I am coming into junkets, which are international road shows. Speaker sir, Goa Tourism has participated in international events such as the ITB Asia in Singapore, WTM London, Tashkent International Tourist Fair, Tourism Fair, ITB Berlin, ATM Dubai, MITT Moscow, road shows in Almaty, Tbilisi, Warsaw, Frankfurt and Ekaterinburg. आतां एकॅटेरिनबर्ग म्हणटा हांव मातसो घुसपलो. हें म्हणलें कितें बाबा एकॅटेरिनबर्ग म्हणून? So I googled it. It is Yekaterinburg. It's not E K, it is Y E K. He city दोन तीनदा नाव चेंज जालें. This is recently change. But तुजें टुरिजम बरें भितर गेलें मरे तुमी. खंय रे तें? It is a city in the Russian east of Ural Mountains, सारकी भितर ती, and it was the mining capital of the Russian Empire. Speaker sir, तुमी मायनींग बी करपाक वता काय कितें? तुमी खंय पावल्यार तुमी? स्पीकर सर, बरें, they say it's much smaller than Goa, coming with lot of skyscrapers. Money may be there, I don't know, but who made this research, I don't know. You are going very far off. सारको पयस गेल्या. दोगी टूर मारपाक वचना. कोण गेल्लो थंय? टुरिझम डायरेक्टर बरो येदो व्हडलो आहा तुजे भशेन आहा बाउन्सर. खंयच्या खंय धाडनाका ताका, थंयच उरत ते मागीर. स्पीकर सर, 2024-25 रिवायज एस्टिमेट आहलो 30.50 crores. It has been reappropriated to 30.40 crores. Expenditure incurred is 15.41 crores. 25-26, they propose to spend another 17 crores on more road shows. Poland, Denmark, Norway, the Gulf, Sweden, Uzbekistan. Speaker sir, आतां हांव एक स्कीम दिता. आतां रोहनाक काय ओगी ते टूर जंकेट करून ते कशे आमी दिलीप परुलेकाराच्या टायमाच्यान आमी प्री ऑडिट ऑफ शोज बी म्हणून हाडला हांवें. August 14, 2014, Manohar Parrikar last आमकां सांगून गेल्लो पळय, आमकां कॅट केलें हावस कमिटी, हावस कमिटी. मागीर म्हणलो प्री ऑडिट करता. आनी ताजे पयलीं government spends 42 crores on tourism junkets abroad. Speaker sir, तुजें जर चॅक करूंक गेले, तुवें परुलेकाराचो रिकॉर्ड मोडलो. परुलेकार आहलो 42 करोड, तूं आहा 62.66 crores. Speaker sir, the house witness noisy scenes with several MLAs like Rohan Khaunte, Alex Reginaldo blaming the government. हांव इतलेंच एकूच सेंटन्स वाचता. ते दोगूय ह्या सायडीन आहा. रेजिनाल्ड जाल्यार गेलो आतां दिसता म्हाका. But Chief Minister Lakshmikant Parsekar rose to explain that the government is spending the money prudently. ही सदां आसता स्पीकर साहेब. आतां वाज आयलो ही स्टोरी, तो तो मुखेलमंत्री येतलो, हो मुखेलमंत्री, सगळे तेच सांगतले स्टोरी. हांव एक नवी तुका दिता. तूं एक कितें कर, गोंयचे ट्रॅव्हल एजंटांक इन्सेंटिवायज कर दुबई भशेन. तूं इतले टुरिस्ट हाड, तुका इतले पयशे. डायरेक्ट कर ते. आनी ओगी इतले खंय एकाटेनबर्ग बी सोदूंक वतात? कोण येता काय येवन दी, ताजेर हाजेर पयशे दिया मरे तांकां. It will curb wasteful expenditure. Speaker sir, environmental protection. Speaker sir, हांव इको टुरिजमाक फावराद म्हूण सांगलें हांवें, but I cannot support eco terrorism. तुमचे काल हाजेर आयला की you are your JCBs are destroying turtle nesting sites in Morjim. खरें फट म्हाका खबर ना, पेपरार आयिल्लें आहा, ताजेर वता हांव. Speaker sir, concerns about concentration of projects. आतां हांव स्पीकर सर, हांवें म्हणलें पर्वरीचें टुरिजम आहा आनी गोंयचो टुरिजम आहा म्हणून. पूण एक वगीच हांव तुका सांगता, Porvorim town square, creek experience in Porvorim, Unity Mall in Chimbel, Chhatrapati Shivaji Maharaj Museum in Farmagudi, Goa Haat in Panjim, Morjim bridge promenade, सगळे एकूच agency. And incidentally the agency is not related to him. ताजो सोयरो बी न्ही तो. I am not making a charge, but given to one agency, no problem, may be good, but competition has to be there, Speaker sir. Competition and transparency important. How these contracts are awarded. Wider participation avoids the perception of favoritism. हांव ते चड व्हडलें तुका रडगाणें सांगूंक वचना. I am straight away saying is not your relative, but अशें सगळ्याकूच एकूच मनशाक पडप म्हणल्यार तो तुजो फेवरेट अशें जाता, स्पीकर सर. आनी एक कॅटलॉग, स्पीकर सर, हांव दिता ऑफ फेलियर्स. स्टेक होल्डरांक तुमी इग्नोर करतात म्हणून एक येता, Speaker sir. Shack owner, guides, motorcycle pilots excluded. Homestay scheme shows how not to empower Goans. Dudhsagar jeep mess, GTDC takeover has crushed local operators. By going online, tourists pay more but locals earn less. Operators have become daily wage drivers. Basically, this shift has damaged local livelihoods and the community-based tourism model. Speaker sir, nightlife bias. Sound pollution enforcement is biased. हांव जाणा तें तुका लागना आसतलें, तूं काडटलो तें एनवायरमेंटाचेर घालतलो, पूण अशें जाल्लें आहा, स्पीकर सर, की नॉन गोवन जे आहात तांचें बरें चल्लां. आतां वागातोर म्हजे कडेन एक आहा, स्पीकर सर, क्लारा म्हणून रेस्टॉरंट आहा. कालचो फोटो आहा, लायट अशी आसा सारकी म्हणल्यार लग्न जाल्ले भशेन, कोणाचें लग्न चालू आहा अशें दिसता पावसान. स्पीकर सर, हे सगळे शेकांक हें आसता कितें की पावसान ताणी बंद करूंक जाय म्हणून. हे जे प्रायवेट शेकां आहा जी हे दिल्लीवाले चलयता, क्लारा म्हणून रेस्टॉरंट आहा ओझरांत वागातोर, स्पीकर सर, फूल हें चलता आनी तातूंत ग्रावंड प्लस वन गेल्लें आहा. स्पीकर सर, 80 मिटर एन्क्रोचमेंट आहा. हाजेर तुका चॅक कर तूं. Maybe it is not, it may be GCZMA. One minute, Speaker sir. Hinterland development म्हणटा तें, village development scheme has seen zero expenditure. So hinterland development becomes fiction. Master plan is gathering dust, Speaker sir. Crores have been spent, zero implementation. दोन एअरपोर्ट तुमचे कडेन आहा पूण विजन ना, zero vision. Direct international connectivity म्हणटा ती जावपाक जाय. डबल इंजीन कित्या खातीर? ते डबल इंजिनाच्यान डायरेक्ट हाड. ते एकेटिना बर्ग म्हणून आहा पळय, तुमी गेल्ले ते, थंयच्यान प्लेन हाड. कितें करता तुमचें डबल इंजीन? म्हाका हे एकेटिना बर्ग म्हणटा ते तकलेन गेला एकूच. कित्याक हांव ते एकेटिना बर्ग म्हूण कितें पळयलां, तें नांवूच दुसरें. तो एक स्टॅलिना बरोबर खंय एक हें आशिल्लो कोण तरी, ब्लड स्टॉक म्हूण, ताजें नांवान ब्लड स्टॉक म्हूण आसलें till a few years ago. So you all have gone so far. Get a plane from there here. You have two airports, but you are doing nothing. Projects delayed, Goa Haat, Convention Center, Chhatrapati Shivaji Museum. Speaker sir, हांव मागता टुरिझम मिनिस्टरा कडेन, गोवा टुरिझम म्हूण करता जाल्यार गोवा टुरिझम कर, पोरवरी टुरिझम जाल्यार पोरवरी टुरिझम कर. पोरवरी टुरिझम करून गोवा टुरिझम करता म्हूण सांगू नाका. स्पीकर सर, आतां दोनूच मिनटान हांव हें तुगेलें IT सोंपयता. Speaker sir, Department of IT stands for Department of Information Technology काय Department of Income from Tenders, हो प्रश्न येता, स्पीकर सर. कित्याक every policy, every so called initiative of this department seems less about technology and more about floating tenders, blocking crores of public money as earnest deposits and then cancelling them casually as if governance is a joke. Speaker sir, सादी वस्त पळय, इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी कॉर्पोरेशनान एक टेंडर फ्लोट केलो, plug and play co working space in Junta Quarters. Bid scrutinise केली, लोअस्ट बिडराक 14 ऑगस्ट 2024, म्हळ्यार एक्झॅक्टली एक वर्स पयलीं, 2.4 क्रोराक दिलें. 5 दीस पयलीं 9 ऑगस्टाक ह्याच सरकारान एमओयू सायन केलो एनबीसीसी कडेन, रिडिव्हलपमेंट ऑफ जुंता क्वार्टर, म्हळ्यार मोडपाचें. In plain words, IT department wanted to set up a co working space in a building the government was planning to demolish. What type of due diligence is this? Are we running a state or are we running a circus, Speaker sir? Speaker sir, खूब कंप्लेन हांवें आयकल्या कॉन्ट्रॅक्टरां कडच्यान की ईएमडी रिलीज करपाक जायना इजी, थंय मदीं खूब कडच्यान वचचें पडटा. मंत्री is aware or not, I do not know. Speaker sir, there is a Center for Excellence for 3D printing at the IT hub in Altinho. कॅगान सांगला की तुम्ही 66.64 लॅकाचो 3D प्रिंटर घेतलो without conducting a feasibility study. without checking market demand, without any plan to commercialize the facility. Photo op केलो, प्रिंटर थंय सुकलो आनी मागीर डिपार्टमेंटान कितें केलें? Handed the rental rights back to the same vendor who sold the machine. For what? For a token 68,000. Speaker sir, हे कॅगान सांगला. This is not innovation, this is collusion. Speaker sir, we have the tender for digitization of records. Minister 2022 मंत्री जालो. फर्स्ट टेंडर कॅन्सल केलो on the excuse that bidders lack capability. Refloat केलो, एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया देंवयली, बरे कनेक्टेड प्लेयर क्वालिफाय जाले अशें म्हणून चार्ज आहा. कॅग म्हणटा it has directly resulted in inflated rates and cause the loss of 9.5 15 crores to the exchequer. Speaker sir, हे कॅगाचें आहा, हें म्हजें न्ही. स्पीकर सर, एआय चॅटबॉट, 2 मिनटां राव. These are figures nobody will tell you. The government has paid 7.05 crore for what is called as a AI powered chatbot. Industry benchmarks show AI chatbots with natural language processing and CRM integration cost in the range of 20 lakhs to 1.2 crores. Generative AI chatbots with advanced contextual learning go up to 8 crores. Speaker sir, tender shows we ordered an ordinary AI chatbot while paying as if we were buying a generative model. Speaker sir, we paid GEL 72 lakhs just to tender the project to a private contractor. काय ना, टेंडर करपाक 72 lakhs दिले. This is not digital Goa, this is tender Goa. Speaker sir. Speaker sir, tender for providing transaction advisory services for the development of state data center at Tuve, Pernem, Goa. कोणाक दिले? Messrs Mazars advisory LLP. Primary business कितें आहा तांचो? Real estate renting and business. कितें चल्लां? Speaker sir, Tuve Electronic City, 15 plots allocated, 13 lying idle, 8 of them since 2024. Where is the employment? Where is the industry? Access road सारको ना. स्पीकर सर, हांव आउटरीच प्रोग्राम केलो तेन्ना लोक म्हाका हें सांगताले. Free WiFi project government launch with much fanfare. Speaker sir, 150 लोकेशनां हें केलें. मार्च 2024-25 फक्त आसा ती 75. स्पीकर सर, 3 कोटी 20 लाख रुपया मोडल्या ना, अजून तश्या तश्या आहा. स्टार्टअप प्रमोशन 2023-24 10 रिइम्बर्समेंट एप्लिकेशन एप्लाय मेळ्ळी, चारूच क्लियर जाली, स उरली. परती 24-25 10 application, same story. Speaker sir, R&D and skill development scheme, zero application. Speaker sir, हें तुजें अशें दिसता, वुमन अँड चायल्ड वेबसायट म्हणटा तेजेर तुका हें दिसता कितें, कोण तरी गॅमलिंग ऍड्स आयले. आमच्याकडे ना वुमेन हा, सेपरेट. पूण दिसता कशें जाणा न्हू की तुमी डिजिटल इंडिया बिंडिया सगळ्यो खबऱ्यो उलयतात. स्पीकर सर, एक लास्ट जीबीबीएनाचेर सांगता हांव. जीबीबीएनाचेर आमचे लास्ट टायम केस्तांवां जाल्लीं व्हडलीं. 22 कोटी रुपया एवरी इयर तांकां दीत आहात सिन्स 2019. टेंडर सोंपलो. हे युटीएल म्हणटा ते सरकारी जावंय जाल्ले आहा. स्पीकर सर, जेल म्हणटा ती आतां कितें? जेल म्हणटा तें is a basically a loss making entity that overcharges departments for every service. जेलाचे citizen service centre म्हणून आहा, is coming to next to a common service center run by village entrepreneurs in Mapsa. Speaker sir, एक CSC is next to a Kadamba bus stand, monthly rent 1 lakh रुपया आहा. हे कितें, सायडीन जे कॉमन सर्वीस सेंटर आहा ताका पुश आउट करतात. हे तुज्या मतदारसंघात, Deputy Speaker sir. Village linked entrepreneurs म्हणटा ते basically are the backbone of rural digital services. Speaker sir, मुखेलमंत्र्यान announce केलें की महिला डिजिटल सशक्तीकरण म्हणून योजना, 5000 women in IT skills आपूण ट्रेन करतलो म्हणून हे. आनी सांगतना कितें म्हणलें की 100 women will be स्वयंपूर्ण drone pilots under the NaMo Drone Didi scheme. आनी पहलगामाचे मागीर ड्रोन बॅन केले. डिमांड स्टडी खंय आहा खबर ना, बजेट खंय आहा खबर ना. स्पीकर सर, तुमी अनाउन्समेंट करता without funds, without feasibility, without intent, except to float one more tender. Speaker sir, एक सादें धरुया, आज हो डिपार्टमेंट असो जाला की it's become a tendering body. It milks the GBPN, it issues inflated contracts and cancels and refloats bids to favor connected players. Speaker sir, it is distributing tenders for doomed projects. Speaker sir, printing and stationery member. एकूच सांगूंक जाता म्हज्यान. टायम जाल्लो आसा. स्पीकर सर, डिजिटल प्रिंटींग आनी ई पब्लिशींग म्हणटा ताजेर फुडें आमी पावूंक ना. How can we speak of digital Goa when our own printing and department stationery department is working as if it's working in the last century? Speaker sir, हे मंत्र्याक हांवें 5 मिनटां प्रेज करून हांव एक सांगूंक सोदता सारांश असो की these are not minor lapses, these are systemic failures. Systemic failures म्हळ्यार सिस्टम. आतां तूं 2 वर्सां जाला तूं आरएसएसाचेर उलयल्यार कसो उसळो ताजेर कळटा, तूं बरो भितर गेला आनी ताजे खातीर हे crores of rupees being wasted, youths leaving the states, startups struggling, citizens being taxed for non-existent services. हे सगळें जर आमी डिजिटल स्टेट करूंक सोदता जाल्यार house must demand accountability, overhaul the Department of Information Technology from the ground up. Then only the technology this department will be known for, otherwise it will be a technology for tenders. Thank you, Speaker sir. Yuri Alemao. म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळना to speak on the demands for tourism. You cannot speak, you are not in the list. I would like to place my, listen Speaker sir, I would like to give my demands in writing to our Honorable Minister for Tourism and Information Technology. कानान सांगू येता स्पीकर सर, कानान सांगप is allowed. So that friend. I rise to speak on the cut motions and oppose the demand. Speaker sir, टुरिजमाचे जेन्ना उलयतना जेन्ना 2012 after the closure of the mining operations, today tourism sector is the only sector in Goa which is which has today has sustained to exist. Anik tourism sector has provided म्हाका दिसता the state of Goa is change करपाक the clock change करपाचे. Because sir, so if you look, Speaker sir, आमची capital city Panaji, आज this is the main door today which opens for the tourists in the state of Goa. ह्या BJP सरकारान on one hand has made, if you look, Panjim into a sin city by encouraging various forms of casinos to attract tourists, whereas on the other way, ह्या सरकारान जे पणजेचे हाल केलाय, खास करून with regards to what they call a smart city, we have seen these models, we see the stink in the smart. Anik Panaji city is already on the grip of gambling, drugs and prostitution. Anik the night life पणजेच्या गांवान आज जरी तर चोयल्यार हुंय ना हुंय एक nightmare कशी दिसता. The government has failed, the department has failed to attract J high end tourist आसता गोंयांत. खास करून Speaker sir, I would say that the tourism, this type of tourism neither suits the tourists nor the locals nor Goa. आतां स्पीकर सर, गोंयांत एक लोक भियेता की Goa today is unsafe for locals and tourist. This is a systematic failure within the various departments. खास करून today we are said as the crime capital, murder capital, rape capital. There's so much of garbage happening. Goa is not safe for senior citizens, for minors with the amount of rapes. आनी खूंय ना खूंय हेजेर डॅमेज जाता, but the figures don't lie. Somehow Speaker sir, आनी चोयल्यार जी स्टॅम्पेड जाली जात्रा, it was a considered to be a state festival, Devi लायरायची. Deaths at the waterfalls, Speaker sir, deaths on the roads, एक्सिडंटाचेर, assault on beach shacks, people dying in restaurants, attempted rapes आनी deaths at paragliding. So हेजेर म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन टुरिजम प्रमोट जावपाक जाय, the figures don't लाय. आनीक जो मंत्री म्हणटा की सोशल मिडियार इन्फ्लुएन्सर, म्हाका दिसता the bloggers and social media influencers today are also pointing out to that tourist population in Goa is reducing. I'll come on the numbers later, but now when you all are trying to take influencers, they will also look at the pros and the cons. Anik Speaker sir, this government should retrospect particularly on this issue. The way Goa is being showcased, khas karun, the way the figures, law and order situation, garbage menace are basically one of the prime reasons for this tourist जे देंवपाचे. Speaker sir, आतां Instead of alleging these influencers that are being paid म्हणटाय तुमी, कोण म्हणटाय ट्विटराचे हे कोण कोण फंड करतात तुमगेले, कोण कोण मंत्री हे करताय, but this is basically, honourable minister needs to come with a clear statement when he says this, that this has been done by vested interest to defame Goa. आतां बीच शॅकान जरी तर चोयल्यार, स्पीकर, हे long symbolized vitality of Goa's tourism coast आनी हिंगाय they witnessed a sharp decline this season. Colva जावं, केळशे जावं, कलांगूट जावं, कांदोलीम जावं, मोरजी जावं, बाणाल जावं, माजोर्डा, they have closed down weeks before 31st March, 31st May. आनीक हो क्लोजर जरी तर हायलायट चोयल्यार, speaker sir, there is a drop in tourist footfall and the overall business performance. आतां स्पीकर सर, हिंगा दाबोलीचे जायते आमी उलयले आनीक मंत्री was also part of the delegation. I think the civil aviation minister seems to be very close or a personal friend. I saw the sort of a relationship that you had with during the swearing in of the governor. But speaker sir, आज जे शिफ्टिंग ऑफ गोवा, जे ज्या पद्दतीन फ्लायट दाबोलेच्यान मोपा वता, what is have you analyze the situation on its impact with the number of tourism on South Goa? Have you done a study? It is high time that these figures are put out. कित्याक this is basically an exercise. आमी सदांच म्हणटा की हो दाबोलीम गोस्ट एअरपोर्ट जातलो म्हणून. And now basically the tourism of Goa is not only the state of in Porvorim or in North Goa and South Goa. It has to percolate to the entire state. पण हुंय ना हुंय म्हाका दिसता, because the trend is growing. Most of these flights are being diverted. This is directly having an impact on South Goa. So what measures have you taken? Have you taken any measures? कित्याक जेन्ना डेलिगेशन दिल्ली गेले, आमकां प्रश्नाचें उत्तर मेळ्ळेलें आसा. Civil aviation minister has clearly stated that they cannot interfere. They cannot interfere in the functioning of the airlines. It's a very clear letter written as per DGCA. So what to compensate this loss to South Goa? Speaker sir, आज tourism minister had informed the government that you are working on introducing a scheme for those countries or airline companies J high spending touristaक आमच्या गोंयांत हाडपाक सोदता, international tourist. आतां speaker sir, he said in his statements की he is going beyond UK, beyond Russia, Poland, Kazakhstan, various parts of in the interiors. But speaker sir, म्हाका दिसता he has failed to provide us the status on this. What is its impact? आज ज्या पद्दतीन जे tourism stakeholder, they are demanding a policy change in the tourism sector to reverse this decline in arrival of foreign tourists. आमी जो मंत्री सांगता, we are not agreeing. I will prove this because J tourism इंडस्ट्रीचे J leader आहा गोंयांत गोंयांत, ते सगळे डिमांड करता की lower landing cost, visa fees at airports. मंत्रीन तेईसान एक पत्र बरयलां to streamline the visa on arrival procedure. Double engine सरकार आज म्हाका दिसता, स्पीकर सर, हेजेर they have failed completely to streamline this visa process. Other countries, Thailand, Vietnam, Sri Lanka, Indonesia, they are recovering and they are gone much ahead of the state of Goa. We are only here writing letters like love letters. Because sir, J department आज प्रमोट करपाक सोदता डेस्टिनेशन वेडिंग म्हणून, आनी जेन्ना गोवा एक डेस्टिनेशन फॉर वेडिंग म्हणून हो कन्सेप्ट जाता, स्पीकर सर, दी इंडस्ट्री तेंगेले दोन मेजर कन्सर्न्स आसा अबाउट इंडस्ट्री are licensing आनी कॉम्पिटिशन. आतां competition from other destinations, why, honourable minister, म्हाका दिसता you look at the situation. आज सिट्युएशन अशें आहा की दी इव्हेंट प्लॅनर पड आहा is placed, जो event planner, he wants to do a beach wedding दवरतो, he has to get no objection certificates from six agencies today to do a wedding, from Fire and Emergency Service, from PWD, from electricity, from CRZ, from tourism आणि local body. And speaker sir, later आनी एक clearance from the police station. तेज नंतर स्पीकर सर, हे सगळें जालें म्हणटरीर कलेक्टराक अप्रुवलाक घालपाक जाय. थिंगा मागीर कलेक्टरालो रोल येता. कलेक्टर कितें म्हणटा? Sketch and plan the function area. Number 2, agreement of client with event management company with quotation. Number 3, registration certificate of event management company. Statement of authorized person of event management company. क्लायंटाचो statement, contact details of the statement आनी NOC of owner of premises with photo. जे पण काजार जावपाक सोदताय ते बेगी बेगीन काजार जावपाक सोदताय. Because sir, this wedding destination thing म्हाका दिसता the state of Goa has lost hundreds of this destination wedding because of this lengthy procedure. आज ज्या पद्दतीन दुसरे वाठारांनी दुबय, बारीन, कुवेत, कतार इतलो प्रोसिजर आसूंक नाशिल्लो. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की हो प्रोसिजर स्ट्रीमलायन जावपाक जाय. खास करून the one of the major factors is also about the traditional sound permission जे 10क बंद करपाक काजाराचे, that has to be increase to 12. Whether any letter has been sent to your double engine सरकार. आज काजार जे जावपाक जाय स्पीकर सर, 10क लोकल लोकां लागीं बंद जाताय. But if you see overall in the coastal belt, music 12, 1 वरांचेर, 2 वरांचेर, 3 वरांचेर, you go to Calangute, Morjim, all these places loud music is being played rampantly. Speaker sir, J travel आनी tourism association, they have recalled very a lot of instances with regards to touts that they create a bad impression, एक sell false services. आज ज्या पद्दतीन लोकल आनी टुरिस्ट झगडटा, law in their own hands, म्हाका दिसता Goa police today needs to take strict stance with enforcing the law, and the honourable minister needs to come with a zero tolerance policy. Zero tolerance policy when it comes to implementation of this enforced. आज जेन्ना गोंयांत येता टुरिस्टांक कितें दिसता? Everywhere you see garbage. Absolutely everywhere you see garbage, and they high spending, specially say the tourist from UK, specially from British, from London, they hardly come. Because sir, 10-20 वर्सां आदीं मेजर सावथ गोवान जे टुरिस्ट आसताले, they used to come from the United Kingdoms. Because sir, today we see on the roads गाडे on the main roads, which makes Goa look like a slum. I believe that this is not the ugly image of Goa. You need to basically look and identify the government for stalls and make sure ki these stalls do their businesses as well. But because of आज tourism ambassador पण आहे, ते training courses for ambassadors. Have you is there has been any provision being made? Incentives for charters. What is your plan? Taxation proposals. J reduction केलेलें आसा काय कितें in GST, in excise duty. आज कोर सेक्टर जेन्ना गोंयची इकॉनॉमीची टुरिझम आसा, म्हाका I want like to know the exact contribution of the tourism industry. Not, it is not separately reflected in the GSTP figure. So what is the exact contribution today when we say that it is the main industries? Because tourism department जो आज push आसा for quantity over quality. It's not the other way around how you say. Today it is quantity over quality. You need to approach, your approach seems to be aggressive focus on mass domestic tourism. This is what is happening in the states, because high volume, low spending tourism will undermine this sustainable growth that the government wants to have with their SDG goals. आणि खास करून this will erode the state's premium tourist destiny ji label आहा, this will somehow hinder this. Because आज what strikes in Goa's tourism is the drop in foreign tourist arrivals. Honorable Minister, when you give your reply, I would like to tell you की जे decline आशिल्लें about international tourism in 2017 कितले आहले? 9,37,000 international tourists came. Your tourist today that is come is 4,67,000, the latest figure. So when you compare, it should be pre-COVID, not post-COVID. When in 17, 9,37,000 international tourists came in the state of Goa, why is that figures dropped to 4? Yes, it's increasing. According to you, you have not given us figures from 23 to 24. You are saying some time. I asked you to look into FRRO figures. We have also requested them. But it's because the reality is 9,37,000 दोन हजार 2019 ह्या वर्सा केले. जाल्यार why is this drop, almost 50% drop? Speaker sir, आज will while recovery of international tourism today is very slow, एक लोकां मदें एक परसेप्शन आहा about pricing, about this perception gaps because somehow has allowed competing destination. Now you say other neighboring states, they are competing with Goa, they are creating a false narrative. Then you, what is done on your part to counter that? Speaker sir, there is infrastructure deficits, there is unclean public spaces, this have harmed Goa's appeal. Overall, focus जरी तर चल्यार tourism departmentaचो is on promotional activities and under focus on the outcomes. And Speaker sir, you are participating into international events, trade fairs, influencer collaboration. But hui na hui म्हाका दिसता this is having no impact on the metrics that is what is being provided to us. When I say that, Speaker sir, how many tourists actually visited or are influenced to visit Goa after your trips? These figures should be made public. Now, if you go, Speaker sir, how much ROI was generated from these events? This needs to be made public. You need to have a survey, a study, put these figures out. Speaker sir, how many deals or tour operators were on board? This needs to be made public. Speaker sir, एक transparency म्हाका दिसता एक lack झालेली आसा. खास करून in this particular department, if I speak about the beach cleaning project, and you were very vocal when you were on this side, I'll come to that. Speaker sir, Jenna Mantri in 2016, when Rohan Bab was an MLA in the opposition, and there was a ruckus in this particular assembly in 2016, March 2016, 14th of March to be precise. And त्या वेळार स्पीकर सर, मिनिस्टरान पब्लिकली सांगलेले एक सीबीआय और एक ज्युडिशियल प्रोब जावपाक जाय in beach cleaning contract, calling it a multi crore scam. This was when you were in the opposition and you had alleged against the BJP then that this is a scam. Speaker sir, you allege crores of rupees त्या वेळार had been wasted on contracts hey private फर्माक दिले म्हणून. मागीर कसलीच अकाउंटेबिलिटी आसूंक नाशिल्ली म्हणून. त्या वेळार स्पीकर सर मुखेलमंत्री आशिल्लो लक्ष्मीकांत पार्सेकर बीजेपीचो, आनी त्या वेळार he responded that 9 crores annually spent on beach cleaning and he denied. त्या वेळार म्हणलो कसलीच स्कॅम ना. तेन्ना मान्य जो मंत्री आहा he went to the Lokayukta. आतां May July 2016 on May 9 Lokayukta P K Mishra हेणे कन्फर्म केलें की हितून एक इन्वेस्टिगेशन करपाक कॉमेस केलें आनी ही सायटीड जे आरटीआय मेळ्ळें this document alleged एक mismatch in the contract values and the flawed tender criteria. आनी एक 14 कोटी 14 कोटी जे बाब रोहन बाबान घायिल्ले कंप्लेन तेजेर 14 कोटी लॉस टू the exchequer म्हणून प्रूव जालें. स्पीकर सर, 100 ते 7 जुलयाक 2016 लोकायुक्तान एक इश्यू इंटरिम ऑर्डर पास केली to halt payments of 2 firms engaged in that beach cleaning contract, Bhumika cleaners आनी राम क्लिनर्स अँड डेव्हलपर्स म्हणून. स्पीकर सर, एक बाब रोहन काउंटेन ह्याच ह्याच सभागृहांत म्हणलें की multi crore scam, tender inflated past rupees 14 crores and contractors failed to deliver even though the state was billed. आनी स्पीकर सर, जरी तर चोयल्या आज ज्या पद्दतीन सद्या beach cleaning contracts and tourist safety Lokayukta म्हणटा ना, आमी पत्र बरयल्या लोकायुक्त बेगीन हाडचो मू, हाडलो ना मुखेलमंत्री. Speaker sir, CAG has flagged weaknesses, had flagged weaknesses in awarding monitoring beach cleaning contracts across all the beaches in the state of Goa. It said about inadequate manpower, it said there were few dustbins, there was poor garbage removal, safety infrastructure. Most of the beaches was severely lacking. There was no public toilets, no changing rooms, no public lots. Yes, सगळे चोयल्यार Speaker sir, 92 IRB personnel at that time were deployed for millions of tourists annually. These are as per CAG reports. That time the department had no formal plan. But Speaker sir, आज pointed question आता हांव बाब रोहन काउंटेक हेजेर येता. Speaker sir, the very minister who once called the beach cleaning contract a scam is now I believe, defending the same model. I tell you why. Speaker sir, despite कसलेच visible is not, what is the reforms that you have brought? And I believe my pointed one or two question, so you have to say what is the reforms you brought. That time you said it is a scam. Do you say that the scam was done during the BJP tenure? And now, what is the reforms that you have brought? Speaker sir, जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो, लोकायुक्ता कंप्लेन फायल केली, question inflated payments. Today, जेन्ना same contract, same opaque execution seems to be seen. हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर साहेब, म्हगेलें एक LAQ आशिल्लें आनी that LAQ जें पळय आशिल्लें, 6 म्हयन्यांनी this year, 6 months in this year, your fines have exceeded 10 lakh rupees. This is what is been provided, Speaker, on the to the beach cleaning contractor. म्हणजे आतांय हो बीच क्लिनींग कॉन्ट्रॅक्टर पळय आहा तेका 10 लाख रुपयाची फायन जाला. Speaker sir, this proves that still things are not done properly. What is different then to your model now? Speaker sir, what more evidences we need is that the operational standards continue to fall. कित्याक tax payers money is still being wasted under the disguise of clean beaches. कित्याक इश्यू तुवें काडलो तो तोच इश्यू तुवें म्हाका आन्सर दिला under my LAQ. It says unattended waste, missing manpower, broken bins, random audits, yet the department आज continues to renew this and it has reached to almost 40-50 crores today. Speaker sir, despite crores of rupees being spent on beaches and often cleaned only on paper, this should not be the fact, because this was a fact, what you said. Today, the same criteria, whether it is followed, where is the accountability measure? The Honorable Minister needs to tell us what was different then and what is different now, because we see the same lapses, and your particular answer, your particular reply, Speaker sir, that is given to us, I've got the answer. Your reply says you put fines on them. Other Speaker sir, nothing has changed now and then, only the minister has changed the seat. हांग सांगताय की कितें तरी जालें, स्कॅम जालें, बीजेपी को एक वॉशिंग मशीन आहाय, तितूंत ते घाताय, तांकां धुयताय आनी दोळे करून दाखयताय. आतां तें वॉशिंग मशीन रोहन बाब खावंटेन चोयलां काय कितें, तें वॉशिंग मशीन खूंय आसा हें तेजेर म्हाका दिसता तेणें उल्लेख दिवपाक जाय. Speaker sir, this beach cleaning thing has become today a business of political convenience rather than public service. आतां Speaker sir, coming to the foreign trips, हें उतर आमी जेन्ना ह्या विधानसभेन आशिल्ले, but we used to enjoy the debates that he used to have. I remember him being very vociferous when it comes to this particular foreign junket. आतां if you look by several newspapers, several entries, आतां tourism department हाजे 24 trip in the year since 2023, 12 international, 12 domestic, costing around 12 to 14 crores, including Dubai, Germany, Spain, Austria, Portugal. These were your multiple road shows. जे आशिल्ले. आज you need to note that this there is absolutely no increase in tourists after that from these nations. You might try to say COVID, eshe teshe, raising red flags about the effectiveness of this trip. I said it last time. There in the reports, they trip for a trip in Oita, they are not even going to the Indian embassy, not even to the High Commission. That's the minimum thing that needs to be done. How many visits and how many places have they gone and visited to the High Commission? Can you put that on the table of the house? Because sir, aaj international road shows, हे debate जाली February 2024 आन ह्याच विधानसभेन. त्या वेळार स्पीकर सर 20 कोटीचो has been spent on road shows. आनी त्या वर्साक फक्त 1,69,000 foreign tourist have arrived this year, arguing it was basically poor planning. Speaker sir, त्या वेळार एक व्हायट पेपर आनी pre audit of all this foreign spending जावपाक जाय म्हणून मंत्रीन डिफेंड केलें की international outreach while dismissing the idea of junkets. At that time he defended this thing. Speaker sir, 4 वर्सां स्पेंडींग जुलय 2024 4 वर्सां जरी तर चल्यार 63 crores over 4 years have been spent on road shows, 34 crores on international events and 29.8 crores domestically. आतां it goes to one particular agency. I do not want to take the name of that agency, but Speaker sir, at that time when this particular Sean Edwin, Speaker sir, this, what is the benefit with minimal tourist impact? Speaker sir, Minister defended this in July 2024, saying that they were targeting emerging markets and the process was transparent. Speaker sir, आतां जो हांवें एक तुगे एक टेबल, एक कॉलम केला, टेबल टेबल तुवें पळय कित आम कित केल्लें, तुवें कित सांगिलां आनी रियलिटी कितें आहा. Speaker sir, road shows, it was alleged by the opposition, road shows are taxpayers funded junkets. 63 crores over 4 years, low returns. This was what was alleged. Your defense was Goa needs international visibility, targeting emerging markets. We allege that ineffective foreign tours with poor ROI, you said, and we also allege ki te फकत 1,70,000 अशे foreign arrivals despite spending 20 crores. You said rise in 23 arrivals and you denied that this was a junket label. Speaker sir, 1 crore rupiya we allege was travel expense in 2025. We said it was a junket allegation. Twin statement केलो, you defended this as necessary, positioning globally. This was what you, these are your statements. Speaker sir, म्हाका दिसता, as an opposition, honorable minister condemned this state-sponsored foreign travels as junkets. Why has none of those audits or white papers, have you or white papers been commissioned? Have you commissioned those papers that you used to say that they were junkets? I believe Dilip Parulekar was the minister then. You put serious allegations. What have you done with that? It is in your record. Was that a scam? Speaker sir, we said that 63 crores was spent on promotional spending, yet your department refuses to share the vetted details. What has changed in governance today? What has changed? Speaker sir, 1 crore 70 lakh on foreign tourists in 23. Where is the accountability? There is a strategic failure. There is a strategic failure. Because opposition on demand kello pre-audit and ROI documentation. But the department now says tender norms follow kelle manon. Kitle post facto events zale. We have all this data with us because, but the government doesn't want to speak on it. How is this considered to be transparent governance? The Honorable Minister needs to tell us. The minister earlier claims or launch an investigation in the same model he once protested. Will you launch an investigation into this particular things? Because ata short-term rentals are because I believe that Michael Lobo also raised a 0R on this few days ago. In July 2023, it is revealed that 98% of the जे marketed villas गोयांत आसा and 100% of homestays were operating without tourism department registration. त्या वेळार because of meaning they were not paying taxes. Very simple. This lacked compliance and it escaped overnight. We noted that 12,000 unregistered tourism units are active in the state. The tourism minister acknowledged this data and promised action. What action have you taken when you promised this in July 2023? What? Regarding? Regarding short-term rentals. Speaker sir, Anna, there are some fraudulent listings and tourist scams. Multi-crore fake booking scam. ये 22 and 25 मध्ये अजून जाता. Speaker sir, January 2025 an Goa police uncovered a multi-crore online scam involving fake villa listings. More than 500 tourists were defrauded through advance payments, 10,000 rupiah, 20,000 rupiah for villas that didn't even exist in the state of Goa. Anik, via platforms such as even booking.com. Other speaker sir, 4 individuals, Hyderabad che, Zaun, one from Gwalior, they were arrested, but they used to operate from a call center from Hyderabad. They used to use female callers to gain trust. Anik, they controlled at least 15 bank accounts linked to a scam operation. Ata, a scam was from 2022. An FIR was lodged on a complaint. It's because anta, ongoing platforms as we speak, Reddit threads contain multiple traveler accounts. Are you aware of that? Which one? Reddit threads, you check this, multiple traveler accounts highlighting fake listings like Shriya Villa, Nikita Villa, second unit, others. These were found to be fraudulent. Even after payment was made, some even calling for NCH app or even cyber crime complaints. This is why, Speaker sir, minister is also the IT minister. You blame the social media influencers. There's a lot that is happening in the state of Goa today. Because of the consequences, जे online forms, hey online forms पळय, they suggest many short-term rentals are owned by Goan non-investors, non-Goan investors. You talk about, you say that many people from Delhi, Delhiचे Sharma आणि वर्मा गोंयांत येता as their second home, inflating these local rents, sidelining community-owned stays. आता main problem म्हणटाय तो, Speaker sir, जो income under the same electricity meter, I remember telling you one year ago, have you even written a letter to the elect power department? There is there hundreds of crores of losses, losses because under domestic power meter, they are operating commercially. This high-end villas, Speaker sir, 50,000, 80,000 rupiah per month, per night, even exceeding 5-star hotels. They are today everywhere this is there. So have you coordinated with the power minister? Because he is in losses. He is taking those losses, 6% jerk hike kota, he is hiking that. आनी ते कोण गेल ना? If you get this income, 100% for 180 crores of income, he is putting the बारीक जनतेचेर हेचो प्रश्न निर्माण जाता. Because sir, till today they are unregistered and unregulated. Multiple Reddit users raises these concerns over local authorities. Tourism department basically seems to be turning a blind eye. Even after repeated travelers have losses and no formal resolution mechanism. Have you bought any mechanism? म्हाका दिसता, you tell us what mechanisms are there presently in the system. Speaker sir, 3 वर्सां जाली जेन्ना हो इलिगल विला जावं आनीक what was your department doing for 3 years while thousands of illegal villas, homestays have mushroomed across the state, over 12,000 unregistered tourism units reportedly operating. And most of these are villas. It appears that the department has deliberately chose, Speaker sir, not to do any type of an enforcement. आतां Speaker sir, social मिडियाचेर मान्य मंत्री उलयता की the department proudly boast of lakhs of social media influencers. आनी जेन्ना तूं उलयता, you have failed to read or respond to what those very followers have been reporting. Is your department writing back to on those particular posts? Because sir, from booking.com scams to Airbnb frauds, complaints have been circulating for years now. And tourists regularly posting reviews and warnings. Was anyone listening to this particular point? Today it has all boiled up towards that गोंयांत safe ना म्हणून. Because there is no formal or cashless transparent platform or helpline where tourists can report these frauds or illegal rentals. No grievance redressal system, no deterrent. What is your deterrent to this? Can you tell us what is your deterrent to this? Speaker sir, what confidence does the tourist today have in Goa's hospitality ecosystem when victims are forced to turn to Reddit threads and cyber police stations on their own? You have to support them. So what is your department doing? Repeated frauds, January 2025, almost a 1 crore plus fake villa scam affecting more than 500 tourists. This is in public domain. It's because, and this was exposed by the police, not the tourism department. आज डिपार्टमेंटाचो role in consumer protection, खास करून, is been reduced to silence. That should be your major goal. Even as criminals today are exploiting the gaps in registration, in regulation, and एक platform accountability. Instead of governing this ecosystem, the department has become a spectator. And this is definitely not expected from you who have so much caliber. Speaker sir, म्हाका दिसता watching Goa's tourism credibility get eroded by unchecked illegal villas, investor-owned villas, and repeated scams. It's time that the department today stops counting likes on your Insta, whatever page, and starts counting responsibilities. Speaker sir, म्हाका दिसता as I conclude my speech on the tourism department, I want to highlight the pitfalls if we fail. हे जरी जर आमी fail जाले in the writing is on the wall की Collapse of Goa's heritage आणि एक cultural identity in tourism planning. Basically आज स्पीकर सर, आमी सगळ्यांनी we need to arrest the perception that Goa is only a party destination. This needs to be changed. Speaker sir, a casino hub, a beach cum alcohol paradise, this is what Goa has been showcased today. Rise of unregulated Airbnb, OYO, online rentals, this is a massive shadow tourism economy. Speaker sir, high म्हाका दिसता exclusion of local communities from the tourism planning. आज, in short, we are overcrowding the state with low spending, high nuisance visitors. Today, Speaker sir, आज, who basically, while driving away those who respect, pay for quality. Tourism in Goa today has become an industry for outsiders, while आमचे Goans remain bystanders in their own land. Speaker sir, while speaking on printing and stationery, म्हाका दिसता I had congratulated the minister in the past, but आज जरी तर चोयल्यार, Speaker sir, under this demand तुजें allocation आहा 1647 lakhs आनीक your allocation has been increasing. 1488 आहले गेले ते पुस्तक, तेज्या हून 1159 आहले. पूण स्पीकर सर, हे इन्क्रीज जे पळय दाखयता, it shows a rising operational cost. But it is absolutely disappointing, not expected from the minister to see that the department continues to function with no strategic vision. It's a very bold statement I'm making. I'll tell you why. No modernization blueprints, no tangible public interface. Others, because sir, Goa आज has the reputation of for the printing press in Asia, one of the first printing press introduced in 1556. This is our historical significance of the printing press. But Speaker sir, जरी तर चोयल्यार ही लिगसी पड आहली, एका एक अनमॅच रेप्युटेशन आहलें during the Portuguese era, post liberation too. पूण आज, Speaker sir, the department operates with a lack of relevance, lack of reach, lack of responsiveness. It has become a back end unit with limited tech innovation. I'll tell you why. Speaker sir, आज one of the most important reforms that you need to get, and I demand that you need to get this, is to include or to reprint the out of print government publications. Reprint the out of print government publications. This includes state gazetteers, the acts, administrative reports, town and country planning documents, statistical abstracts, and policy papers. You need to start reprinting this because in parallel, the department must resume publishing of calendars, diaries, government handbooks. This म्हाका दिसता at one time had a huge, wide public appeal in the state of Goa. Speaker sir, एक sales counter in each taluka where citizens can basically purchase these publications. आज I demand की हे जे excess important forms plus stationery, this is what is required, a sale particular counter. आतां ऑनलायन पोर्टल पड एक आसपाक जाय हेजेर एक to facilitate digital access and the purchase. This is what your printing stationery needs to do. Doorstep delivery. People want these particular things because especially educational institute, libraries, researchers and the press. आज, Speaker sir, एक खूब खूब गरज आसा that you have a new proposed building for printing press facilities. आज facilities for offset आणि digital printing, archiving, multilingual document processing, एक secure digital storage, citizens counters, because of without this modern type of infrastructure today, म्हाका दिसता any attempt by you to institutional reform will only remain incomplete. आज, because I demand, looking at this, that you digitize and reprint all the out of print government publications of archival anik administrative value. दुसरे, you construct a new eco-friendly building with integrated offset आणि digital printing आसपाक जाय, public counter आसपाक जाय, एक secure storage आसपाक जाय. You need to establish a publication sales counter. Every taluka, every headquarter, create a e-commerce platform. This is what is missing. Resume the publications of these diaries in Marathi, in English, in Konkani. Speaker sir, एक QR coded, introduce this, other states have introduced a QR coded watermark secured printable documents. आतां हितून स्पीकर सर जे तुगेले for use of your e-governance, for official transactions, other states have done this. Speaker sir, एक subsidized stationery scheme, जे तुगेले for the leftovers that has remained to students, to educational institutes, म्हाका दिसता this खूब खूब गरजेचें आसा to use your excess government printed stock. आज आमी सगळ्यांनी एक ट्रान्झीट करपाक जाय. When I say transit, you need to transit to recycle paper, you need to transit to soy based inks, you need to transit to renewable energy sources for sustainable printing operations. This is what the department needs to do. Speaker sir, I will not come on the CAG queries, but I believe that की एक transparency मोठी आसपाक जाय. Kerala, Maharashtra, Tamil Nadu, these have all upgraded their press to be more digital. आनी म्हाका दिसता we need to upgrade, we need to get reforms in this, and the legacy of neglect पडहा and the stagnation of our printing press is huge. And you have the caliber. This is something that you need to look and look into this. Speaker sir, information technology चे जेन्ना उलयतना आज budget estimate for your 25-26 is 74 crores. आनी revised estimate आशिल्लो 67 crores in 24-25. And the actual expenditure 23-24 stood at 60.84 crores. And despite decades of promises of to transform Goa today into an IT hub, the department continues to under-deliver. Now, हें हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, गोंयची इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी पॉलिसी ही पयलीं जेन्ना अनवेल जाली, जायतो बोवाळ जालो. It was seen with fanfare, but nothing has been with regards to any structured implementation within the IT policy. आज speaker sir, IT parks propose केले, चिंबेल, तुवें, they have now either been embroiled in controversy, ना जाल्यार they have failed to attract real investment. What happened about these IT parks? Speaker sir, neither have they generated any type of sustainable employment. Aaj local innovation ecosystems, they have only gone into this particular path. Aaj Goyan, Speaker sir, continues to struggle aaj to produce employable industry ready tech graduates. The state of Goa is struggling today. आता आमी high literacy state म्हणटा, but I believe that a strong diaspora in global tech companies and presence of engineering colleges is what is the main reasons. Because aaj our state today lacks in high quality incubation spaces. This is what the state of Goa lacks in. A dedicated mentorship, this is what the state lacks in. A industry partnership. आता Pune, Hyderabad, Bangalore, they have cultivated this culture. We are still as if we are in prehistoric times. Because Goa startup policy padeha, this remains under-implemented, heavily under-implemented. Aaj jya paddhatin several beneficiaries today have faced bureaucratic delays in disbursements. There is poor awareness among local entrepreneurs, especially women and rural youth, about the funding of this support available. Khas karun speaker sir, startup promotion cell muje padeha, this has lacks a robust and cashless outreach performance monitoring. What is your startup promotion cell doing? Aaj speaker sir, there seems to be an absence of real cyber governance framework in the state of Goa. And most government services remain partly offline or they are marred by interface issues. या issues हांव येता मुखार स्पीकर सर. आज e-governance in panchayats, in courts, in public distribution, these remain patchy. जेन्ना स्पीकर सर बजेट स्पीचाचेर जेन्ना मुखेलमंत्रीन he informed about a dedicated corridor आसतलो म्हणून will be built to enhance the connectivity to the electronics manufacturing cluster. तुवें what has happened to this particular cluster? आमी जेन्ना गेल्ले थिंगा लोकांनी, पेडणेकारांनी आमकां प्रश्न केलो, आमचें संविधान बचाव अभियान म्हूण जेन्ना गेल्ले, हें तुवें इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर हेजें फ्युचर कितें? मुखेलमंत्री त्या वेळार आशिल्लो लक्ष्मीकांत बाब पार्सेकर. हेजें स्वप्न आशिल्लें to foster a globally competitive IT ecosystem, but this has been delayed inordinately. आज स्पीकर साहेब, मुखेलमंत्रीन म्हाका दिसता ह्या हावजाक सांगिल्लें की स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर हो एक cluster site would commence operations from June this year. What has Chief Minister, the Honorable Minister, done to for the required basic infrastructure जे हें प्रोवायड करपाक जाय आशिल्लें? IT Minister assured us that the project would be ready for operations by March 2024. What is the status today? I expect the minister to inform us. Speaker sir, the government, you announced about setting up of a global capability center serving as an IT hub at Verna. Ada for IT and startups. This is supposed to start through PPP. Ada, Speaker sir, you are taking pride to basically in startup ecosystems in Goa, but the reality, Speaker sir, is the struggle we can see for the startups. Their reality is there is no, there is a lack of funding, lack of marketing, a shortage of skilled talent and a weak tech community. Now, Speaker sir, what is the status? मंत्रीन आमकां सांगपा जाय status of the Goan startups and their success rate. How many has been successful? Speaker sir, IT मिनिस्टरान startup जेन्ना सांगलें स्टेटमेंट की next high net worth individuals will be coming from the basically will contribute 40 to 50% of the economic growth of our state. We need to find the authenticity of this statement. हे तें स्टेटमेंट केलो गेले ते पुसा. What is the future of this? Because sir, आज under the ease of doing business, central गव्हर्मेंटाची official survey, ease of doing government business, the role or the dream of the Prime Minister Narendra Modi ji. But Goa today is outside the top 10 states of India under Goa, under ease of doing business. Will the IT minister outline आमकां केसले concrete reforms you will implement since March 2022? आतां Speaker sir, Goa IT investment policy. This is like the great comedy circus. Why I say circus, I'll tell you. IT investment policy Hezi objective जेन्ना हाडली, it was minimum 10 leading IT ITs and 5 leading ESDM companies were promised. आनी एक to achieve this direct आनी इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट सांगिल्लें, close to 15,000 professionals for IT आनी EMC units. तेज नंतर Speaker sir, Goa startup policy 2017. सो ह्या होच सरकार आशिल्लो, तूं आसूंक नासलो, होच सरकार आसलो सतरान. हांवें धाडल्या policy. But you are IT minister. I got the policy. Okay. Now, the objective, I'll tell you what your policy is. Your objective was to make Goa the top 25 startup destinations in Asia. Speaker sir, you said you would create 100 successful startups in Goa in the next 5 years. Now, how many years have passed? Speaker sir, you said you would give employment generation for 5,000 people. For 5,000 people, you said, Speaker sir, generation येतले म्हणून. आता Goa policy IT 2018, maybe this is also your policy. Now, Speaker sir, हितूंतूय promise दिले development of 10,000 advanced IT skill employment ready Goans. State of the art technology park, 15 lakh square feet, 8,000 ते 10,000 एम्प्लॉई. हेज कितें जालें? मागीर 21सात aim to make Goa the top 25 startup destinations in Asia by 2025. Creation of at least 500 technology enabled startups next 3 वर्सां. त्या टायमार तूं आसूंक ना दिसलो म्हाका, 21सात तूं ना. Speaker sir, targeting generation employment for 6,000. ह्यो सगल्यो टॅबा फोटाश फोटाश्यो फोटाश्यो टॅबलेट दिवपाचो प्रयत्न. Speaker sir, official reply of mine in खबर कोता. Speaker sir, last demand of important official reply to LAQ 135 in 2024, it shows only 632 IT jobs have been created since 2020. Explicit states that no government incubators or co-working spaces exist. आज म्हाका दिसता I expect the honorable IT minister एणे आमकां जे the companies that are presently being active, engaged by the government, what is their operations in the state with in this financial year. Speaker sir, media रिपोर्टान आयिल्लें की दोन IT firm, wow soft आनी विस्टियन कॉर्पोरेशन, हेमी एमओयू सायन केले इन 2018. to set up units in Goa. Let the house know whether this has materialized. Speaker sir, the government has spent today, hinga event zale. Event koray tumi, pun eventaचो लोकांक म्हाका दिसता हेजो सारके रिजल्ट आसपाक जाय. Vibrant Goa summit, Goa innovation challenge, global tech summit, national startup day, amazing Goa, Goa startup yatra boot camp. It looks like whether these funds have been wasted, the honorable, on only on showbiz, only on photo op events and insignificant outcome. What is the outcome? Speaker sir, the media show of great progress to cover up the ground reality of dismal progress. Speaker sir, IT minister should explain the reasons for not a single IT park today. In Chimbel, in Porvorim, in Penny de Frank, Aaj, nor no any globally capability center. These are not materializing in Goa, despite various related announcements. Speaker sir, to conclude, aaj it looks in Goa, je IT ecosystem support ha to like major IT hubs is missing a robust startup and innovation ecosystem. Specific उलय तूं तूं पयलीं साग ओपनिंग ना सगळें दिता तुका. तूं पयलीं ओपनिंग दिना. ना ना तुवें दितलो तितलीच तुका परत दिता. बरें आहा. Speaker sir, we only hear of IT policies after policies, but nothing is happening on the ground. No doubts, these policies are like excess rainfall. These policies that are announced are like excess rainfall. Big ticket events create big noise and thunder. Speaker sir, sadly the event, at the end of the day, it is rain and thunder only. No water is sucked by the soil. Speaker sir, main ek issue जो with regards to fiber cables, आता प्रधानमंत्रीचो एक डिजिटल इंडिया म्हणून इनिशिएटिव्ह आहा to boost the startups, and I expect an answer from you, Honorable Minister. Aaj, Speaker sir, at many places in Goa, we find no mobile coverage, local residents, no coverage areas, heavy rely on Wi-Fi networks. Everyone relies on Wi-Fi networks. Because sir, disruptions have severe consequences since cutting of internet, म्हाका दिसता, can block connectivity. Especially जे vulnerable लोक आसा, such as elderly लोक living alone, 5 मिनटां काबार करता, while the families are abroad. Because sir, आज ये emergency situation an, we require immediate assistance from ambulances, from fire brigades, from police. आनी म्हाका दिसता internet has become one of the most critical weapon. But Speaker sir, Department of Information and Technology, या departmentan, this particular department is, Minister Bab, this particular department of yours is designated as the nodal agency for right-of-way matters. Yours is the nodal agency, the IT department. Speaker sir, mugelo reply ek prashna insalo, LAQC, I have brought that. It has stated that no ISPs have received the right-of-way permission, as per your reply. Now, I want to ask you, as they have not received permission, are their operations illegal? You have not given them permissions. Are their operations illegal? Speaker sir, if they are illegal, have you sent notices to these operators? You please reply on this. Speaker sir, 225 internet provider hai Goan, and they can employ about 1,000 workers today. But generally they are generating employment for the state of Goa, something which the government has failed. Speaker sir, part E mugele answeran tuin dila that the department has started the Gati Shakti portal. Two parts, huh? One part is right of way, second is Gati Shakti portal. I'll be very precise. Speaker sir, I want to know how many applications of internet providers are processed under this granted permission under prior and post-launch of this Gati Shakti portal. Please write it down. This is two answers that I need for you. Speaker sir, whether government has lost revenue due to not granting permissions prior to this launch. Aaj, Speaker sir, I charge ki air fiber and Wi-Fi services today are given priority. Aaj je amche local operator pade hai, they are losing their customers. Aaj jenna internet sarko na dusro ejer hoita. Speaker sir, I want to ask the Honorable Minister, what steps will the government take to protect the interest of local internet operators? What steps will you take? Or will the government only support this crony capitalists having air fiber? I believe this is, I am not sure whether this is Adani, Speaker sir, आज as I wind up, Gandhi Gandhi हा अडाणी न्ही, गांधी. गांधी अशें. Speaker sir, you specifically have asked you those two things. Speaker sir, आज एक IT, I demand that एक IT advisory council has to be formed, comprising of industry veterans, industrialists, technologists, educators. आज performance audit जावपाक जाय IT पार्काचेर. This was right before Babushi's time also. This IT park येतले येतले म्हणून सांगताले. No IT parks because एक तुम्ही दिवपाक पब्लीक दिना मरे. डिस्क्लोजर तुम्ही दिवपाक दिना, ऑफ तुम्ही इन्व्हेस्टमेंट. तूं हिंगा आहलो. करपाक गेले. Of investment, of employment using this data. एक डिजिटल गोवा मास्टर प्लॅन. 2 मिनिट सोपयता, 2 मिनटान सोपयता स्पीकर सर. हांव 2 वरां घेतला. 53 minutes. ते 5 वरां घेतल्या त्यांनी, हांव दोन अडेच वरां घेतला. स्पीकर सर, आज all government to citizen single एक वर एक जालें. मल्टीलिंग्वल स्टेट ऍप हे जावपाक जाय. Digital skilling mission, speaker sir, हे जावपाक जाय. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता एक सायबर सेक्युरिटी सेल खूब गरजेचें, एक एक एडवायजरीज, अवेरनेस क्रिएट करपाक, इमर्जन्सी रिस्पॉन्स कपॅसिटी हाडपाक. You need to, I demand that you set up a green data center in the state of Goa. आनीक ज्या पद्दतीन, स्पीकर, आज सगळे गव्हर्मेंट स्टाफाक basic cyber hygiene, let it be in IT tools, online service protocols, AI based governance models, in digital inclusion fund, ह्यो सगल्यो वस्तू म्हाका, स्पीकर, म्हाका दिसता खूब खूब गरजेचे. We are in AI mode, but this department is in a sleep mode. म्हाका दिसता, when I end, you have to table a white paper. I demand that you table a white paper because you were part, then you were dropped. Then again you are part of the IT ministry. The policy was introduced by you. What has actually happened, a district-wise data on the readiness of Goa? As I conclude, Speaker sir, म्हाका दिसता म्हणपाक की Goa today has the potential to leapfrog into a smart आणि एक inclusive tech savvy state. But the IT department आजचो जो needs to adopt a whole of society approach and move beyond just only press releases and events. Thank you, Speaker sir. I T पार्काक सपोर्ट करता मरे तूं जाग्याक? माननीय मंत्री. मागीर उलयता की आमी लेट जाता, आमी हांगा आमकां भितर च्या बी घेवपाक मेळटा. हांवें पळयलां, ते जे ऑफिसर आहा पळय गॅलरीन, तांकां कांय ना खंय अरेंजमेंट. This is serious. तो बाबा एक बाउन्सर तुजो उरतलो, दुसऱ्या बारीक आहा. तांकां कितें करा बरें अरेंजमेंट. तुमचे थंय गर्दी आहा ती आं? स्पीकर सर, मातशें पळोवचें पडटलें. ना, तांकां कांय ना खंय. अरेंज केल्लें आसा. केला? केला. ना रे, मेळना. पावला मरे तांकां. थंयच्यानूय येता न्यूज आमकां. आठांक. आमी आठांक हांगाच्या मेळटलें. सिस्टमांतले मनीस. स्पीकर सर, म्हज्या मंत्रालयाशी संबंदीत पर्यटन, Information Technology, Electronic and Communication आनी प्रिंटींग आनी स्टेशनरी खात्याच्या आर्थीक मागण्या वयल्यान सभाघरांतल्या चर्चेक जाप दिवपाक हांव उबो रावला. सभापती महाशय, एक सुभाषित म्हाका याद जाता, "शनैः शनैः पंथाः न गच्छेत्, प्रयत्नेन विनापि किम साध्यते". ताचो अर्थ असो की हळूहळू प्रयत्न करत मुखार वचूंक जाय, कारण प्रयत्न केल्या शिवाय बेठेच कितें साध्य जायना. यश मेळोवपाक संयम आनी सातत्यपूर्ण प्रयत्न आवश्यक आसतात आनी ते प्रमाण सातत्यान आनी सकारात्मक बदली खातीर वावुरतात हें हांव अभिमानान सांगूंक शकता. खंयच्या खात्यान कितें प्रयत्न चल्ल्यात ताचेर आतां सविस्तर उलोवंक म्हाका टायम दिवचो. एक म्हणल्यार demand number 20, printing and stationery, demand number 82, Information Technology, Electronics आनी कम्युनिकेशन आनी demand number 78, tourism. Speaker sir, सुरवात करता प्रिंटींग अँड स्टेशनरींतल्यान. ताजे पयलीं हांव मुख्यमंत्र्याक तशेंच म्हजे कलिग्स सगळ्यांक thank you म्हणटलो for their support as far as my departments are concerned. Lot of them have been communicative, lot of them have been supporting ideas, lot of them have been suggesting ideas, and this assembly also becomes a forum for the opposition to raise issues for which I am standing here to reply. Speaker sir, tourism आणि IT दोन्ही क्रुशियल डिपार्टमेंट जाता टुवर्ड्स एम्प्लॉयमेंट आनी इकॉनॉमी. ह्या तीन डिपार्टमेंटाच्या लास्ट 3 वर्सां, स्पीकर सर, हांव सांगूंक शकता की हांव आनी म्हजी team, with the help of the Chief Minister, we have been putting lot of sincere efforts. तुमी आमचे चेअरमॅन आसात. आनी ताजे खातीर आमचो प्रयत्न आसा एकूच की गोंय फुडें सुवर्ण कशें जाता आसतना आमची डिपार्टमेंटां कशी सपोर्ट जावंक शकतात ताजेर विचारान आमी फुडें पावलां काडल्या. Speaker sir, printing and stationery cut motion जरी आयिल्ले, खूब जाणांनी विशय चड मांडूना, पूण एक म्हणल्यार जशें लिडर ऑपोजिशनान म्हणलें, इम्प्रेसा नॅशनल जे oldest institution of the government dating back to 19th century. Speaker sir, 1980 पर्यंत आमचे प्रिंटींग प्रेस जे आशिल्ले was using a technology which was acquired during pre liberation times. ताजे मागीर slowly slowly old printing outdating machine जी आशिल्ली तांकां काडली आनी तातूंतल्यान ऑफसेट प्रिंटींग आनी कंप्युटर सिस्टम स्लोली घालपाक चालू जाले. तातूंतल्यान प्रेस डिपार्टमेंटाक कितें कितें कामां आशिल्लीं तो वर्कलोड घेवपाक बरें पडलें आनी ताजो डेव्हलपमेंट एक्टिविटीजूय वाडूंक लागल्यो. इन 2012 ते 17, speaker sir, 12th 5 year प्लॅनान मॉडर्नायझेशन हें सुरवात जालें आनी number of machines with modern technologies were procured to ensure better performance, apart from imparting institutional training to technical staff at various levels to increase the capacity building of the technical staff. आनिकूय स्पीकर सर, आतां फुडें मशिनां घेवपाची आमचें आसा, जशें 4 colour digital production printer, monochrome digital production printer, CTP system, thermal, PVC card printers. One is to increase the technology, one is to increase the products, जातूंतल्यान आमकां हें काम करता आसतना, फुडें सोल्युशन्स काडटा आसतना हें इन्स्टिट्युशनूय ट्रान्सफॉर्म करपाक मेळटलें, टॅक ड्रिवन करपाक मेळटलें. Will be able to find some eco friendly solutions to streamline operations, reduce the waste and improve efficiency. Speaker sir, ह्या डिपार्टमेंटाक बजेट खूब कमी आसा, फक्त 20 कोटीचे, आनी ताजे खातीर आमी जेन्ना रेवन्यू पळयता, हो रेवन्यू आमकां सिलेक्टिवली येता by sale of government publications, acts and rules, government gazettes, other publication, certified copies of official gazettes and other old publications. Speaker sir, एक म्हणल्यार प्रिंटेड स्टेशनरीचो सप्लाय जो आमी करता, फॉर्म्स आनी रजिस्टर्स टू ऑल गव्हर्मेंट दिता, तशेंच printing of various materials of government department जाता, तातूंत आमकां थोडो रेवन्यू मेळटा. आज सांगपाक तुमकां खूब उमेद जाता, स्पीकर सर, की हे डिपार्टमेंट 2022 आमी घेतकर तातूंतल्यान पयलें म्हणल्यार आमी ISO 19001:2015 certification केलें, जातूंतल्यान हे इंटरनॅशनल स्टँडर्ड जे आमी घेतले, तातूंतल्यान एक demonstrating the ability to deliver standardized services to the public consistently, and this is recognized for quality service delivery till 2026. Speaker sir, yes, certification will help the department to become more efficient and enable a system of continual improvement driven by current needs and requirements. Speaker sir, government पब्लिकेशन्सांतल्यान आमचें एक म्हणल्यार समजून घेवपा जाय, प्रिंटींग एंड स्टेशनरीचें काम आसा. प्रिंटींग आनी स्टेशनरी आमी जें कितें डिपार्टमेंटाक धाडटा, तातूंतल्यान एक्ट्स, रुल्स कितें आसा, गॅझेट्स आसा, ते आमी प्रिंट करून दितात. कन्व्हेन्शनल सिस्टमांतल्यान चेंज जावप आनी युसेज ऑफ टेक्नॉलॉजी जावप हें चिंतून लास्ट 3 वर्सां, speaker sir, we have understood that we need to move towards digitization and paperless administration, आनी ताज्या खातीर ऑनलायन इंडेंटींग सिस्टम, जातूंतल्यान स्टेशनरीची गरज आसा, डिपार्टमेंट सरळ ऑनलायन इंडेंटींग सिस्टमांतल्यान घेवंक शकता, cutting that whole manual part. E gazette, speaker sir, जी मागणी आशिल्ली ती आमी series 1, series 2, series 3, तिनूय सिरीज घेवन जाल्यो, जातूंतल्यान आज डिपार्टमेंट डायरेक्टली अपलोड करूंक शकता आपले गॅझेट्स, आनी for that every Thursday we get the series 1, series 2, other than the series 3, other than the extra ordinary gazettes. Speaker sir, online inventory system घेतली, बाकीचे केले, आनी आज पर्यंत सांगपाक उमेद जाता की e gazettes publish from 2024 February till 28 जुलय 2025 is roughly about 170 numbers. Konkani e gazette, speaker sir, cut मोशनान आयिल्ले, पूण कोंकणी आमी एक म्हणल्यार official language has the translators. Every department needs to talk to official language, translate that and give the material to us in Konkani. Our part is to upload and print and put it in the gazette. So ताजे खातीर आमचे जे एक एक खूब कमी आमदारांनी हो विशय मांडलो, पूण जांकां तांणी मांडलो ताचे खातीर एक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमकां स्टेशनरीचेर आमी अंदू भर घाल्लो आसा. The overall cost of stationery taken by the government departments at various levels is close to 100 crores or more. आनी ताजे खातीर ही परचेज जी वेगळे वेगळे तातूंतल्यान जाताली भायल्याच्यान, तातूंतल्यान we are in the process of empanelling vendors, जातूंतल्यान रेट कॉन्ट्रॅक्टाचेर जेन्ना रेट जेन्ना आमकां मेळटली, त्या एम्पॅनल कॉन्ट्रॅक्टा कडल्यान तो डिपार्टमेंट समज घेतलो जाल्यार एक म्हणल्यार आमकां कॉस्ट सेविंगूय जातलें, दुसरें म्हणल्यार revenue to the department also येतलो, जातूंतल्यान आमकां in a proper systemized manner we will be able to put things across. Speaker sir, सगळ्यांनी मॉडर्नायझेशन म्हणलें. मॉडर्नायझेशन आमी मानता की whatever we are doing तातूंत आसा, तातूंत इन्फ्रास्ट्रक्चरान we are managing the flow. मुख्यमंत्र्या कडेन मांडलें आनी ताजे खातीर आमी पूर्ण तरेन we needed to go in with a modernisation. ताजे खातीर मॉडर्नायझेशन करतलो. जशें आमचे बाब युरीन म्हणलें बिल्डींग जाय, आमी मानता बिल्डींग जाय, and we went one step ahead by taking a plot of 3000 square meters from IDC at Verna. तो प्लॉट ऑलरेडी प्रोक्युअर केला. दत्ता कारे अँड कन्सल्टंट्स, तांकां ऑलरेडी कन्सल्टंट अपॉयंट केल्लो आसा. डीपीआर आनी 8-10 दिसान मेळटलो आमकां. We will be going ahead and 26 end जावच्या पयलीं, Speaker sir, we expect to commission this building wherein a proper flow of work, proper systems, proper record room, proper management of every part of printing will be done, and also stationery management will be done at a much better part. Here आमकां लिमिटेशन आशिल्ल्यान करूंक मेळना, थंय आमकां करूंक मेळटलें आनी हे बजेटानूय आयिल्लें आसा. ही नवी बिल्डींग जी आमी डिझायन केल्या, Speaker sir, will be The Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. Ayes have it, ayes have it. The duration of this sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, the new building will be designed to obtain LEED, Leadership in Energy and Environmental Design certification, ensuring sustainability, energy efficiency and environmental responsibility. तातूंत Speaker sir, our whole idea is पयलीं पोर्तुगीज तेंपाची ती प्रिंटींग मशिनां आशिल्लीं, ताका एक ल्हानशें म्युझियम तयार करप आनी तातूंतल्यान ती डिस्प्ले करप, the products which were pre liberation still existing in our present department. Speaker sir, online e-gazette, certified e-gazettes is one part which we are starting very soon. तातूंतल्यान गॅझेट्स खूब जाणांक सर्टिफायड कॉपीज जाय पडटात आनी त्यो ऑनलायन मेळपाक लागल्यो. सद्या गॅझेट्स ऑनलायन मेळटा, तातूंत तूं ई सर्टिफायड करून गेल्यो कोणाक एडवोकेटाक कोणाक जाय पडटा तांकां सुविधा वचून जातल्यो, specially for citizens living in distant or remote areas of Goa or abroad. Speaker sir, upgraded citizen friendly departmental website is also being launched. Yes, आनी हे सगळें काम रेडी आसा. येस, आनी अधिवेशनाच्या दिसा एखादी मुख्यमंत्र्याच्या हातान हे लॉन्च सगळें जातलें. Pre liberation e books and online library ही आमी तयार केल्ली आसा, जातूंतल्यान सगळे digital repository of historical publications from the pre liberation era dating back to 1800s with over 1000 books are being made available online. Speaker sir, he specially स्टुडंट्सांक आनी researchers from Goa and around the world तांकां यूज जातली. देखीन they will be easily able to download these e-books with convenient payment options available for both Indian and international users. Counters सगळ्यांनी मागले, स्पीकर सर, आमची कोर्टा कडेन चालू आसा उलोवणी की every court should have this particular thing. Last year also we tried, they had certain things which they needed clarity upon, आनी आमी समज हे with the consultation of the Bombay हायकोर्टूय आमी थंय घालूंक सोदता, जातूंतल्यान अ लार्जर कस्टमर बेज, आदोगाद जावं बाकीच्यांक, तांकां पब्लिकेशन सगळ्यांक मेळटलें. कोंकणीन कित्याक मेळना तें हांव सांगून दिलें, स्पीकर सर. आनी ताज्या खातीर जितले प्रिंटींग प्रेस जे आमी आज थोडक्यात तुका सांगिल्लें आसा, तातूंत तुमचे कितें क्वेरीज आसा जाल्यार विचारात, नाल्यार I will go to the next department. आसा. Speaker sir, now I will come to information technology, electronic and communication. Traditionally, Speaker sir, Goa म्हणटा ते एक टुरिझम डेस्टिनेशन म्हणून पळोवपाचें जाता आनी we definitely would want to be positioning ourself as India's creative capital and a leading digital nomad destination. Speaker sir, पयलींच्या टेन्युअरान मनोहर भाई बरोबर जेन्ना गव्हर्मेंट फॉर्म जाल्लो and I was the IT minister then, Goa Online, which was a part of the e-district mission mode project of Government of India, we have launched in 2017. त्या टायमार, स्पीकर सर, म्हजे कडेन रेव्हन्यू डिपार्टमेंट आशिल्लें, लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट आशिल्ले, ते सगळे डिपार्टमेंट्स आमी सुरवात ऑन बोर्ड केले, जातूंतल्यान सर्वसामान्य मनशाक रेजिडेन्शियल सर्टिफिकेट, बाकीच्यो सर्विसीस ज्यो जाय आशिल्ल्यो, इन्कम सर्टिफिकेट, डायवर्जन, ह्यो सगळ्यो आमी ऑनलायन एवेलेबिलिटी केली. Slowly slowly, Speaker sir, Covid आयलो तेन्ना हांव सरकारान ना, पूण ही online services became a part of life, Speaker sir, and this platform became as a saving grace for anyone who wanted to avail any government service. आज तुका सांगपाक, स्पीकर सर, म्हाका खूब उमेद जाता की 247 end to end services of 41 departments are available on Goa Online, available to the citizens. And this has serviced, Speaker sir, over 8.9 lakh citizens with over 31 lakh transactions. तेन्ना मनोहर भाई बरोबर, स्पीकर सर, आमी IT आनी स्टार्टअप इकोसिस्टम तयार करपाक आमी पॉलिसीज तयार केल्यो आनी स्टार्टअप पॉलिसी आनी IT policy तयार करता आसतना आमी ही पॉलिसी सरकार म्हणून तयार केली ना. आमी ही पॉलिसी तयार केली with the industry, with the academia. Manohar bhai that time must have spend about 40 odd hours आनी आमी ती पॉलिसी पूर्ण तरेन तयार केली, which was a startup policy and IT policy, knowing the ecosystem that we had to do. एकूच आशिल्लो की आमी बस चुकली काय, हो सदांच प्रश्न आशिल्लो, आयटीची बस चुकली काय काय म्हणून. आनी आमी एकूच म्हणटाले की आमी we are not in competition with Telangana, we are not in competition with Andhra, we are not in competition with Bangalore, we are not in competition Karnataka. We have no legacy to carry आनी इंडस्ट्री 4.0 तेन्नाच आयिल्ली. Let us start fresh, कित्याक the creative minds and creative talent in Goa is so much high that we need to see how best we can give the offerings to them. आनी तातूंतल्यान स्पिकर सर, आज सांगपाक तुमकां उमेद जाता की रफली थ्रू डीपीआयआयटी आनी गोवा startups, we have 759 startups registered in Goa and have disbursed towards 4 crores under various schemes of this policy. Doctor Pramod सावंताक घेवन आमी आज, स्पिकर सर, तो स्टार्टअप अमेंडमेंट करता, so we are able to reach the last student who is able to get good projects. आज स्पिकर सर, जेन्ना कॉलेजीन वता, स्टार्टअप यात्रा आसता, बूट कॅम्प आसता, तरेतरेचे आमी वतात, तेन्ना भुरग्याची कल्पना, the way the child is today, Speaker sir, गोंयकार भुरगो शिकता गोंया, इंजिनियरींग करता, ताजो टॅलंट पळयलो जाल्यार all he needs is a push, and that push commercially, when we want to do a project, कितें त्रास जाता ते आमी इंजिनियरींग स्टुडंट्स आमकां खबर आसा. कितें त्रास जातालो, बॅग बोरो जाताले आमचे त्या टायमार थोडे पयशे तयार करपाक, प्रोजेक्ट तयार करपाक. आज म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन we are getting these amendments which will support the system not only after they pass as graduates, but when they are in the last part of their education in colleges, so they are able to take their ideas right, put it together rather than coming with a different field, की तांकां सपोर्ट मेळोवन भायर सरच्या पेक्षा तेन्नाच्यान ग्रूम करपाक हो एक आमचो एफर्ट आसतलो. स्पिकर सर, कोविडा वेळार वर्क फ्रॉम होम तयार जालें आनी आमी ताजो इफेक्ट घेवन वर्क फ्रॉम गोवा केलें. ताजो हॅशटॅग वर्केशन गोवा जालो आनी we basically started the whole culture of thinking not going to office but work from home was a accepted culture. And that culture, Speaker sir, became a fashion statement for Goa. Top executives, designers and various other creative gig workers chose Goa as their homes. Gig workers म्हणजे freelancers, nomads. This, Speaker sir, is a whole intent of making Goa as a knowledge hub or the creative capital of the country. Speaker sir, आज आमी community of designers, those who contribute to the economy, are available in Goa. Deepak Patania म्हणून एक मनीस, हांव एक्झाम्पल दिता तुमकां. He is one of the members in the group in designing the world's first amphibian drone designed in Goa. हे तुमकां मेळटलें पळोवंक. सँड बॉक्सिंग आनी manufacturing also to be done in Goa, Speaker sir. Arjun Sagar, कोकोलॅनी म्हणून तुजें वकलां आसा. तुका थोडी नांव हांव दीत रावंक लागल्यार I can give you a list since you are asking me these questions, but Arjun Sagar has set up, he's got $1 million of investment. Bill गेट्सान पळय ताजे कडेन फ्रेमी घेतल्यो. आज म्हाका दिसता सगळे घेता. That man is something you नांवां कित्याक घेतल्या की these are the people you to wait and watch. Young youth having enough talent, Makers Asylum म्हणून आसा. नांवां दिता, फक्त कानान दवर, तुका दिश्टी पडटली how they start grooming not only themselves but the Goan talent and the economy and contributing to the economy at large. Speaker sir, हे सिरीन गोंयचें एनवायरमेंट जे आसा, where we have the world class hospitality services, amenities, makes Goa a perfect destination for tech companies and professionals to thrive and excel. And ताजे खातीर, Speaker sir, a long term plan with industry was drawn on e-governance, infrastructure and connectivity. Speaker sir, connectivity खूप प्रश्न आयले म्हणून I will start with connectivity. GBBN, Speaker sir, एक PPP project 2009 बू बेजीचेर, बूट न्हय, build, own, operate. It was not transfer. Was done during the Congress regime in 2009. And that is the time तूं जो म्हणटालो पळय खंय सरकारचो जावंय युटीएल, तो तेन्नाच जावंय जाल्लो 2009. ताज्या मागीर, Speaker sir, under this GBBN core network, 414 locations that is, which connected to 189 village panchayats, 225 government offices were connected, and extending the connectivity to roughly about over 1,500 offices, which included government offices, corporations, autonomous bodies, and educational institutes. UTL's tenure was of 10 years, आणि तो 2019 कंप्लीट झालो. स्पीकर सर, आता 2019 जेन्ना कंप्लीट जालो, there was no wherewithal to plan for the further part, फुडें कितें करचें काय म्हणून. आनी ताज्या खातीर तेन्ना कोण सुरू आशिल्लें कितें करपाचें त्या टायमार युटीएल टू डिसबँड काय करूंक शकनाशिल्लो. That is why UTL was given extension year to year, which as there was no infrastructure to replace the existing ones. ताज्या खातीर स्पीकर सर, गव्हर्मेंटान एएमसी तांची युटीएलाची 2027 पर्यंत 22 कोटी प्रमाणे आमी ती रिन्यू केली. आतां स्पीकर सर, लास्ट असेंब्लीन एक सोशल मिडियाचेर जालें, विजयान काय कोणें तो प्रश्न काडिल्लो आनी म्हणलो की 182 क्रोर स्कॅम म्हणून. स्पीकर सर, बावीस point 22.75 crores into 8 years is 182 crores paid towards the AMC of GBBN for the last number of years, कित्याक आमी नवे फुडें सुरवात नवे इन्फ्रास्ट्रक्चराची हाडूंक सुरवात जावनाशिल्ली. सो ताच्या खातीर आज आमी 27 पर्यंत जेन्ना तांकां 2 वर्सांचें एक्सटेन्शन दिलें, जे लास्ट जुलयच्या वेळार टॉपीक काडिल्ली, तेन्ना स्पीकर सर, क्लियर थींग आशिल्लें की आमी रिपेर कितें खंय सिस्टम डावन जाल्यार तो आप करतलो. वेट आनी सर्वीस टॅक्साचो आनी जीएसटीचो इश्यू आशिल्लो, he will bear whatever the difference of cost is there. He will ensure that whatever systems are down, fiber is down, he will do it at the same cost. आनी ताज्या खातीर speaker sir, at the same amount without any increase, we ensure that the AMC is sign for. Speaker sir, ते करता आसतना आमी थंयच बसून रावले ना. 2023आन, speaker sir, we propose upgrade this infrastructure with the thought of GBBN 2.0. आता हातून 2.0, speaker sir, total layout of the fiber was roughly about 3500 kilometers. हातून फक्त गव्हर्मेंट ऑफिसीस, इन्स्टिट्यूशन, एजन्सीज न्हय, जाल्यार आमी जे हर घर फायबर म्हणिल्लें, फायबर टू the home, आनी तातूंत आमी तो कन्सेप्ट जो तयार केल्लो, हातूंतल्यान, स्पीकर सर, तयार आमी फुडें वचपाची गरज आशिल्ली. विचारूय केलो, डीपीआरूय तयार केलो. टोटल कॅपिटल कॉस्ट आशिल्लो 484 crores as capex and 248 crores as opex, which we wanted to do on a 60-40 PPP basis, कित्याक कोण तरी वेंडर येवन ते मॉनिटायज करून रेव्हेन्यू सरकाराक दितलो आनी इन्व्हेस्टूय करतलो ह्या प्रमाणान केल्लें. त्याच टायमार, speaker sir, central government came with the idea of BharatNet 3.0. BharatNet 3.0 कितें सांगतालो, स्पीकर सर, की they are going to connect all village panchayat, municipalities on one central platform throughout the country. आणि ताजे खातीर whatever proposal we had to do in 2023, we had to keep on hold, simultaneously giving extension to UTL, because here आमी कॅपिटल कॉस्ट घालना आशिल्ले. The government, because of the double engine सरकार and the vision of our Prime Minister Narendra Modiji, we got this 484 crores जे आमी घालपाचे आशिल्ले, ते घालना आसतना आमकां आज पूर्ण तरेन कॅपिटल कॉस्टाचो नेट सेविंग मेळटा, speaker sir, towards its core infrastructure, which will be there in terms of connecting the GBBN 2 networks and BharatNet 3.0 up to the 191 village panchayats. Speaker sir, म्हाका सामको खूब आनंद जाता की हो प्रोजेक्ट जो सेंट्राचो आशिल्लो आनी भरतनेट 3.0 टेंडर जालो, वेंडर ऑनबोर्ड जाला आनी ह्या दिसांनी, speaker sir, once we calling for a presentation down, we will see how fast we can start the work, connecting ourselves to the last panchayat. आता स्पीकर सर, आमकां एफटीटीएच म्हणजे फायबर टू the home जे आमी मुख्यमंत्र्यान आपले प्रॉमिस केल्ले, ते फुडें व्हरतले जाल्यार we thought that panchayat नाल्यार मुन्सिपालिटी कडल्यान लास्ट मनशा कडेन, म्हणजे कितें जाता, रुरल कनेक्टिविटी जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना we also know that rural connectivity suffering. म्हणजे काणकोण, सांगें, धारबांदोर, बिचोले, साखळे, ते भितरले समज गांव गेलो, you are suffering in terms of infrastructure as far as the core fiber to the house is concern. आज फंडामेंटल रायट जसो तुका उदक, लायट सगळें घरा कडेन पायपलायनीन पावता, आमचो विचार जालो की नेटूय आमी, इंटरनेटूय आमी थंय we will give by a fiber. आनी ताच्या खातीर, स्पीकर सर, हर घर fiber is something which we have conceptualized. तातूंत तीन पायलट घेता आसतना we got a 50 crores capital assistance from the center. Again, double engine सरकारचो परत फायदो, 50 कोटी कॅपिटल असिस्टन्स दिवपाचे, स्पीकर सर. आनी ते 50 कोटी घेवन ऑन अ ट्रायल बेस परवरी, साखळे आनी बिचोले हे सुरवात जातली. उरिल्ली रुरल कनेक्टिविटी वाडोवपाक आमचो पयलीं भर आसतलो and that will be a part of the concept of fiber to the home, which will be the second part of the tender, which will come very soon. Speaker sir, rural connectivity वाडयता आसतना आमी एक पळयलें की आमकां आरओडब्ल्यूचे आत्तां आमचे ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशनान टॉपीक काडलो. स्टेट गव्हर्मेंटान, speaker sir, department of IT June 2025आन implementation of ROW rules 2024 खातीर केल्लो आसा. Speaker sir, Goa telecom infrastructure policy 2020आन आयली. ताच्या मागीर स्टेक होल्डर I'll speak consultation after. घेवन Can I intervene? No, I'll just complete, then you come. Stakeholder consultation घेवन स्पीकर सर, तांणी सगळे जे ऑपरेटर आसा, रिलायन्स, जे जिओ, डीएनए, इंडस टावर्स, डिमेलो टेलिपॉवर, सगळ्यां कडेन घेवन सर्क्युलेट केली all to all the concern departments आनी ताज्या मागीर स्पीकर सर पॉलिसी फुडें व्हेली. मागीर आयली, Speaker sir, amendment to the Indian Telegraph ROW rules. This, Speaker sir, came with a provision roughly from 2016, 17, 21, 22, provisions which were to incorporate were related to nominal one-time compensation आणि तांचे बाकीच्या आनी दोन गोश्टी घाल्यो. ताज्या मागीर री need for alignment with ROW, central ROW policy आयली, since the Goa Telecom Infrastructure Policy 2020 was not align with the Indian Telegraph Right of Ways 2016. ताज्या खातीर स्पीकर सर ती आमी चेंज करून एमेंड करून हाडली. ताज्या मागीर amended Goa Telecom Infrastructure Policy 2020 launch जाली, which was launch on 13 April 2023 to align with central ROW guidelines. Telecommunication Act दोन हजार तेविसान आयलो, Speaker sir, which was published on 24 December 2023 to amend and consolidate laws relating to the development, expansion and services and networks, including the assignment of spectrum. Telecommunication Right of Way Rules 2024. This came in 1st January 2025 for ensuring uniform and streamlined processes for ROW permissions across the country. ताज्या मागीर, Speaker sir, adoption of ROW Rules 2024 by Goa was done on 13th March 2025 and the designation of the state designated department as the for the issuance of all telecom related permissions in the state was notified by 24 June 2025. Total जवळ जवळ एप्लिकेशनां जी आयिल्लीं आसा, Speaker sir, are 274. Underground were 51, overhead were 198 application. तातूंत अंडरग्रावंड जातून आयले ताजे ओएफसी खातीर 15, टावर खातीर तीन, पोला खातीर पांच, टोटल जाली 23 आनी ओवरहेड खातीर एकूच आयला एक, with effect from first February May 2025. आमी आतां, स्पीकर सर, गती शक्ती जे तुवें सांगलां is a portal from the center where every particular department, whoever the agency is, the ISP provider नाल्यार कोण, he can upload his application on the Gati Shakti portal. Gati Shakti portal, Director of IT is the nodal person. Nodal officers from PWD and electricity being the main agencies are being taken aboard, are taken on aboard. आणि ही सगळी एप्लिकेशनां जी येता, Speaker sir, is having a deem provision of 67 days. 67 डेजा भितर समज परमिशन दिलें ना, इलेक्ट्रिसिटीन दिलें ना, हांवें दिलें ना, कोणें दिलें ना, it is as deemed approved. So ताजे खातीर with PM Gati Shakti, which is the Prime Minister's major initiative of streamlining and getting transparency in the system, this particular ROW आज जे आमी मॅन्डेट आमकां मेळ्ळा, स्पीकर सर, तातूंत आमी we will ensure जाता इतले बेगीन ही एप्लिकेशनां प्रोसेस करून No, no, no. To go ahead. Speaker sir, Honorable Minister, on that Gati Shakti portal, several local Goan internet providers applied. And basically, hey air fiber जे अडानी चेला आनी एक new hey, they were given much before then local people arrived. You are saying 67 days. Speaker sir. So why were they not given? Speaker sir, state designated agency आमी दोन हजार पंचवीसान आयल्या. एअर फायबराक परमिशन कित्याक जाय आनी खंय जाय तें ताणें म्हाका सांगचें. तें अदानीक दिलां काय कोणाक दिलां काय गांधीक ना दिलां ना म्हाका ना खबर ना. स्पेसिफिक तेंगेले पेंडिंग कित्याक दवरले इतले इतलो टायम? कोणाचेच pending दवरिल्लें इतले ना, pending. Speaker your sir. Answer says they were kept Speaker pending. Sir, if I get to ISPs, कितें जाता स्पीकर सर, तो मुद्दो काडटा. हांव सरकारा प्रमाणे कायदेशीर गेलो, सगळ्यांचे भायर काडचें पडटा, कोणाचेच परमिशन ना. This is what electricity department are knowing, that the business economy will suffer. We know No, that no, the no, no. Students will My suffer. simple thing, We know why that was everybody- air fiber- Speaker sir, हाणे ISP on the house floor of the house सांगता स्पीकर सर, आयएसपी प्रोवायडराक समज हांवें खोडूंक लागलो, अरे तांकां नाका जातलें. ना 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 आमी हांगा Speaker उलटी sir, system काडली स्पीकर सर, की फाटलें सोड, तुमी तुमचो डेटा दी खंय घाला तो. ना, ना, but आमी ते तुका apply permission कोताय, दिता. apply I am on कोता, my तूं approve कोतलो. आमी तुका परमिशन दिता, तुमकां जाय थंय एप्लाय कर. आमी गतीशक्तीर तुमकां एप्लिकेशन प्रोसेस करून दिता. आतां हांवें आतां अप्लाय केला, पेंडिंग आहा तेंगेली. सगळे गोंयकार आहाय तितू. Air fiber you have approved, you have not approved, they are pending. Speaker sir, जुनान आमकां खंयच्या भाशेन सांगू तुका? ना ना ना, when was your ती खंयच्या भाशेन Gati Shakti सांगू तें portal, सांग when मरे. was Gati Shakti portal पडटो? Speaker sir, आता स्पीकर सर, इंग्लिश कोंकणीन सांगिल्लें, आतां इंग्लिशीन सांगता. स्पीकर सर, आतां आयक. Speaker sir, बाब, आयक. we आयक we तूं were आयक आयक रे. designated as the agency. तुवें how many Speaker sir, we were- application? आयक मरे. आयक मरे. Did I disturb you? No, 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 I'm No, not no, did I disturbing you. Disturb you? I'm not disturbing. I'm asking a very simple thing. How many Gati Shakti तुगे permissions were granted today as of now? How many permissions have you granted? Sir, हांव तेच तुका सांगता मरे. कितले granted सांग मरे. I उलय, उलोवंक तरी दी मरे. सांग सांग. स्पीकर सर, 24 जुनाक 2025 स्टेट डेजिग्नेटेड एजन्सी म्हणून आमी जाले. ताज्या पयलीं तांणी गतीशक्ती खंय घाल्ली, कितें घाल्ली, ताज्या पेक्षा we told them to apply with us on the Gatishakti portal for processing of this particular all applications. As far as power department is concerned and PWD is concerned, both of them are giving the nodal officers for which the applications are forwarded to them. How एक long? Polar, speaker sir, 200 200 वायरी ओडिल्ले आसात. एक पोलार 100 100 वायरी ओडिल्ले No, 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 आसात. Ugly sight No, to no. What it is. Because, and sir- we are contemplating how to take underground. No. आता speaker sir, You take underground, there's no problem. Speaker, sir. कितले अप्रूव्ह केले तुवें गती शक्ती पोर्टलान? स्पीकर सर, एकूच अप्रूव्ह केला? 24, अरे, 24 जुनाक आतां जाले, आमकां स्टेट डेजिग्नेटेड केली. स्टेट डेजिग्नेटेड करतकर we have told them, तुका सांगलें, तांकां आपोवन सांगलें, सगळें एप्लाय करा. आतां तुवें अप्लाय तें म्हणा, कोणागे अप्रूव्ह एकूय Sir. केलं ना? एकूय अप्रूव्ह केलं ना? सर, रफली तुवें रफली टावर 4G सॅच्युरेशनाच्या अंडर आमी अप्रूव्ह केले, which is related to BSNL. As far as the other application are concerned, Yeah, tell me. So you have, ROW. You have approved only one. No, all ROW and other ones which are there, all are applications received. We have not processed any one as of now because within 67 days we Air have to process fiber, and give it. Air fiber. Air fiber आमच्याकडे येवकूच ना. येवंक ना? ना ना. प्रोसेस केलं ना? ना. आणि हे पेंडिंग पडले. Air fiber खंय process केल्लें आसा आमी? When was the last, when was Sir, ऐक मरे, अरे. ताका अदानीचो मोग आसा, सगळे नीचे गांधी, अदानी, सगळ्याचोच मोग आसा. ऐक मरे, अदानी मोग तुमकां हांक ना, ऐक हा. गांधीचो मोग तुका. जो जो तूं रायट ऑफ वे पड तूं सांगता, right of way was your nodal agency, correct? Now June 25, 24 June 25. No, no, you have said that no ISPs have received right of way permission. Correct. Now, you, if they have not received permission, have you sent any notices to them? Was it legal? Because, sir, we have sent every notice to them, and Take if what? He wants, tomorrow I will put it on the table of the house, and if he wants, with the leader of opposition's request, we will go for cutting of those ISPs also. See, I am asking very No, no, I am also specific. coming, Don't I am put also- I am words in also my mouth. Specific. I am asking you, J per application, they have, when the, do you agree that this permission तांकडे आसूं नये? So their operations were illegal. Do you agree that? Because, sir, on the table of, on the floor of the house, तो लिगल इलिगल जे म्हणटा, हांवें कितें उलयलें, फाल्यांच्यान कटिंग चालू जातलें. फाल्यां परवा कॉलिंग अटेन्शन ना, अरे, तुगेले department- ना, it is reality, no. हें म्हाका दिसता कंटिन्यूस चालूच उरतलें. You can ask, let me complete my flow. Speaker sir, हाज्या मागीर आमी 4G टावरांचेर उलोवंक लागले. आज, speaker sir, under 4G saturation project, which is again help come from the center, तातूंतल्यान, speaker sir, BSNL has been identified the implementing agency to implement this project. हातूंतल्यान, speaker sir, roughly 66 sites have been identified in the phase one. तातूंत, speaker sir, 26 sites are government land, 14 sites of forest land and 26 sites come under private land. तातूंत, स्पीकर सर, आज सांगपाक खूब आनंद जाता की बिचोले 4G tower एक, सत्तरीन 10, धारबांदोरा एक, फोंड्या तीन, केपें चार आणि सांगे तीन, मेळून जवळ जवळ 22 23, speaker sir, 4G towers have been erected in rural part to give rural connectivity. As my friend from the opposition is asking about ISP, I am going one step ahead. ताज्या मागीर, स्पीकर सर, वायफायचे आमी सांगलें, आझादी का अमृत महोत्सव वेळार 75 आमी वायफाय स्पॉट दिवपाचे थारायले. आमचे आमचे आमदारांचे रिक्वेस्ट आयले, आमी 150 केले. आज तुमकां सांगपाक बरें दिसता म्हाका की 40ूय मतदारसंघान जवळ जवळ 137 WiFi spots have been already commissioned. Roughly 52,000 people are using these hotspots as on date. ताजी रेंज दी विदीन the particular room आसता, जो वेन्जी सांगता आसतलो 18 मिटर, ती विदीन the room आनी आउटसायड हे दोन तरेचे वायफाय दिल्ले आसा. वायफायची रेंज 50 मिटराचेर दवरिल्ली आसा. आमच्या आमदाराचे कितें कंप्लेन आसल्यार तांणी खंय ती लोकेशन दिवचें, we will send our team and ensure that we inspect and rectify the same. Speaker sir, गव्हर्नन्साचेर येतकर that to get governance to the people, the Chief Minister also is of the opinion that we keep transparency and give maximum possible services which are related to the common man. सर्वसामान्य मनशाक बऱ्यो सर्विसीस मेळपाक. गोवा ऑनलायना बाबतींत तुमकां आत्ताच स्पिकर सर सांगलें. ताज्या मागीर स्पिकर सर, होच पोर्टल गोवा ऑनलायनाचे we have integrated features such as e sign, payment gateway, e challan, Aadhaar, digi locker, SMS, RAS, etcetera. तातूंत नो your scheme म्हणजे 210 स्किमी बद्दल 21 डिपार्टमेंट तुका खबर जाय जाल्यार ताका सुद्दां आमी पोर्टल दवरिल्लो आसा स्पिकर सर. आज आमी citizen service centre, speaker sir, we have roughly opened up citizen service centres in for total आमकां with the centre SPV we have collaborated to enable 556 CSCs which offer G2C and G2B services. तातूंत स्पिकर सर, 8 CSCs offline मॉडेला खातीर are available already in the state. Panaji, Valpoi, Dharbandora, Porvorim आनी Vasco are being plan for this particular year. वास्कोचो जागो न मेळिल्ल्या खातीर उरिल्ले आसा, बाकीच्या चार जाग्यांचेर जागे आयडेंटिफाय जाल्या. सर्वोत्तम सेवा योजना, स्पिकर सर, जे आमचे सीएससी व्हीएलई आशिल्ली तांकां प्रमोट करपा खातीर मुख्यमंत्र्यान सांगलें ही लॉन्च करूया, and we have launch it through ITG for a period of 3 years. तातूंत 5 top entrepreneurs per taluka having 200 plus quarterly average transactions will be available for this scheme, and a monthly remuneration of 5,000 for a particular quarter will be paid to them. He scheme, speaker sir, तांचे व्हीएलई कडल्यान आयली की मातशे तुटी करच्यो. We are in the process of changing the certain things. ग्रामीण मित्र जे आमी सरकारान सुरू केल्ले, स्पिकर सर, टोटल आज आमी ग्रामीण मित्र door step deliveries of every governance scheme आमी दितात. तातूंतल्यान आज citizen is paying ₹50 only for the scheme. ती only one in the country where we are giving this particular type, where VLEs again participate as Gramin Mitras and go and give the scheme in a particular house. आणि सरकार त्या व्हीएलईक एडिशनल 200 रुपया दिता. सो 250 रुपया ते व्हीएलईक मेळटा, जातूंतल्यान सिटीजनाक फक्त 50 रुपया. डिजी लॉकर आमी ऑलरेडी सुरवात केली. डिजिटायझेशन, स्पिकर सर, आमी जवळ जवळ 40.25 crores we were able to get from the centre for digitization of records and e office. तातले 30.25 crores was for digitization and 10 crores was for e office. ताच्या खातीर स्पिकर सर, आयसीटी इक्विपमेंट जे जाय आशिल्ले for various departments in e office, ती आमी ऑलरेडी तांकां सप्लाय केले. 16 डिपार्टमेंट्स आमी ट्रेन केले in implementing the e office application to eliminate paper files. Digitization, speaker sir, आमकां we basically got a 50 year interest free loan from the central government through special assistance to states for capital investment 22-23. परत स्पिकर सर, डबल इंजीन सरकाराचो कसो फायदो जाता तो हातूंतल्यान कळटा. आनी digitization has been initiated in various department, speaker sir. Tourism जावं, IT जावं, पुलीस जावं, सेंट्रल लायब्ररी जावं, आर्कायव्ह जावं, मुन्सिपल थोडे कावन्सिल्स, काकोरा, मडगांव, गोवा गॅझेटर, हे थोडे हांव तुमकां सांगता. डिजिटायझेशनाचेर, स्पिकर सर, कोणे तरी मुद्दे काडिल्ले, तांकां कितें विचार जाय जाल्यार विचारात, कित्याक कोणे तरी एक कट मोशन मूव केल्लें on digitisation. Speaker sir, डिजिटायझेशनाक ITG was the nodal agency. थोडक्यात सांगता, मागीर प्रश्न जाले विचारात. तातूंत स्पिकर सर, कितें जालां, पयल्या फावटी जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट काडलो, we went on rate contract. Rate contract जेन्ना करता, speaker sir, it is very simple that everybody is ready to quote, everybody quotes. L1 of every item is taken, that list is made, and everybody who is wanting to match is told to come and match. In the first instance, speaker sir, जो L1 आशिल्लो तो काम दिल्ले आयलोच ना. ताच्या बरोबर ताका रेट मॅच करपाक बाकीच्यांक सांगले, ते बिडर कोणूच आयले ना. ते बिडर न आयिल्ल्याक, speaker sir, we had to cancel that and refloat it. Refloat करतकच, speaker sir, we took this particular tender again. हातून कितें जाला, स्पिकर सर, भायले शत्रू गरज ना, तुजी गरज ना म्हाका. हांगा डिपार्टमेंटाचे हितशत्रू आसात, एकामेकाची वाजोवपाक बारा. हो विशू तांणी they try to make a magnanimous imaging out of it. ताणें तुका इन्फॉर्मेशन दिलां आसतलें एखादी. Speaker sir, all tenders which were floated were in adherence of the rules and regulations prescribed. GFR 2017 follow केलो. तातूंत आमी पूर्ण तरेन rule 147, which allows ministry departments to enter into rate contract for commonly required goods and services केली. Rule 149 mandates procurement to GeM portal. तातूंतल्यान, speaker sir, rate contract was not available. त्या खातीर आमकां we went to the procurement of manual for procurement of goods. हे सगळें करता आसतना, स्पिकर सर, एक डॉक्युमेंट सीएजीक पावलो आनी सीएजीक पावलो तो पावलो, तो कोणें पावयलो, कितें पावलो, आमकां कळ्ळो. सीएजीन क्वेरी काडली, आमी रिप्लाय केली. आतां रिप्लाय करता आसतना कोण तरी भायर वता आनी प्रेस घेता आनी ड्राफ्ट CAG report. म्हाका प्रश्न पडलो, आरटीआय घाल्ल्या कडेन ड्राफ्ट केन्नाच्यान रिपोर्ट भायर वचपाक लागलो काय म्हणून. हांवें इन्क्वायरी मागली, मनीसूय कोण तो टायमार येतकर करतलो. पूण एक कळ्ळें स्पीकर सर, ड्राफ्ट रिपोर्ट जो आलो ताका रिप्लाय दिली, रिप्लाय दिली, सीएजीन ड्रॉप केलो, सीएजीन ड्रॉप केलो आनी आयटीजीन केल्लें काम म्हणून आयटीजीचें ड्रॉप केलें आनी डिपार्टमेंटाचो पेंडींग दवरलो. So I found something fishy. Speaker sir, today is a charge which I am doing. CAG is a office to audit and get the things to the note and get the things rectified. आज म्हाका दिसता certain the office of CAG is being misused at a certain point. Speaker sir, this is my charge. I have spoken the Chief Minister, maybe in days to come you will know. थोडे ऑफिसर थंय, एक मिनिट, एक मिनिट, हांव उलयतां, हांव on feet. Is a body which has led to Narendra Modi becoming Prime Minister. CAG म्हणते notional loss म्हणून in spectrum, coal scam. These are numbers that were created to bring the upper engine to power. Now this lower engine is sir. Saying that that upper engine came to Speaker sir, power I am on my through feet. Fraud. Let me complete. Let me complete. For us to know. अरे म्हाका कंप्लीट करून दी. Yesterday another Speaker minister sir, was saying oh, CAG is fraud. Speaker sir, let me complete. You are fighting your own engine. Speaker sir, let me complete. I am on my feet. तो खंयच्या तोरणान काडून घेता. Let me complete. CAG, सीएजीचेर जेन्ना उलयता, I am talking about my charge is on certain officers of CAG which drop the particular part as far as the issue is concerned, and the next day they bring back that charge. हाजेर स्पीकर सर सविस्तर मागीर विचार करूंक येता, पूण as far as digitization is concerned, तुका कसलोय प्रश्न आसा जाल्यार विचार as far as this particular part is concerned. Speaker sir, capacity बिल्डिंगा खातीर addressing the critical human resource development and training components of National e-Governance Plans, NEGP, which will provide technical and professional support to state level policy and decision making bodies, is given to Goa Electronics Limited. Website, Speaker sir, परत गोवा इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेडाक website design development agency, WDDA म्हणून जेलाक अपॉयंट केल्लो आसा. Women and child is still not onboarded, ते बाब विजय सरदेसायान सांगलें. पूण हातून स्पीकर सर, जेलाक ऑनबोर्ड करपाचो एकूच हेतू आशिल्लो की आमचे जे स्टार्टअप आशिल्ले तांकां धंदो मेळपाक जाय, तांणी कितें तरी फुडें वेवसाय करतले सुरवातीकूच. कित्याक कोणूय आपली सुरवात करता, कितें तांकां धंदो जाय आसता, somebody has to endorse them. We made GEL as the umbrella. Instead of making one agency come and do all the startup websites, I mean all the websites, we took the startups. Roughly 19 Goan startups have been empaneled under the same. 101 websites have been identified. 49 websites have already been developed under this initiative. Speaker sir, Science and Technology, Legal Metrology, Gazetteer Department, Margao Municipal Council, ह्यो थोड्यो वेबसायट्स आमी अपडेट केल्ल्यो आसा. हातून ह्यो सगळ्यो वेबसायट डिजेबल फ्रेंडली करच्यो हें आमी सुरवात केला. One map Goa, Speaker sir, the Goa geospatial policy जो आमी घेवन वन मॅप गोवा तयार केलो, तातूंतल्यान आज जवळ जवळ आमी 273 GIS data layers of 32 departments आमी तयार केल्ली आसा. This is, Speaker sir, will enhance all that e-governance part which I have been talking to you. Infrastructure प्लॅनिंगाक help जातलो, डिसिजन मेकिंगाक बरें पडटलें आनी it will provide access to the departments as far as this 32 departments is concerned between G to G. This basically, Speaker sir, will also be a game changer to the citizen. सगळ्या जगान, स्पीकर सर, आज जीआयएस घेवन, रिफरन्स घेवन कोणूय वता तो मॅपिंग करून आपल्याक खंय रावपा जाय, स्कूल लागीं आसा, बँक लागीं आसा, कितें लागीं आसा, हें जीआयएसा वयल्यान जेन्ना घेता टॅगिंग घेवन, तातूंत, Speaker sir, we will be able to put a one step ahead and this will also help the initiative of the Prime Minister's under PM Gati Shakti. Speaker sir, आमी आज सांगपाक खूब उमेद जाता, we have been coming with the AI based chatbot solution for Government of Goa. Speaker sir, AI chatbot जे आत्तां घेतिल्ले was required basically to for quick and reliable access to government information. In the initial phase, Speaker sir, tourism, Goa online services, म्हणजे तूं जे नेटा वयल्यान घेतालो, जे वॉट्सएपार मेळटले तुका, which you can get all your at finger tip. This will be some things to start with, and as it finds its success, additional sectors will be added. हातून, स्पीकर सर, चॅटबॉटाचे एक इयर पायलट आमी सुरवात केल्या आनी we will ensure that we'll be able to take onboarding more of these departments. Speaker sir, पॉलिसीचेरूय आमी भर घालो आनी आज आमकां, स्पीकर सर, पॉलिसीचेर उलयता आसतना unfortunately we nobody spoke on AI, but Goa AI Mission 2027, Speaker sir, we have created this visionary strategic roadmap to position the state as a front runner in AI across South Asia. हातून speaker sir, we have great people from across the communities, whether it's people like from the Paytm, Varun from Paytm or other people who are contributing today to help us as they have become a part of the Goan fraternity. Speaker sir, hey mission जे आमी ऑनरेबल सीएमान लीड केल्लें तातूंत चार पिलरांचेर सुरवात केल्ली आसा. One is on the skill, second is on startup and companies, third is on capital, fourth is on government policy and infrastructure, which will nurture an inclusive, innovation-driven AI ecosystem that will benefit citizens, academic institutions and industry alike. At the core of this initiative, Speaker sir, is the Goa AI Mission Council, which will spearhead this new AI policy for the state and drive this impactful adoption and leadership in AI. Speaker sir, a Section 8 company has been proposed to give the speed and the wings for this mission. This will also give the entire mission a legal standing. Speaker sir, the AI chatbot mentioned is, which we have started now, is in the first step of integrating AI with governance. Advisory committee तुझे म्हणटालो, under the new AI mission 2027, a new council is to be constituted, and we are in the process of setting up Center of Excellence COEs and AI labs throughout the state of Goa. Speaker sir, Goa Open Innovation Challengeचे प्रश्न आयलो. Speaker sir, हो एक बरो इनिशिएटीव आशिल्लो. तातूंत how we can bridge startups with governance. We speakers were opened up this thing throughout the country, and we roughly got about 557 entries, out of which 474 were startups and 83 were students. Hey full program speaker sir, department जे आमी गोंयची घेतली आनी कोणे पार्टिसिपेट जाले were tourism, science and technology, agriculture, NABARD, GPSC, IT, to name a few. आनी तांचे प्रॉब्लेम स्टेटमेंट्स घेवन स्पीकर सर जवळ जवळ 100 स्टार्टअप्स आमी शॉर्टलिस्ट केले, जो आमी पूर्ण तरेन तांकां आमी शोकेस करपाक लायलो at this particular expo. Soon we will decide on the final winners with a proper program. Startup policy बाबतीन already उलयल्लो आसा स्पीकर सर, आनी ताच्या खातीर as we start moving on the startups, we have to know that if you would want to know the list, Yuri तूं म्हणटालो स्टार्टअपाक मेळना म्हूण तुका सांगता हांव, तांकां लीज स्पीकर सर करपाक premises 35,46,318 18 बेनिफिशऱ्यांक मेळ्ळे. इन्क्युबेशन सेंटर स्पीकर सर एकूच मनशान घेतलो एज्युकेशन इन्स्टिट्यूटा भितर, ताका 1 लाख ताणें घेतलो. Speaker sir, IPR reimbursement scheme 1,08,654 एकट्यान घेतली. कोवर्किंग स्पेसीस 13 जाणांनी 7,03,050 रुपया घेतले. Seed capital scheme speaker sir 10 लाखाची जी आशिल्ली ती 36 people have taken, and out of which total 2,25,20,000 has been disbursed to the respective companies. Speaker sir, skill development promotion स्कीमाक 1,53,113, trademark reimbursement स्कीमाक 18,479 आनी सॅलरी रिइम्बर्समेंट स्कीम म्हणजे तूं जो पास आउट जाता तातूंत ताका मॅचिंग सॅलरी दिवची म्हणून जो आमी विचारान घेतिल्ले तातूंत आज स्टार्टअपचो मनीस कोणाक एम्प्लॉय करता ताका समज 15,000 सॅलरी जाल्यार 10,000 आमी दिता एडिशनली. ताका speaker sir 20 beneficiaries total 1,37,75,306 घेतली. 2 company interest free interest subsidy scheme घेतल्या of the 2017 policy, which is amounting to 1,23,078. Total 95 beneficiaries amounting to 4,10,48,708. Hey total speaker sir आमच्या हातून करतकर आनी एक तुमकां हांव सांगपाक हांव सोदता, आमी तुमी लास्ट टायम विचारिल्ले कॉलेज समरी आज खूब दिसता आनंद स्पीकर सर सांगपाक की at diploma level speaker sir the number of students which have been there, the placement is 89.2%, and in case of degree speaker sir, the placement is roughly 90% as far as college IT, ITES students are concerned. ITES speaker sir, IT policy जेन्ना फुडें वता आमी जवळ जवळ 18 units are registered under IT, 80 lakhs incentives have been given. Visteon started in 2017-18 with a staff of 15. The person who started this was Sachin Lavande, a Goan diaspora, Goan person stationed in US, CEO of Visteon, fortunately, invited to Goa during Manohar Parrikar's time and told to set up with a special scheme which we were given to him. 15 जाणांक जे ताणें घेवन घेतिल्ले, we starting freshers were getting a very respectable salary, much bigger than the industry standards, आनी 1-2 वर्सांचे हांकां आनी चड. ताजो आज staff strength speaker sir is gone close to 100+, and he is now looking out for premises, and his part before 27 is to make the total staff to 350, just for your academic interest. Chalo, open destination अशे कितल्योश्योच कंपनी आसा which have been there and proved their mettle being in Goa. They have found that Goan people have the best of talent. All they needed was some mentoring. We have started the process of mentoring with various people from the industry and other people who are stationed in Goa or invited here for mentoring purpose. And the Goan talents, because आमी एक गोंयकार भुरग्याक समजून घेवंक जाय, ताका is best in innovation, he doesn't become a best businessman. ताका ऑपॉर्च्युनिटी कशी दिवची, ताका मेंटरिंग जाय पडटा. आनी IT department, Speaker sir, आज is working towards it closely with the Chief Minister. Drone पॉलिसीन कोणे तरी टॉपिक काडली. Speaker sir, we have launch the drone policy in December 2019. We were the key player in India's drone policy and the ecosystem. Speaker sir, drone design, manufacturing, testing and maintenance facility in the state जावची हे विचार घेवन केल्ले. आनी ड्रोन डिलिव्हरी सर्विसीस जे सिटीजनाक जाय, जे आमी भायर पळयता, ते एक विचार आशिल्लो. तसोच एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, हे थोडे horticulture, health care, mining, tourism हांगा एक तांकां कशी आमकां यूज करूंक मेळटा ताजेर आमी विचार केलो within the state. Make in India initiative, Speaker sir, we needed to support, and the drone component manufacturing which can give and generate employment opportunities for Goans. Speaker sir, departmentan जे initiate केल्ले empanelment of DGCA approved agencies, we have already started that, Speaker sir, to give quality training to Goan youth in drone pilot and drone technician. In line with that, Drone Didi scheme, Speaker sir, Honorable Prime Minister ji launch केल्ली ती आमी, Speaker sir, to provide training and advanced drones to self-help groups to excel in themselves as entrepreneurs is the whole vision document. आज स्पीकर सर, आमचो एक विचार आसा की क्यूटॉल केपें, which you have been asking and has been a long pending, थंय, Speaker sir, drone design and aero center क्यूटॉल आमी तो तयार करपाचे विचार आसा, जातूंतल्यान एक ecosystem for innovators to design, sandbox and fly these drones एक वेवस्था तयार जातली. हे design center, Speaker sir, will be uniquely position in India and would form a part of the proposed tourism aero hub at Kiutal. 3D प्रिंटिंगाचेर कोणे तरी विचार घाले. स्पीकर सर, डिपार्टमेंटान जीआयटीडीसी, गोवा IT development कॉर्पोरेशनाक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली आसा, which will serve not only to train student. जेन्ना आमी घेतिल्ले 3D printing, waste कोनशाक मारला कोणें म्हणलें, the whole thing was Industry 4.0. 3D printing has a thing to play in everything, dentures, health, बाकीच्या हातून, सगळ्या हातून. ताजे खातीर भुरग्यांक आज एक्सपोजर मेळचो म्हणून आमी सुरवात केल्ली. Colleges have come, taken exposure to that 3D printing. Now today, Speaker sir, we are going one step ahead to even commercialize it and making it serve also as a business center and a platform to train, upskill and reskill students and young professionals in emerging manufacturing processes. Speaker sir, IT promotion आमी स्टार्टअप करता आसतना डिझायनर कम्युनिटी येतकच आमी तरेतरेचे वर्कशॉप सुरू केले, नेटवर्किंग इव्हेंट सुरू केले, इनिशिएटीव लायक फाउंडर्स क्लब, सगळे एंटरप्रिनर्स बरोबर येवन उलयतात. First Friday startup master class, corporate connect हे सुरवात केली. एस टी आनी एस सी भुरग्यांक, स्पीकर सर, कम्युनिटीजांक इक्वेलिटी इन एज्युकेशन मेळचें म्हूण मुख्यमंत्र्यान सांगिल्ल्या प्रमाणे we started providing free laptop to meritorious students. पांच एस सीचे, पांच एस टीचे पर तालुका, धावी आनी बारावी, we started giving them these laptops. आनी ह्या वर्साचे, स्पीकर सर, आनी फाटल्या वर्साचे तांणी म्हणलाशें आमकां जसो डेटा येता, we are able to give it. ह्या वर्सा we will ensure that whatever pending laptops are there in this particular 2 months, we will ensure that that part is complete. पूण फुडें वता आसतना एस सी आनी एस टी जशी स्कीम मेळटा, तातूंत आमी एक म्हणल्यार general category, economically weak section आनी ओबीसी कॅटेगरी हांचीय मागणी आयिल्ली आनी मुख्यमंत्र्या कडेन बसून we are charting out a scheme which will be basically for the engineering students at that point where they need the laptops, to give it to the communities not only of general category, EWS and OBC, but also for SC and ST. ITKC courses नवे तयार केल्या आणि हे दिसांनी लॉन्च जाले. Agencies are being onboarded. We will start it the earliest. Speaker sir, state data center through a PPP model we are initiating immediately, so that this will give the right infra for deep tech companies to set up a base in Goa. Co-working स्पेसाचेर विचार जाले. स्पीकर सर, डिजिटल नोमॅड्सान हांगा ऑलरेडी आपलें घर म्हणून तयार केलें. Work from home became work from Goa, work from home to work from Goa to workation Goa allowed and invited lot of digital nomads. International digital nomads आम्ही धरतात जे कंपनीज कडेन अलायन्ड असतात. We are awaiting the digital nomad visa, which we have strongly taken up. तातूंतल्यान इंटरनॅशनल फ्रीलॅन्सिंग जे आसतात ते आमकां नोमॅड्स मेळटले, जातूंतल्यान इकॉनॉमिकूय तांचें कॉन्ट्रिब्युशन आसता. आनी तांकां, स्पीकर सर, करता आसतना आमी सन सँड सी तातूंत सॉफ्टवेअर जेन्ना एड केलां, co-working spaces, Speaker sir, Morjim, Ashwem आनी कोलवा. Approvals have already been granted and we are looking at it on a PPP basis then rather than putting our own money. IT पार्काचो विशय घेतलो स्पीकर सर, खंय वता थंय आमचे जे लोक विशय घेतात ते थोडे एकदां एकदां वता आनी एक्टिवेट करता ते ऑपोजिशन येता. So hybrid park at Porvorim is what we are starting with. Then we will see with the response how to take it to the next level with the latest technologies that we can incorporate. EMC park at 2 speaker sir, खूप जाणांनी प्रश्न घालो, सांगपाक खूप आनंद जाता की ऑक्टोबर 2025 पर्यंत सगळ्या तरेन all this infrastructure work will be complete. आमी त्यांना प्रॉमिस केल्लें की we will ensure that we get their best companies. Road shows and investor meets have been held in Bangalore, Pune, Delhi, Hyderabad to ask for own investments. ESDM policy सध्या आमी लॉन्च करता टू अट्रॅक्ट इन्व्हेस्टर्स. आयच्या तारखेन 17 प्लॉट, रफली 17 plots have been allotted आणि रफली a investment of 285.15 crores with a approximate job or jobs of 3,166 is already in the current. मुख्यमंत्र्याकडे उलोवन स्किलिंग, रिस्किलिंग, स्किल डेव्हलपमेंटा बरोबर घालून आमी थंय स्किलिंग थंयच एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक आशिल्लो थंयच तयार करता. Where industries coming will be able to train, priority being given to Perna and then rippling out to the other areas. Speaker sir, anti-drone systems, LCD, LED screens, high-tech automotive components, composites, already plots दिल्ले आसा. ETV, E-ATV, जो आमचो मडगांवचो बाब Tej Naik, who is running this Powell and Agro, ताजी सुद्धा company is taking shape at the same EMC. Speaker sir, small MIZ plots have been done. MIZ and J Goan entrepreneurs आसा, तांकां can be ancillary or can start something on their own. They have been there. कोण आसा तुमी डेफिनेटली अप्लाय करपाक लावचे. स्पीकर सर, आमी सेंट्रल ग्रांट्स घेवन and with the help of the union minister Ashwini Vaishnav ji, we got total funding for 2 5G labs at our engineering colleges and 1 chips to startup program of the central government. Speaker sir, आज creation of center of excellence in AI, blockchain हे आमी विचारान फुडें वतात. प्रायम मिनिस्टरान 4 पिलराचेर विकसीत भारत घडयल्लें, युवा शक्ती, महिला शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण. तातूंत स्पीकर सर, युवांक आमी already through policies and schemes आमी सुरवात केली आनी तातूंत महिला खातीर कितें तरी आमकां करपाक जाय. खूबदां आतां येता की सायबर सेक्युरिटी, सायबर क्रायम, तरेतरेचे विचार येतात जातूंतल्यान महिलाक इजिली धरता. UPI has been something which is very successful in the country आनी महिला सशक्तीकरण खास करून रुरल वुमेन, ग्रामीण भागाच्या महिला कळची UPI कशें वापरचें, फायनान्स कशें करचें, ITKC scheme सेंटरान वचचें जाल्यार कितें करपाक जाय. ताच्या खातीर स्पीकर सर, महिला डिजिटल सशक्तीकरण स्कीम चालू केल्ली आसा. एप्रूव आतां पयर जाल्या, will be launching at the hands of the chief minister आनी रोखडीच ग्रामीण भागांपर्यंत ही स्कीम परत VLE आनी CSE जे आमचे ग्रामीण भागांतले आसात तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली जोडपाक, at the same time to impart training. Speaker sir, global capability centre म्हणून आमच्या हॉलिडे ऑपोजिशनान म्हणलें, हय आज गरज आसा. Speaker sir, global capability centre गरज आसा because we need to ensure that the top tier companies are there to set up their back end IT and R&D operations in Goa. Speaker sir, आमचे मुख्यमंत्री पियुष गोयलजी तांचे कडेन उलयल्ले आसा. Goa has been in the short list. We are trying to ensure that this is a centralized hub set by multinational companies to handle strategic business functions. ती IT आसूं, डिझायन आसूं, फायनान्स अँड अकाउंटिंग आसूं, ह्युमन रिसोर्स आसूं, R&D आसूं, डेटा एनालिटिक्स आसूं, कस्टमर सपोर्ट आसूं. आनी स्पेशली हाका speaker sir, these are GCCs are companies who set up are basically fully owned and controlled by the parent company. So they, when they want to set up, they don't have third party vendors. They are basically internal extensions of the global company. Speaker sir, GCC समज आमकां आयलें जाल्यार it will definitely position Goa as a key destination for knowledge based industries and high value service delivery as it aligns with the state's vision to become a leading hub of digital talent and remote with improved infrastructure and policy support. And I can say, Speaker sir, with this, Goa is future ready. आसा आयटीचेर कितें? विचार विचार सोंपें. 4 towers set up in Quepem. म्हाका तरी दोनूय दिसती पडय, दोन हुंय I. Just give me the locations where you have set up 4 towers. आतां जाय? हय सांग तूं मागीर सांग, बट मात तुका चार दिल्या, तीन काय चार. केपें, कुस्कोंडा, कुस्कोंडा तुगे ना बंद. गोकुल्डें, मोरपिल्ला, मोरपिल्ला, एक काजूर. काजूर म्हणटा म्हाका कोणा, काजूर म्हणटा थिंग कोणा. केपें, मोरपिल्ला is operational. हे चार म्हाका दिल्या. I have been told on air. Wrong information is wrong. Only one is operational. I have been told on air. तुझे कितें समज वेगळें आसा म्हाका सांग. ना, just to clarify. The whole intent is to give you service न्ही. And those two also under litigation. तुमचें कितें आसा तें म्हाका खंय उरलां जाल्यार सांग, we will get it done. ना, मग केपकार सोदूंक पडत म्हणटा. स्पीकर सर, आतां टुरिजमा कडेन येता. स्पीकर सर, हातून सगळ्यांनी आपापले विचार व्हड तरेन मांडले आनी collectively along with the Chief Minister we have been working on lot of initiatives that whatever promises we have made, we will deliver. Speaker sir, पयलें म्हणल्यार आमकां समजून घेवपा जाय की tourism plays a pivotal role in financial and social fabric of Goa. Economy आनी इंडस्ट्री धरली जाल्यार 17% to the GDP and 40% to the employment is the contribution of the tourism sector. Goa as a destination, Speaker sir, will not any need any introduction. We are a preferred tourism destination. Countries are in very revival mode since COVID, Speaker sir, as travel patterns have changed and aircraft availability in this global landscape is still a pressing issue. Goa has evolved in these parts, Speaker sir, from Goa beyond beaches to regenerative tourism with a focus on quality over quantity. Speaker sir, quality on over quantity jenna म्हणटा is a vision statement which our endeavorance is there to ensure. We are endeavoring to see that the changes are being made in the way we will be putting our thoughts across. Speaker sir, Goa was the first country to talk and launch regenerative tourism, and the Goa Beyond Beaches plays a pivotal role in this particular part. चार खांब्याचेर आमी स्पीकर सर रिजनरेटीव टुरिझम तयार केली: people, economy, environment, culture. एकूच की हे ऑब्जेक्टीव जे आमी उलयल्या ते आमी कवर करपा खातीर. स्पीकर सर, पयलें म्हणल्यार आमी समजून घेवपा जाय की प्री कोवीड जो ट्रॅवल पॅटर्न आशिल्लो तो लिनियर वॉल्यूम ड्रिवन आशिल्लो. Post COVID demands personalization, hygiene and sustainability. Post COVID, Speaker sir, reshape the whole global tourism. Wellness and safety now takes precedence. Global recovery, Speaker sir, अजून अनइवन आसा, पण definitely Goa has rebounded stronger than most Indian destinations. Speaker sir, आमी फॉरेन रिकव्हरी पळयली जाल्यार India itself, the country itself is at 88.4% recovery vis-a-vis the numbers of pre-COVID. Kerala is roughly at about 60%, Odisha is about 52%, Goa is at 50%, Maharashtra is roughly about 60%. Speaker sir, म्हजो प्रश्न पडटा तुमकां, तुमी म्हणटा टुरिझम डावन आनी हांव म्हणटा टुरिझम is up, कित्याक नंबर स्पीक. मागीर उलय. Tourism, Sir, with which in figure are you comparing? 2024, we closed at 9.94 million for domestic, which was a growth of 21.59%. In 2024, Speaker sir, we closed at 0.46 million for international, which was at roughly 3.35%. Average stay for domestic is 4 days, average stay for international is 9 days. As per reports, Speaker sir, average spend of a domestic tourist, so आमी घेता as per GSDP, is roughly about 19 to 20,000, and for international travel is roughly about 3 lakhs. आयच्या तारखेन, Speaker sir, Jan to June धरली जाल्यार 5.18 million domestic आणि international 0.27 million. Overall growth year to date समज धरली, Speaker sir, is 8.4% at a total of 5.45 million tourist. Speaker sir, pre COVID figures समज म्हणले, we have exceeded. More contribution has come from the domestic, but the same is the trend all across the country. Speaker sir, source data मेळना हें आमी सारकें आसात, पूण सोर्स डेटा जेन्ना मेळना, वन म्हणून जी एजन्सी सेंट्रान अपॉयंट केल्या, we are closely working with them so that we get a data right. Simultaneously, Speaker sir, TIME software, Tourist Information Management Enterprise जी आमी लॉन्च केल्या अक्रॉस विथ जेल, 2 वर्सां लागली इंडस्ट्रीक ऑन बोर्ड जावपाक. जवळ जवळ 25% कवरेज जाल्या with the hotel industry. Our aim is to touch 100%. तुमचो हेल्प जाय पडटलो, थंय तरी ऑपोज करनाकात to get a limited data so that we get the data in real time what you are asking for. But Speaker sir, एक इम्पॉर्टंट आसा की सदांच South Goa ghost airport, Dabolim ghost airport जातलो, हो सदांच प्रोपोगंडा चालू आसा. आनी लास्ट 3 वर्सांत मुख्यमंत्री हांवें, तसोच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, म्हाका दिसता आमी दिल्ली वचून सिवील एविएशन मिनिस्टरांक मेळून परत परत विशय जे घेतल्या, आज त्या अरायवल्स वाडल्या. जवळ जवळ डेलीची traffic, Speaker sir, 90 trips on one airport, roughly 180 trips happen on both airports, Mopa आनी दाबोली. गॅटविक आनी गोवा गॅटविक फ्लायट, स्पीकर सर, केन्नाच नाशिल्ली. ह्या सरकारान मुख्यमंत्र्याच्या आदारान आमी ती गोवा गॅटविक चालू केली. अरे, सोंपयता मरे. हाज्या पयलीं हिथ्रो देंवताले वाया बॉम्बे. आमी गोवा गॅटविक सुरू केली. स्पीकर सर, एअर इंडियाचो कितें ऑपरेशनल इश्यू आशिल्ल्यान तो मातसो टेम्पररी होल्डार आसा. आमी एअर इंडिया कडेन उलयल्ल्या खातीर, मुख्यमंत्री उलयलो आनी तांणी आमकां प्रॉमीस केला, बाय सप्टेंबर एंड चड करून गोवा Gatwick they will resume operations. This is for your consumption, Speaker sir. Speaker sir, आमी पूर्ण तरेन पॉलिसी पोस्ट कोवीड, समज आमी टुरिझम ट्रान्सफॉर्मेशन जाय आशिल्लें, we needed to realign the whole policy. पयलींची पॉलिसी जी आशिल्ली was pre Covid, so we needed to check the requirements of the tourist, talk about quality over quantity, talk about regenerative tourism, talk about integrated policy execution. आनी ताज्या खातीर, Speaker sir, as we are the first to adopt this regenerative tourism, we have made it like a state philosophy. Post COVID, Speaker sir, ease of doing business is the first thing we came in 2022 when this government came in. मुख्यमंत्री लागिल्लो की ट्रान्सपरन्सी हाड, बेगीन जाता इतलें ऑनलायन करून घे, मिनिमम डॉक्युमेंटेशन कर, चालू कर. 25 डॉक्युमेंट जाय पडटले हॉटेल रजिस्टर करपाक, 25 डॉक्युमेंट. आनी ताच्या तो हॉटेल चालू करपाक सोडून फक्त पेपरा फाटल्यान धांवतालो. आमी एक्टिविटीक परमिशन दिवपाक तीन ते चार पेपरांनी today we are doing the registration of hotels, shack operators, water sports operators, everybody is onboarded. And I'm happy to tell you that the registration from 3,600 odd is gone to 9,023 as on May 25. ताळयो मारत. जवळजवळ 5,000 ऑड आमी रजिस्ट्रेशन वाडयले 3 वर्सां भितर. स्पीकर सर, हो लॉंग टर्म रजिस्ट्रेशन रिन्युअल्स जाले कित्याक हातून आमी thought about more governance, less government. ओटीएसांक ऑनलायन तुमी ट्रॅव्हल प्लॅटफॉर्म्स, एअरबीएनबी, मेक माय ट्रीप, अगोडा, सगळ्यांचे तुमी उलयले. स्पीकर सर, ते रजिस्ट्रेशन तांचे नाशिल्ले. तांकां पयले स्वता रजिस्टर करपाक लायले आनी तांकां एकूच सांगलें की तुमची जी प्रॉपर्टीज तुमचेर जे येतात रजिस्टर जावपाक, they have to be register with the Department of Tourism. आता, स्पीकर सर, इतल्या पर्यंत आमी कवर केले. लिडर ऑफ ऑपोजिशनान खंय तरी वेबसायट घेतली. How do we keep tracking websites where people, without checking the mandate or the official part of the thing through the Goa tourism website, is going on some particular website because of cheap available of rooms आणि हांगा इथं रूमूच ना हें कळटा. आणि ही चॅलेंज आमकां आसा. We are trying to resolve it, but there are so many websites which are fly by night operators coming, which is becoming a concern. So we are on the floor of the house because आजूय उलो मारता, जे कोण टुरिस्ट येतात, जांकां कोणाक हॉटेल बुकींग जाय, ते रजिस्टर्ड ओटीए प्लॅटफॉर्म्स जे आसात तांच्या कडल्यान करचे, if it is OTA, other than the bookings they do conventionally. Speaker sir, आमी हातूंतल्यान today we are moving towards amending the acts, whether it is the GRTT or the Protection Act, for better enforcement. Goa Beyond Beaches म्हणटकर, Speaker sir, it is a campaign supported by policy, infrastructure and storytelling. Total, Speaker sir, we started moving towards homestays, eco resorts, creek circuits, forest gardens, spiritual circuits and monsoon circuits. Homestay policy आम्ही, Speaker sir, mainly launch केली is to ensure that the rural area of Goa gets a support. Homestay कोण पळयता? महिला पळयता. महिला पळयता जाल्यार महिलाक ते 1 टू 6 लेटेबल रुम्साक सपोर्ट करचो हे जेन्ना आमी विचार केले, पयली पॉलिसी रिइम्बर्समेंट आशिल्ली. रिइम्बर्समेंटाक तांकां प्रॅक्टिकल प्रॉब्लेम येताले to invest. After talking the Chief Minister, which I thank him for, the grant is been पयर कॅबिनेटान ग्रांट दिवपाचें थारायलें. पयली 100 महिला, which the Director IT, Director Tourism will decide on, with a spread from Canacona to Pernem, only in the rural area, will avail this benefit to the policy, for which, Speaker sir, तांकां MOUs with Airbnb आमी केल्ले आसा to put the minimum SOPs in place. So जो टुरिस्ट येता ताका मॅक्झिमम ग्रामीण भागान येवन, ग्रामीण गोंय, गोवा बियॉन्ड बिचीस पळयता आसतना local communities through that same women तांकां जातले, मसाले जावं, बाकीचे हँडिक्राफ्ट जावं, local communities also will encash on it. Tourism will be inclusive and reach to the last last person when we talk about स्वयंपूर्ण, आत्मनिर्भर and विकसित भारत 2047. स्पीकर सर, आमी ह्या हातून 100 होमस्टेकूच सुरवातीक केल्ले आसा. जेन्ना बजेट चड जाय पडटलें, मुख्यमंत्र्या कडेन परत मागतले. स्पीकर सर, कॅरव्हॅन पार्क्स, आमच्या आमच्या लिडर ऑपोजिशन म्हणल्यार कॅरव्हॅन पार्क केले आनी जस्ट आयडिया म्हणून. Caravan park is something was required with the caravan vans. जेन्ना व्हॅन हाडल्यो आनी पार्कूच ना जाल्यार करपाचें कितें? केरी लँड आयडेंटिफाय केलें स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान सँक्शन दिल्लें आसा. जाता इतले बेगीन Keri will have the first caravan park. This caravan park will allow many people from the quality tourist order to experience Goa beyond beaches, at the same time explore Goa in a different manner in one particular van, which will be very unique. जाता इतलो बेगीन आमचें हें काम करपाचें प्रयत्न आसा. स्पीकर सर, आमी जेन्ना सन्स अँड सीच्यान आमी फुडें गेले beyond beaches, we added sports, software, and now we have added spirituality also. स्पोर्ट्सान, Speaker sir, world beach volleyball pro इयराक आमी Goa Ironman 70.3, world table tennis आज गोंयांक आमी होस्ट करतात, जातूंतल्यान वेगळे वेगळे पर्यटक, तांचे सपोर्टरूय येतात at that particular point of time. Speaker sir, आमी basically cultural heritage, which is a part of regenerative उलोवंक गेले, बेजिलिया ऑफ बॉम जिजस आमी प्रशाद स्किमीच्या अंडर, स्पीकर सर, सपोर्ट करपाक गेले. सपोर्ट करता आसतना प्रशाद स्कीम सेंटरा कडल्यान एआयएसआयचे क्लियरन्स घे, सगळें घे, सगळें करून काम करपाक 2 वर्सां लागले. आमचें एकूच मत आशिल्लें की सबका विकास, सबका साथ, ते घेवन आमी फुडें गेले. मुख्यमंत्र्यान म्हणलें, प्रशाद स्कीम जाल्यार ओल्ड गोवाकूच दिवया म्हणून. सो आमी टेम्पल बिम्पल पळयलें ना, ओल्ड गोवाकूच गेले आनी ओल्ड गोवा स्कीम एप्रूव करून हाडली सेंटरान. तिनदां हांवूच गेला एएसआय कडेन बसून क्लियर करपाक. 17 कोटी रुपया मेळ्ळे, इनॉग्रेट केले. सगळे घेता आसतना इंटरप्रिटेशन सेंटर, पार्किंग हे अप्रूव इन्क्लुझिवली सगळ्यां कडेन उलोवन घेतले. आनी स्पीकर सर, हातून lighting component before the exposition complete जालें. त्या टायमार सेक्रेटरीएट आनी बाकीचे टेम्पररी घाल्ल्यान आमकां ते पार्किंग करूंक मेळना. काम जेन्ना सुरू केलें, राजकारण सुरू जालें. स्पीकर सर, हांव म्हणटा राजकारण कित्याक, कांयच नाशिल्लें. Old Goa Church, UNESCO site, buffer zone सगळें पळोवन एएसआयन परमिशन दिल्लें आनी थंय काम करून घेतकर ज्या तरेन केलें की कोणाक जाय, कोणाक जाय म्हणून एएसआयन सर्वे रिपोर्ट पयर दिलो. एएसआयन सर्वे रिपोर्ट एकूच दिलो की तुमी खणल्यार आनी खूब कितें मेळटलें म्हणून. कळ्ळें कितें म्हणटा तें? तुमी खणल्यार आनी खूब कितें मेळटलें पयलींचें म्हणून. ताच्या खातीर कॅनन बॉल्सूच न्ही, खूब कितें मेळटलें. ताच्या खातीर, स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्या कडेन उलयला. We are awaiting his decision. Church has not responded back. We are in no hurry to do anything. All this government wanted to do is provide infrastructure in terms of toilets, in terms of changing room, in terms of interpretation center, no commercial, in terms of proper parking, this was to be given. आणि थंयचे उसपूंक लागले कितें मेळटलें काय मेळूंक जायना कितें म्हणून. मुख्यमंत्री सेन्सिटीव इश्यू आसा. मुख्यमंत्री डिसिजन घेता त्या प्रमाणे फुडें वतले आनी ताच्या खातीर आज पर्यंत ते स्टेटस को आसा. We will not start anything till he says what to do and then we talk to the church authorities. So ताच्या खातीर, एक मिनिट, एक minute, I am on my feet. तूं मागीर उलय, तूं मागीर उलय. Last Don't stop time the हे जे flow. चर्चा जाल्ली, that the statement that you made last time, that the church authorities, only after taking them into confidence, this would be taken forward. This was a statement made last time. अरे, कॉन्फिडन्सान तांकां घेताच, पूण फाल्यां तुका हांव आनी स्टेप सांगता. एएसआय खातीर तुमी बोवाळ केल्लो आनी कॅनन बॉल्स आज एएसआयन म्हणलें आनी खूब मेळूंक शकता म्हणून, म्हणून तुका कानार घालता फक्त. Speaker sir, Unity Mall is a part of the cultural heritage, where today, with the help of the center, we have already got the sanction close to 100 crores. 61 crores has come from the state and the work will start very soon. Chhatrapati Shivaji Maharaj Digital Museum also is at 98 crores from the center, total with a sanction of 125 crores. Ekadash Tirtha, Speaker sir, spiritual circuit करपाक आमी we thought of talking differently आणि एकादश तीर्थ 11 देवळां गोंयची आमी घेतली. तीन रूट आमी आयडेंटिफाय केले, जातूंतल्यान, Speaker sir, we needed to ensure that the perception of Goa does not restrict to sun, sand and sea and few temples and churches, but the spirituality factor, which is of temples 100 years and more, आम्ही सुरुवात केली. महागणपती टेम्पल खांडोळा, महालसा टेम्पल माड्डोळ, महादेव टेम्पल तांबडी सुर्ला, मंगेश टेम्पल मंगेशी, ब्रह्मा करमळी टेम्पल वाळपय, दत्ता टेम्पल साखळी, सप्तकोटेश्वर टेम्पल नार्वे, परशुराम टेम्पल काणकोण, शांतादुर्गा फातर्पा, दामोदर टेम्पल जांबावली आणि हरी मंदिर मारगांव ही 11 देवळां घेतिल्लीं आसा. तांकां कितें कॉमन फॅसिलिटीज जाय, ती कॉमन फॅसिलिटीज टेंडराक वतात आनी ह्या टेंडर जाल्यार common facility each temple will need, that will be provided. This will also include various digital interventions and tourist enhancing facilities. Cultural इव्हेंट्सान, speaker sir, Sao Joao आनी चिखलकालो, फक्त हेच गजाल्यो आमी आज सगळ्यांनी तोखणाय केली. तुमकां thank you म्हणटा. This only motivates us to do things more. Sao Joao अंदू सियोले केलो आणि मुख्यमंत्र्याकडे उलयतकर we have decided that Siolim will be a permanent destination as long collaboratively we are able to work and get the Sao Joao. ज्या तरेन सगळे कम्युनिटीज पार्टिसिपेट जाले, it was not only Catholic or somebody, Catholic, Hindus, tourist, सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावन it was huge success. Chikhal Kalo, speaker sir, एकुलते एक श्री देवकी कृष्ण टेम्पल मार्सेल आसा. 3 वर्सां सदोदीत आमी करता. थंय, स्पीकर सर, जवळ जवळ ह्या वर्साक इव्हेंटाक 9000 प्लस लोक आशिल्ले आनी लोकल कम्युनिटीचा सपोर्ट करपाक कितें जाय तें आमी केलें. पूर्ण वर्सभर कॅलेंडर करपाक सी फूड फेस्टिवल डिसेंबरान, दिपोत्सव ऑक्टोबरान, कार्निवल फेब्रुवारीन, शिगमो मार्चान, हेरिटेज जानेवारीन, स्पिरिट ऑफ गोवा एप्रिलान, फूड अँड कल्चरल फेब्रुवारीन, विंटेज कार अँड बायक ऑक्टोबरान, वीरभद्र मार्चान, त्रिपुरारी पूर्णिमा फेस्टिवल नोव्हेंबरान, शिव जयंती फेब्रुवारीन, म्युझिक फेस्टिवल डिसेंबरान, साव जुआंव जुनान आनी चिखलकालो जुलयान, अशें वर्सभर कॅलेंडर मिनिमम केल्लें आसा. तुमचे your any other things which you think have been missed out, please add it to the calendar which will be announce once we give. एक म्हयनोभर हेरिटेज तुमच्या रावता आमी. हेरिटेज फेस्टिवल म्हणून लेटर बरयलें, काय जालें तें? Chandor is heritage village म्हणून डिक्लेअर केल्या. Speaker sir, let me complete. मागीर घे न्ही, फ्लो कंप्लीट करता. आतां मोठ मोठो दी. आतां आतां फॉर एक्झाम्पल, स्पीकर सर, विरेशान इत्रूज सांगला. इत्रूज जाल्यार इत्रूज घेवया. हातून अश्यो फेस्टिवल ज्यो आसा, घेवपाची गरज आसा, आमी मानता. ना ना, ही हेरिटेज फेस्टिवल लास्ट सेशनान सांगिल्लें, पत्र बरयलें, तुगे मनीस येयले, मागीर काय जालें ना? फेस्टिवल आमी सालिगांव करता, चांदोर करता. अरे, चांदोर फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार करया. हेरिटेज विलेज डिक्लेअर केल्या मुख्यमंत्रीन. Speaker sir, from there we have gone through various other parts, talking about कोणे तरी दुधसागर, स्पीकर सर, उलो मारलो. दुधसागर, स्पीकर सर, जीप ट्रेल्स फक्त कानार घालता कित्याक तांणी काडली टॉपीक म्हणून. January 2024 to May 25, we have seen roughly about 3,70,000 guest आणि वॉकिंग ट्रेलाक 6600 tourist from August 2024 to May 2025. जीएफडीसीची by Divya Rane has been very supportive in these issues, exploring new ideas and future ideas of collaboration, development and marketing. Speaker sir, outdoor and adventure activities and paragliding जे जातालें केरी सारकेल्या जाग्यान, थंय आमी ऑपरेशन्स बंद केले. तातूंत एक कॅज्युअलिटी जाली. एक मिनिट, स्पीकर सर. स्पीकर सर, कोणाकूच परमिशन दिल्लें ना आनी खंयचीच एक्टिविटी चालू जावची ना. Here we work along with coastal police to ensure that we are able to keep a track on this type of illegal operations. तातूंत, speaker sir, safety guidelines for aero sports tourism आनी ताजी related policy is being done, and simultaneously we are exploring a contained safe zone in Cutol for all aerosports activities, drone innovation sandbox and other ancillary activities. Gastronomic delights and, speaker sir, we have done multiple activations, including the ongoing Goa culinary experience, which was including Taj NRAI. Speaker sir, wellness and spiritual retreats and Anjuna Keri काम चालू जावपाचें आसा. एक minute, speaker sir. Short term tourism जेन्ना आमी उलयताले, जून म्हयनो फर्स्ट टायम, स्पीकर सर, पेलगाम जालें एप्रिलान. एप्रील मातशें डावन जालें. मे म्हयन्यान the industry was recovering आनी first time the minister with the stakeholders sat together, worked out a scheme where some seats from the airlines, hotel industry dropped their rates, OTA platforms came together and monsoon tourism promote केलें. हातून, स्पीकर सर, जुनान स्वता 2025 total tourism arrival was 8.34 lakhs. तातून, speaker sir, São Joao, creek tours, forest stays contributed to this positive occupancy. तातून, speaker sir, various meetings have been held with stakeholders. मुख्यमंत्र्यान स्वता मिटींग चेअर केली ह्या म्हयन्यान, फाटल्या म्हयन्यान. त्या मिटिंगेन सगळे स्टेक होल्डर्स, सगळे डिपार्टमेंट, सगळे डायरेक्टर्स, सगळे सेक्रेटरीज वर कॉल्ड आनी तातूंत very clear guidelines, which were inputs taken from the industry, they were taken, directions were given. So whether it is the issue of the dogs related to animal husbandry, whether it was the issue of the garbage, whether it is the issue of various factors which came in, illegal touts. वयल्यान सीएमान ते आसा सांगलां तांकां की ऑगस्ट एंड पर्यंत आपल्याक टावट दिश्टी पडपाक जायना. तुमचे पुलिसाचे क्लियर डायरेक्शन्स पळय ते आसा दिवन जाल्ले आसा. स्पीकर सर, आमी जशे वर्ल्ड टुरिझम उलयता, world tourism month, speaker sir, अंदू सेलिब्रेट जातलो in the month of September. Month long activity in the state will be there. Goa tourism board आणि ताज्यो empowered committees have been there, speaker sir, आणि everything what we do is in consultation with the particular stakeholders and their inputs coming from them. So coming to, speaker sir, marketing and promotions, आमी खूब आयकले, जंकेट्स आयकलो, खूब आयकले आनी ते सारकें आसा, रॉंग ना. कित्याक पयलीं जशें जातालें तशें आमकांय जाणीव आसा. आमी तेन्ना विशय काडिल्लो. पूण जेन्ना येवटेन येता त्याच जबाबदारीन स्पीकर सर फुडें वता. त्या टायमार गोवा टुरिझम बोर्ड नाशिल्लो, त्या टायमार एम्पावर्ड कमिटीज नाशिल्ली, त्या टायमार बरोबर बसून ते विचार घालून तांकां कशें जाय ते विचार जायनाशिल्ले. जेन्ना आमी आज भायर वता, there are people from the business community who are accompanying us. They are from the industry who are sitting there and doing business. They are the same people. तुवें म्हाका कितें सांगलें, खंयचें तें नांव? एकाटरीनबर्ग. हाका हय रे, एकाटरीनबर्ग रे, Ekaterinburg with a Y. Speaker sir, आमी गेले, आमी म्हणजे टीम गेली, दिता म्हाका तुका डिटेल्स, राव रे. टीम गेली, एकाटरीनबर्ग भितर आसा, पूण तो म्हणटा तसो आसा की they were high quality people, high quality tourist. Speaker sir, आज तुमकां सांगपाक उमेद जाता की ह्याच वर्सा आमी एरोफ्लोटान 3 फ्लायटी हाडल्यो, संडे, वेनसडे, सॅटर्डे करून, आनी टोटल A330 and B737, which roughly takes 150 to 210 passengers. We have started thrice a week, Wednesday, Saturday, Sunday, from Ekaterinburg, landing at Mopa. Speaker sir, ह्या येता त्या वर्साक 5 ऑक्टोबराच्यान फ्लायट सुरू जातल्यो and we are expecting 13,000 tourist from this small place called Ekaterinburg. तुज्या कानार घालपाक. स्पीकर सर, आमी डॉमेस्टीक टुरिझम, आज we are in the phase of competition. पयलीं डॉमेस्टीक कॉम्पिटिशन नाशिल्लें. देखो अपना देश प्रायम मिनिस्टरान सुरवात केली, सगळे स्टेट लागले टुरिझम प्रमोट करपाक. आमी परसेप्शन चेंज केलें. We have to go and tell what we are, what we are doing. Similarly, Speaker sir, as we start showcasing our products in terms of not only sun, sand and sea, Goa beyond beaches, wellness, adventure, बाकी सगळे आमी प्रोडक्ट दाखयता, ते फोरम थंय वचप is a part that we are facilitating. But very importantly in this, the trade participates in the road shows, trade participates in the particular trade marts where the whole world comes. आज कटार सारकेली ऑयल विकपी केम टू नो की आनी वर्सांनी ऑयल जाय काय नाका ती खबर आसा. They have started diversifying into tourism, big time tourism. The spend what they do is something which is unimaginable. So आमी समज better the average spend काडली, just for our purpose of discussion. If we compare a state like Kerala, Kerala gets about 0.6 million foreign tourists. Budget spend is 80 crores. Roughly 1,230 rupees they can calculate per tourist spend. Our tourist spend is roughly about 416 rupees compared to Kerala, just for the type of budget spend to the number of tourists coming in. आता तू म्हणटलो स्पीकर सर की तूं घेवन येता, we are a part as facilitators. Industry participates, everybody participates. आणि हातून very important, speaker sir, role येता की whichever tourism legacy destinations were not there, they have started creating infrastructure. They have started creating experiences. आता बाय दिलारान सांगलें मालवण सुरू जालें म्हणून, it is a concern for people in Goa. So that is why we call for regulations. काल बरोच इश्यू जालो टॅक्सीचेर, हांव आज उलोवचो ना तो, पूण टॅक्सीचेर इश्यू जालो. We need to look at regulations and transparency, whether it is water sports, whether it is queue system over there, whether it is online system over there, or whether it is aggregators coming. If we don't get into regulation now, ह्या वाद विवादा खातीर, स्पीकर सर, शेवटी गोंय शेणटलें. आनी ताज्या खातीर, स्पीकर सर, जेन्ना आमी मार्केटिंग प्रमोशन्स करता, if I refer to the CAPA report in 2022, key source markets were taken as UK, Russia, France, Germany, Denmark, Norway, Sweden, Finland, Poland. हातून, speaker sir, with the PR team on board, we have slowly started positioning ourselves into these particular areas. आमी each market ट्रेडाक वता आसतना, युरी आयक, हांव स्वता वता ट्रेड मार्ट्साक, म्हजी टीम वता रोड शोक, पूण तेन्ना रोड शोक वता आसतना को एक्झिबिटर्स इंडस्ट्रीजचे आमच्या बरोबर वतले वतात. Speaker sir, High Commissioner of India to UK, Vikram Kumar Doraiswamy, every year we make it a point to see that take the initiative of Chalo India Ahead. We have meetings with him, meeting with the Indian diaspora. You have made, your team has not gone. You have made, you have made. I'm Sir, not when saying I'm you have talking, made. I'm Your talking team with my has not team. gone. I am only talking few examples. His Excellency Sanjay Sudhir, Ambassador of India to UAE, is a good friend who is supporting us in the initiatives as far as UAE and the Middle East is concerned. Satish Kumar Sivan, Consul General Dubai. Smita Pant, Ambassador of India to Uzbekistan. Speaker sir, Uzbekistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan ही नांवां घेतली जाल्यार हाजे पयलीं टुरिस्ट आयिल्ले, पोलंड टुरिस्ट आयिल्ले. जेन्ना आमचे लोक थंय गेले तेन्नाच ओपन जाले आनी शेड्यूल फ्लायट्स ओपन जाल्यो. जे पयलीं कितें जाल्लें आनी जायत आयलां, I am sitting here and saying, Speaker sir, that whatever we are working towards is ensuring that every money spend is finding a particular answer to the number of tourist. तूं म्हणटा तें सारकें आसा, but in this competition connectivity वाडपाक जाय. हो विशय आमी घेता. तुमी विजा ऑन अरायवल मागता. Visa, e visa for 170, 162 countries already there. What we need is visa on arrival. पयर मुख्यमंत्री परत पॉयंट्स घेवन परत उलयला. Post assembly, I think, is plan to schedule. We have told him we'll go together. Delegation जाय काय कितें ना, मायकलान मागला, ते मुख्यमंत्री डिसायड करूनी. पूण it is important that visa on arrival is given for only four countries, Japan, South Korea आनी त्यो युएई आनी खंयची त्यो चार कंट्रीज सोडल्यो. Visa on arrival for the major airports also is not available. आनी असले सुद्दां, Speaker sir, visa on arrival is not a game changer. Connectivity is the game changer. We need to have a connectivity, right? We need to ensure that we are connecting to the emerging markets and Goa becomes a point of call. Cruise tourism, Speaker sir, सुरू जातकच सावथाकूच तुमकां एडवांटेज. दाबोलीच्यान एमपीटी असो खंयच इंडियेक ना जे airport is so close to the cruise terminal. ताज्या खातीर, स्पीकर सर, आमी पयलें स्वताक we have also been engaging VFS Global, Speaker sir, which is already having about 147 offices, to use this opportunity of having up high level meetings. Speaker sir, legacy markets, the direct flight आसा, UK, Russia ती already आसा. Emerging markets, Germany, Scandinavian countries, थंय आमी सुरू केल्ली आसा. Markets where currently there is a possibility of charter, Poland, Kazakhstan, Kyrgyzstan आमी already सुरू केली. आणि Prime Ministerची Indian diaspora to ambassadors, that also Goa is aligning with Chalo India. Speaker sir, सगळ्यो तुका मार्केट कोणाक जाय जाल्यार स्पेसिफीक विचारचे, हांव स्पेसिफीक ताजेरूय उत्तर दिता, नाल्यार I will skip this particular part. Speaker sir, the Department of Tourism has been getting lot of awards. बेटेच मेळना. पयर फॅमिली टुरिजमाक मेळ्ळो, exclusive wedding destinations, best state in tourism, innovation product, innovative product, destination of the year, regenerative tourism, best wedding destination, best pavilion, best coastal spirit. म्हाका टुरिजम मिनिस्टर मेळ्ळो, डेस्टिनेशन ऑफ the year मेळ्ळो, gateway to India travel marts मेळ्ळो. आनी हे अवॉर्ड जेन्ना मेळटा, आमच्या गोंयच्या सगळ्या आमदारांनी हे अभिमानाचे म्हणून फुडें वचपाक जाय. स्पीकर सर, आमी, स्पीकर सर, एक म्हण आसा, स्पीकर सर, एक म्हण आसा. दिलीप परुलेकाराचे सारकी Speaker sir. भाशण केल्ली हांगा, तेच भाशण मागीर उलय मरे. दिता. तेच Speaker sir. तो उलयता, होय, तेच उलयता. स्पीकर सर, भाशणाक एक अवॉर्ड दिता आमी सगळे. मार्क आमी दिता हांगाच्यान, आतांच दिता जाल्यार. स्पीकर सर, Okay, हा, मार्क ट्वेनान एकदा म्हणिल्लें, "A lie can travel half way around the world while the truth is still putting its shoes" म्हणून. मग आमकां संवय जाल्या, कितें उलयलें आनी उडयलें, त्या दिसाची हवा घेतली, फुडें कितें जाता तें जावं. The truth is taking तूं उलयल तीच भाशा उलयताय आमी. कमिंग टू बीच. तुवें म्हणले 2016 स्कॅम आसले बीच बीच क्लिनिंगाचे, ते सारके. विचार मरे, सगळें दिता मरे तुका. बस, मातसो बस. ते तेजे उलय. Let me finish. गुंडायता. स्पीकर सर, टुरिस्ट सेफ्टी आणि सेक्युरिटी खातीर लायफ गार्ड्स बीन डिस्ट्रिक्ट आमी घेतिल्ले आसा. 41 बिचीस पयले आशिल्ले, आतां 54 बिचीस घेतिल्ले आसा. टू फोर वॉटर बॉडीज घेतिल्ले आसा. टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट केल्ली आसा. स्पीकर सर, बीच विजील ऍप, ज्या ज्या लोकांनी म्हणलें कितें कितें बीचाचेर कितें दिश्टी पडटा, beach vigil app is they given to the public. ताणें फोटो काडून धाडलो, आमचे वॉर्डन्स आनी ती बीच क्लिनींग एजन्सीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता ते क्लीन करून काडपाक. 1364 हेल्पलायन आसा, स्पीकर सर. ही single point for tourist to seek information and also raise their concern. Tourist warden बिचार आसा, स्पीकर सर, 40 वॉर्डन आसा टोटल. आमी आनी 40 मागिल्ले आसा, अवेटींग एप्रुवल, कित्याक शेवटी बीच डेड एंड्सूय आमी आज क्लीन करपाक घेतिल्ली आसा. बीच क्लिनींग एजन्सी नवी अपॉयंट जाल्ली आसा. जवळ जवळ 82.2 kilometers of beach आमी घेतिल्लो आसा, vis-a-vis 69 kilometers of beach. युरी आयक, 51 beaches vis-a-vis 39 beaches घेतिल्ले आसा. 12 बीच ऍड केल्या. 122 approach roads of 100 meters have been added in the new tender which the new fellow is coming. आणि स्पीकर सर, मशिनरीचे प्रोविजन दवरला, जाय थंय मशिनरी वापरपाक. इकोस्टॅन इन्फ्रा प्रायव्हेट लिमिटेड. ना ना, ते 10 लाख फायन मारलो तुवें. फायन कितली मारल्या? फायन मारल्या तेजे उलय. 10 लाख, 10 लाख सुमार फायन मारल्या. स्पीकर सर, हांवें 2 वरां सांगिल्लें आनी 15 मिनटां सोंपयता. सेम सेम जे जाल्लें तुगेलें, 10 लाख फायन जाला, फायन तेजे उलय. एलओपी हांवें डिस्टर्ब केल्लो, विजयाक हांवें डिस्टर्ब केल्लो. नांव घेवन कोण मारतो? स्पीकर सर, विजयाक स्पीकर डिस्टर्ब सर, बायलांक दिया केल्लो. म्हणून सांगताले आमी हांगा तेन्नाच्यान. स्पीकर सेल्फ सर. हेल्प ग्रुपांक दिया म्हणून क्लीन करपा बिची. त्यो कित्याक जाय ते भायल्यो कंपनी, म्हाका कळना स्पीकर सर. मागीर विचार मरे. तो कित्याक बदललो तूं? अरे राव बरं, मागीर विचार मरे. दिया बरं. मागीर विचार, हो प्रश्न मागीर विचार. स्पीकर सर, शॅक्स, आमचे शॅकवाले जे आसा, are the biggest ambassadors of tourism. We have to understand की ते गोवा आमचे गोंयचे कुझीन दी, तांची हॉस्पिटॅलिटी दी. आमी स्वता वतात, स्वता बसतात, तांच्या कडेन चर्चा करतात. आनी तेन्ना तांची कळ जेन्ना कळटा, मुख्यमंत्र्या कडेन मांडून we also ensure that due justice or things are given, because we need to work collaboratively. Maybe in the first time of the tourism industry we have been doing this, but it's very important to at the same time regulate them की illegal थंय जावचे न्ही, at the same time support them. तांचे issues आयले regarding sewerage, water, electricity. मुख्यमंत्र्यान ते स्टडी करपाक घेतला की various departments have been there, but whatever we can take on pilot basis also, we will see what best we can do. पूण असले जे आमचे एम्बेसडर आसा तांकां सरकार सपोर्ट दिवपाक कटिबंध आसा. स्पीकर सर, टावट्स आमी जवळ जवळ ह्या 3 वर्सान टावट्स, स्पीकर सर, जवळ जवळ 3 वर्सान 1360 गायड्स आमी टावट्सान बूक केले. टावट्स बूक करता आसतना जवळ जवळ 59 लॅक्स फायन केली. न्युसन्साचे बील येता तातूंतल्यान आनी GRTT act आयले तातूंत फायन आमी एनहान्स करतात, पूण प्रोविजन ऑफ BNS also घालता जातूंतल्यान तांकां इम्प्रिजनमेंटूय जातलें for repeated offenders. Dog menace issue already आमी उलयल्या. टॉयलेट ब्लॉक्साचे, speaker sir, in 2021 toilets were given to a private agency. Now this way not only to manage that but also to ensure that they put 600 more seats. आज कोस्टल बेल्टार आमकांय खबर आसा खुबसो प्रॉब्लेम आसा in terms of this toilets, because they are not in proper shape and condition. पूण एक आमी स्पीकर सर केला की ताका आमी काडपाक टर्मिनेशन गणेश भाऊन केलो. टर्मिनेशन करता करता डिस्ट्रिक्टान गेलो, सरकाराक केन्नाच पयशे भरले ना, थंय 30 लाख भरले कोर्टान. आज कोणे तरी PIL file केला, हायकोर्टान आसा. एक एजी कडेन उलयला, मुख्यमंत्र्या कडेन उलयला, before the season starts we can commit that all toilets will be commissioned operational, whether to give it to panchayats, whether to make it operational, कशें mode of operations, we will sit together and make it together. Speaker sir, हे असले एग्रीमेंटा खातीर एकदां एकदां आमकां त्रास जाता खरें, पूण GTDC जेन्ना आमी उलयता एक आमी एडमायर करपा जाय आमचे चेअरमॅनान जे लास्ट 3 वर्सां परफॉर्मन्स केला, that you can discount. GTDC, speaker sir, every year to year as a corporation dividend सरकाराक दीत आसा, आनी हो डिविडंड जो दिता speaker sir is out of the income coming from various properties or other things which is paid back to the government. पयलीं जावनाशिल्लें. फर्स्ट टायम बाब गणेश, doctor Ganesh Gaonkar as chairman of GTDC collaboratively we have been working and is ensure that dividend comes to the government. Speaker sir, आमी आज we have been perceived as a expensive destination. एक वाटेन speaker sir, hotels are getting full, 5 star 4 star are full. आत्तां म्हाका युरी म्हणटालो थंय गेल्यार व्हडले व्हडले कोण लोक आसता कितें म्हणलां न्ही, that means quality over quantity has already started. तुवेंच म्हणलां उदोड राव. स्पीकर सर, आमी आज ताणें एक प्रश्न काडलो रिगार्डींग विलाज. OTA प्लॅटफॉर्म्साचेर जे आसा रजिस्टर्ड ते आमी घेतात. मायकल बाब लोबोन काल जो विशय काडला तो विशय फुडें कसो व्हरपाचो, तातूंत रजिस्टर्ड कॉपरेटीव सोसायटीचो कितें रोल. एक minute, only one part. हे पड हाय बेसिकली पॉवर डिपार्टमेंट मिनिस्टर मातशें मातशें ते हें कर, तेगे important it is is part जे कमर्शियल आनी डोमेस्टीक कनेक्शन आहाय. आज तेका जोड जोड म्हाका दिसता 6% हायक केला. That can be recovered from this commercial meters all across the state. They are roaming on domestic, they are operating commercial things. So I think you have to take information from him and the recovery core of all these villas. Yes. Speaker sir, आमी ऑलरेडी ड्रायव्ह चालू केला. आमकां थोडो सहकार्य जाय पंचायत लेवलाचेर, सहकार्य जाय रजिस्टर्ड कॉपरेटीव सोसायटीचेर. We will ensure. फाल्यां आमदारान आमकां सांगलें थंय प्रॉब्लेम आसा, सगळें सोड, कोणाकूच सांगपाचें ना, आपले स्वता डिटेल 1364 फोन मार, हेल्पलायन सांग ही अशें अशें हांगा चल्लां, मातशें पळयात. Our department will. No, no, but you have a list, no? You have a list. Share it with him. Share it with that department. See, my point is, No, no. commercial meter high, commercial meter and domestic meter, electricity. This Speaker sir, particular, हो विशय हांव डेफिनेटली पावर मिनिस्टरा कडेन उलोवन फुडें व्हरता. Yeah, please take it. Speaker sir, आतां डबल इंजीन सरकारचो फायदो कसो जाता ते तांकां कळपा जाय. एक म्हणल्यार आमी speaker sir, state projects, wayside amenities, we are already in the way of putting across from Malpe to Canacona. Speaker sir, entrance arcs at various beach locations, Cavelossim, Mobor जावं बाकीच्या कडेन we are already planning in this stage. Morjim येता, beach entrances are being beautified and bollards are being put so that गाडयो फुडें वचना. सेंट्रल प्रोजेक्ट स्पीकर सर, आमी कशें करतात, परवरीचें नांव, परवरीचें डिपार्टमेंट म्हणून आमच्या बाब विजय सरदेसायान म्हणलें. Speaker sir, Porvorim coincidentally got the town square, पूण टावन स्क्वेअर जेन्ना आमी घालता भितर स्पीकर सर, आनी विचारलें आमकां उतर दिवपा नाका. स्पीकर सर, परवरी डिपार्टमेंट म्हणून वेगळें काडलें. आमदार जाल्यार राव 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 Speaker sir, high court Porvorim, secretariat Porvorim, government offices Porvorim. हांव आनी कांय एक्स्ट्रा मागना. We want our identity as it remains as a panchayat, but at the same time it is the main part which connect to the whole north, the beach belt and the south. Plus location अशें केलां speaker sir, where tourist will enjoy. तुवें फातोर्डेच्यान यो, तुका ते आमी हें करुया. We will ensure that he also gets a good hospitality in the town square. But this town square, speaker sir, is a experience which we have got approved from the centre. Speaker sir, Chhatrapati Shivaji Maharaj digital museum is a part of the whole centre. एका त्या सर्किटान आमकां पूर्ण तरेन तो आसा. युनिटी मॉल आसा. स्पीकर सर, गोमंत सरिता पूजन हे मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन आज इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाता. चॅलेंज बेस्ड डेस्टिनेशनाचेर रुद्रेश्वर टेम्पल अँड सरावंडींग थंय जाता. तातूंतल्यान 19 कोटींतल्यान 10 कोटी चॅलेंज बेस्ड डेस्टिनेशन सेंट्रा कडल्यान मेळ्ळा. 9 crore state is putting. जवळ जवळ स्पीकर सर, प्रशाद गल्ली स्वदेश दर्शन धरलो, जवळ जवळ 350 कोटी रुपयांचे आमी डबल इंजीन सरकारान स्टेटाक दिल्ले आसा. दाजी, 350 कोटी सेंट्रान स्टेटाचे दिल्ले आसा. स्पीकर सर, शॅकवाल्यांक already first time last time केल्ले, हाजे फुडें आमी रिकॉर्ड केलो. ऑलरेडी रिन्युअल दिवपाक चालू केलें. शॅक फेलोज can shack आमचे भाव जे आसा ते येवन रिन्यू करून आपली लायसन्सां येता त्या वर्साक ते फुडें वचपाक शकतात. एडवेंचर टुरिझम गायडलायन येतात. होमस्टे तुमकां सांगलें. पणजी जेटी स्पीकर सर 15 ऑगस्टाच्या पयलीं ओपन करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी ताज्या खातीर स्पीकर सर, थोडेच नवे विशय कॉन्सेप्ट इकॉनॉमी खातीर जो विशय वाडटा थंय लक्ष घालां. Today tourism department is going to be the nodal for as far as MICE weddings is concern. So तो जालो जाल्यार स्पीकर सर, वन विंडो तुवें टॉपीक काडिल्ली म्हूण सांगता तुका. वन विंडोच्या आदारान फिजूय रिस्ट्रक्चरींग करप आनी वन विंडो करप हें इम्पॉर्टंट आसतलें. परशुरामाचो आयकॉनीक स्टॅच्यू स्ट्रक्चर, तशेंच drone and aerosports hub at Kiutal आणि single window for beach weddings, plus strong focus on skill development, sustainability and regulation will be some of the new and upcoming initiatives. आणि स्पीकर सर, हे सगळें करता आसतना आमकां पूर्ण तरेन ऑपोजिशन हे कट मोशन परत घेतले आनी डिमांडाक सपोर्ट करतले अशी आशा बाळगिता आनी म्हजी दोन उतरां सोंपयतां. येस, आतां हांव दिल्ल्या वळेरी प्रमाणे स्पीकर सर, राव राव राव. स्पीकर सर, पोंपूर्बा स्प्रिंग्स स्वदेश दर्शन 2.0च्या अंडर घेतिल्ली. बाब कार्लुसाक घेवन आमी स्वता गेल्ले. Instead of the state fund, we put it in the rural circuit. दोन तयार जाले, speaker sir. Coastal circuit in Colva, rural circuit from Porvorim going up to Harvalem waterfalls via Pomburpa. तुजी ऑलरेडी टेंडर जाले, वर्क दिल्या. येस, आनी मुख्यमंत्री टायम घेवन we'll to inaugurate it, please. Elton D'Costa, Elton D'Costa, तुझे. Colva, we will not, we will, Colva, we cannot go with what you said. I will talk to you separately. Mahesh. Because visa on arrival तूं उलयला, visa on arrival तूं म्हणा, it won't help to boost tourism, visa on arrival, but you are saying connectivity जाय म्हूण to boost tourism. Speaker sir, आतां दोन्ही इंजीन तुगे कनेक्टिविटी करपाक तुमी मोपा एअरपोर्ट हाडा. As Madam D V R Rane said, Emirates Speaker sir, दोन ना ना दोन I ask you a clarity about the temple contractor. You have to take sir, action. Assembly जातकर हो विशय एल्टनान मांडिल्लो. हांव स्वता येता विथ the team, कित्याक म्हाकाय प्रॉब्लेम आयिल्ले आसा. आमकांय थंयचें देवूळ मागणी आसा. Time relaxation, time relaxation. Come together, respect. Time. Assembly जातकर येता मरे. Time, time, 10 o'clock. Ordinance time. Tourism वयर गेला काय देवला? टावरांचे बॉन्ड कोत न्हू तूं. Sound relaxation, what you are doing for that? आमी केन्ना येता जेन्ना तुवें केप्यां येता तेन्ना तें पळयता आनी तुवें टावराचें टायम रे, टावरांचे time, I am saying time relaxation. Sir, एकूच प्रश्न. Weddings, for the weddings. मंत्री ऐकत ना. For the weddings, time, the issue is with environment department. सीएमाक इंटरव्यू जावचो पडटलो. Because of time. आता टुरिझम वाडला काय देवला? स्पीकर सर, टुरिझम वाडला आणि वाडटलें. फक्त हांवें ओदोळ म्हणला पळय, तो मार्क ट्वेनाचो सांगला पळय, a lie can travel half way around the world while the truth is still putting its shoes. म्हणजे आमी समज पॉझिटिव्ह रावले आणि आमी पॉझिटिव्हिटी उलोवंक लागले. स्पीकर सर, इन्फ्लुएन्सरांचे आमी समज टुरिझम देवला. पार्किंग, पार्किंग. parking is a issue. You need to address it. Better to tell us here. Benaulim parking is an issue. ते Benaulim parking तुझ्यान ते लिजार दिवपा जायना. You agree to that. बसून घेयात. सेम वे कोलवा. हे दोन वस्तू मातशे कॉन्ट्रोवर्शियल आहे. बेनावलीम पार्किंग आणि कोलवा हेज्यो. मातशे सपोर्ट करपाक जाय. सांग. Yes. Let us go to Yekaterinburg. राव एक मिनिट. इत्रूज उत्सव जो सांगलेलो पळय तेजे कितें कितें डिसिजन घेतला? इत्रूज उत्सवाचें सांगलेलें तुमकां की टुरिझम हेजेर घालपाचें म्हणून तेजें डिसिजन कितें घेतलां? घेवया मरे. येस. घेता. दुसरें दुसरें आयटीचें फायलिंग करूंक ना, अकावंट फायलिंग. IT corporation जे आसा पळय तेजें अकावंट फायलिंग करूंक ना. सर आयटीजीचे लास्ट टायमूय ताका सांगलां arrears in finalisation of accounts from 2017 समज आसा जाल्यार प्रोजेक्ट जो राजीव गांधी IT हॅबिटेटाचो आशिल्लो ताजो अकावंट फायनलायज जावपाक लेट जाल्ल्यान ते प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. करपाक लायलो तो ऑलरेडी सीए चेंज केलो. विरेश बोरकर बसून घेयात. Go by procedure. I cannot file 2 years return. आमचे प्रपोजल पेंडींग उरल्या ते कितें? खंयचे? बाकीचे आमचे प्रपोजल आसा. सिरिदांव सांगला स्पीकर सर, तो सिरिदांव असेंब्ली जायना तूं आमी मेळया. बाकीचे आनी बाकीचे दिता मरे. Yes. Speaker sir, I just need one clarification from Minister. You've not spoken about the beach cleaning. When do you intend to clean just that stretch of beach? Speaker sir, there is no, there is no beach cleaning. Speaker sir, मातशें तांचे मायक बंद केल्यार बरें जातलें न्ही, म्हाका उलोवंक मेळटलें, मागीर तांचें चालू कर. स्पीकर सर, पयर तांणी झिरो our mention केल्लो, ताका सांगला ह्या दिसांनी वचून पळोवया. This beach cleaning which is happening is conventional. Beach vomit जी येता is not a part of people throwing that beach garbage. Yes. Beach vomit. Beach vomit करपाक आमकां स्पेशलायज करचें पडटलें. Technical I can't talk right now unless we get clearance. Model shack, model शॅकाचे मातशें तूं क्लॅरिफिकेशन दी मॉडेल शॅकाचेर. Because this model shack, I think you need to discuss with the stakeholders. ना ना ना, ते मॉडेल शॅकाचे स्टेक होल्डर्स डिस्कस करपाक जाय because they are not in favour of this model shack. परत ताका प्रेझेंट करता. लास्ट ऑनरेबल मिनिस्टर रेव्हेन्यू पयल्ले आशिल्ले, तांचे चेंजीस कितें आशिल्ले, ओके आसा ते व्हरया. मॉडेल शॅका तो प्रपोजल तेणें घायलो आहा, तेणें म्हणलो आहा, ते मॉडेल शॅका प्रपोजल स्टेक होल्डर्सा कडेन इंसान करूं जाय, नाजाल्यार म्हाका दिसता मुखार वचप जायना. मॉडेल शॅक, मॉडेल शॅक कितें model shack? Speaker sir, shack which can be a model is a model shack. No, no, shack which be a model. Who is going to put that shack? Other stakeholders. Yes. Speaker sir, Other stakeholders taken into confidence for this. Stakeholders हिंसा तुवें आपयला. आपय ना रे तूं, but तांकां कोण आपय? आतां हांव जिल्ल्या वळेरी प्रमाणे 4 A B C D E F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 20, 78 आनी 82 वयल्यो कपाप सुद्दां सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें मंत्री महाशय, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. आतां हांव ह्या वळेरे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 20, 78 आनी 82 सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 20, 78 आनी 82 मंजूर जाल्यो. डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय वित्त मंत्र्यान सभागृहांत the Goa recovery of arrears of tax interest penalty and dues through the settlement amendment bill 2025 दाखल करपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 27 of 2025, the Goa recovery of arrears of tax, interest, penalty, other dues through settlement amended bill 2025. प्रश्न असो आसा, the Goa recovery of arrears of tax, interest, penalty and other dues through the settlements amendment bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. महसूल मंत्र्यान the Goa land recovery code amendment bill 2025 दाखल करपाक प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 27 of 2025, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2025. प्रस्न असो आसा, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आतां मंत्र्यान विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. The Goa Land Revenue Code Amendment Bill 25 सभागृहात मांडला. सभागृहा मुखार आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह बुधवार 30 जुलय 2025 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत. I see you.